van kalpi hlan te ah khan keimah nih Bible cacang khat te ka vun rel lai i cu dih in cun ka pa nih khan hika hin thla a kan campiak lai. Cuticun cawnpiaknak ah direct in a kan thawk te ko lai. Cun biahram thawk te pawl hna zong a herhmi amah nih khan te amah nih a kan ruahnak kha si te lai i kan hram thawknak ah ka hin ka van i thimmi cu Jeremiah 29 13 14nak te kha si. Jeremiah 29 13 14nak. Nan ka kawl tikah nan ka hmuh lai. Nannih nih nan lung dihlak in nan ka kawl tikah keimah cu nan ka hmuh lai, tiah Bawipa nih a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in chawnhnak kan pek piak ko seh. Ka pa, zaangfah tein thlacam dingin kan in sawm. Thla cem lai. A thianghlimmi a kan daw biktu Jehovah kan Pa. Lungmili ministry hna hmangin na bia cawnnak kan rak ngeihmi hi caan zeimawzat dinhtak a si hnu ah tuzing caan ah hin a thar in cu Bible cawnnak cu peh ṭhan kho ding i hmun le caan ṭha na kan pek caah hin kan i lawm tuk i na min thangṭhat si ko seh. Na bia hi a sining tein kan hngalh i cu kan hngalhmi bia ah kan nunnak zong hram a bunh i na sin kan phak hlan lo cu na bia he kalzia nunzia kan thiam khawhnak hnga ding caah aw Thiang Thlarau nangmah nih lam kan hruai law na bia hngal kho dingin kan lungthin le kan khuaruahnak zong hi nangmah nih kan timhlamh piak ṭhan ko tiah Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Si a kan lawm tuk ka pa. Pai atu kha hika zawn i Lungmili Ministry in thazaang kan pe tawntu le hika zawn ah Lungmili Ministry a Bawipa bia i hrawm tawntu u le nau nan cungah Bawipa thluachuahnak tlung seh law tuzan zong ah te zaangfah tein hi bia hi a sunglawi tukmi a si caah khan Leviticus ka pa nih amah nih a leh ning khan a van kan cawnpiak lai i Lai holh in kan rak theih bal lomi zong tam tuk biathar a kan phurh. Kan fian lomi kanmah nih fian awk a ṭha lomi zong tam tuk a kan phurh i khatete kha nan hawi le siaherhnak te he khan share le share kha rak kan bawm u law cuticun nan Facebook page te zong ah siseh cun hi hnu hmailei ah atu atu thengmang i an zoh khawh lo zong hi hnu hmailei ah fawi hmuh fawi tein an hmuh khawh nakhnga ding caah khan nan Facebook page te ah khan share rak kan zuam piak u timi kha zaangfah kan nawl hna. E ke tampi kai lawm. Caan tam tuk ka lak sual lai caah khan te ka pa tu kha caan kan van hoi deuh ko lai. Ka pa nangmah zong nih te hika zawn ah a kan zohtu sin zong siseh cun kan i ton lonak sau caah khan te nangmah nih a herh ning in caan vun la law kan luh hlan chung zong Bible ca na kan kalpi hlan chung zong khan tlawmpal kha biachim ding hna na duh ah cun nangmah caan la ding in kan sawm. Lawmawk ngaingai a si. Lungmili ministry hna hmang hin Pathian bia hawikomhnak kan neihmi kha caan zeimawzat chung kan dinh tak i hi kan dinh takmi zong hi keimah lei kam ah cun dinh caan kan ei hlei lo i ka dangdang ah thawngṭha bia chim in ka kal hlei ah thawngṭha bia chim i ka kal lo caan zong ah hin Pathian nih a ka pekmi cauk ṭialnak rian hi atu hi ka peh thluahmah lio a si. Le hi kan i din chungah hin a biapi ngaimi cauk pathum kan chuah i atu hi pakhat Rangoon ah an nam cuahmah lio sia palinak. Cuticun atu hi a biapi taktakmi Baibal kong he aa pehtlaimi cauk ka ṭial liopi a si. Kanmah lei zing suimilam 7 in chun 12 tiang hi punghman tein cu cauk cu ka ṭial cuahmah lio a si. Sihmanhsehlaw suimilam pakhat chung hrawng hiti Baibal cawnnak in caan kan van lakmi hi a sunglawi ngaingai in ka theih. Cucaah cun hi bia online hmang in a rak zohtu vialte, a rak theitu vialte nih Pathian biatak hngalhnak ah thluachuah nan hmuh hi ka duh hringhranmi a si. Cucu Pathian nih a ka pekmi rian zong a si ti kha hmasa ah van chim ta i cuticun kan rak cawn ciami kha kan zoh ṭhan a herhnak zawn zong a um. Zeicahtiah peh loin caan saupi kan rak um tikah khan Moses nih a ṭialmi cauk panga tiah leicung Khrihfa vialte nih kan theihmi Genesis in Deuteronomy cauk panga lakah cauk pahnih Genesis le Exodus tiah kan rak theihmi kha kan zoh cang i atu hi a uk thumnak Leviticus timi kha zohhram kan van thok ṭhan dingmi cu a si. Le hi kong ah hin hmasa ka chim bantukin Baibal a rak lettu kan pale hna nih Moses cauk panga hi Mirang holh a min kha let lo in an rak um tikah hin kan rak hman cangmi si. Sihmanhsehlaw a herh ruangah Baibal ka hun leh ve tikah hin mah hi cauk panga hi a min a sullam hi kan ṭial a ṭha ko tiah keimah ah ka fiannak a si i cucaah cun Genesis timi a sullam cu hramthawknak ti a si i hi cauk ah hin zei bantuk hram dah aa rak thok timi zong kha kan cawn cangmi a si. Dal khatnak ah van le vawlei hramthawknak si. Dal hnihnak kha minung hramthawknak a si. Dal thumnak ah hin hramthawknak phun li hrawng a um i pakhatnak cu sual hramthawknak, pahnihnak cu mission hramthawknak, pathumnak cu dantat hramthawknak, palinak cu khamhnak hramthawknak ti hi Genesis kan timi hramthawknak dal thum hi a rak rum ngaimi bia a rak si ti kha kan zoh i cuticun dal nga in kan hun zoh ṭhanmi cu dal nga ahcun thih hramthawknak sual man taksa thih hramthawknak si. Dal ruknak in dal hra tiang kan zohmi kha hi vawlei cungah minung nunnak chung i sualnak a luh ruangah Pathian a thin a hung i Pathian nih dantatnak a rak pek i Noah buanchukcho tiah kan rak theihmi ka si. Cuticun dal 11nak kha minung nih vantawng in lung kan rual lai tiah an timi Babel an rak sak lio ah holh Pathian nih vawlei cungah a rak thlen hram thoknak ti kha kan hun hmu i cuticun dal 12 hin khuaruahhar ngaingai a simi pakhat cu vawlei cungah Pathian nih miphun thleidan hram a thoknak kha kan hmu i Pathian nih Abraham a kawh i a fale vialte kha vawleicung miphun dang vialte lakin a thleidan i cu a miphun hna kong kha dal 12 in a dongh tiang kha kha kong ah khan kan kal. Cuticun hramthawknak a hun dongh tikah kan hmuh ṭhanmi cu zeidah a si tiah cun Pathian miphun hna kha Abraham sinah Pathian nih bia a rak kam ning tein Egypt ram ah saltan hram an rak i thawknak kha kan rak hmuh i saltan hram thawknak kha in hramthawknak timi cauk kha a dong. Le cuticun a van changtu Exodus timi cu chuah lanhnak ti si a min hi theih peng a ṭha i an chuak. Egypt ram in an chuak i kir ti loin Kanaan ram ah an lan. Cucaah chuah lanhnak ti kha a min sullam bak cu si. Cuticun kha sullam zong kha kan theih a herh ngaingai i kannih zong hi sualnak sal Satan sal in kan tang i cuka chungin Jesuh Khrih thisen ruangah kan chuak i cuticun kir ti loin van Kanaan ah ni nikhat kan lan te lai ti kha hi cauk pi nih hin a rak ti nih a ṭha ngaingai. Israel mi hna a rili sen i khamhnak an rak hmuh ning hna kha khamhnak sawsawh a rak si hrimhrim lo i rili sen khamhnak ah cun a nung lai tiah an ruahmi Egypt ralkap vialte an thi dih. A thi lai ti an ruahmi Israel mi vialte pakhat man thi loin an nung dih. Kha hna kha a tahchunhnak cu vailamtahnak Jesuh thisen i khamhnak kan rak hmuhnak kong Pathian nih langhter a rak tinhmi a sining hna kha kan hun cawng hna i a ṭha taktakmi a si. Cuticun kha chuahlannak cauk kha zeiindah a dongh kan ti ahcun chuahlannak cauk a donghnak cu kha ramcar i khual kum 40 an tlawn lio ah khan Pathian nih nan sinah ka um khawh nakhnga hmunthiang ka serpiak u tiah a rak ti i cuticun kha hmunthiang timi kha an rak ser i asinain an ser ning kha vawlei ah thukpi in hram bunh i sermi rak si lo. Zeicah atu le tu ai ṭhial lengmangmi an si caah khan kha bantukin vawlei tangah thukpi in hrambunh i cawhmi si loin puan thlam timi in an rak ser i cu hmun thianghlim Pathian nih nan sinah ka umnak hnga ding ca ka serpiak u timi caah thawhlawm an van thawh cio i cuticun hmun thiang cu an van ser. Khakha ṭhial khawh lengmang dingin zeicahtiah hmunkhat hnu hmunkhat ai ṭhialmi an si caah an i ṭhial tik paoh i ṭhial khawh dingin kha hmun thiang kha puan in an rak ser i a min ah puan thlam ti rak si. Mirang ah tent a ti caan, tabernacle a ti caan a si i khakha ṭhial khawhmi puan thlam tinak si. Kha puan thlam an van lim bak khan cuka puan thlam ah cun Pathian cu sunglawi taktak in a rak lang colh i an sinah a um timi kan hmuh i cuticun chuahlannak cauk timi cu khaka khan a dong. Puan thlam an van ser dih bak i sunglawi taktak in Pathian a rak lang khan a dong i cuticun atu i a uk thumnak kan hon zoh dingmi hi kan Bible hmasa kan pale nih an rak lehmi Lai Bible thiang ah Mirang holh an rak hman caah Leviticus tiin kan rak theihmi a si. Khakha kei ka lehmi Bible ahcun a min kha a sullam in ka hman caah Leviticus timi hi a sining taktak i saupi in kan chim ahcun Levi miphun hna cawlcanghnak kong a si. Umtuning cu Levi miphun hna cawlcanghnak kong cauk a si. Le Levi miphun hna cu zeitindah an cawlcangh ti a biahalnak um a si ahcun an cawlcangh ning cu tlangbawi rian an ṭuan. Pathian miphun 11 hna caah khan tlangbawi rian an ṭuan i tlangbawi rian ṭuannak in an cawlcang. Cucaah cun Leviticus ti a si ahcun Levi miphun hna cawlcanghnak cauk tinak a si. Zeitindah an cawlcangh ti ahcun miphun 11 hna caah tlangbawi rian an ṭuan. Cucaah cun a cauk min ka bunhmi ah hin tlangbawi sinak tiin a min kha ka bunh. Levi mi hna nih tlangbawi rian an ṭuannak kong he aa pehtlaimi cauk kha a si. Le cuticun hi Levi miphun tlangbawi ah an rak cannak kong kha tuzing cu kan van kir hnawh a herh ko tiah ka ruah. Exodus timi chuahlannak ah khan kan hmuhmi cu Moses kha Sinai tlang cungah Ni 40 le zan 40 bak rawl ul in Pathian he hawikomhnak an rak nei i cu lio ah cun Pathian nih nawlpek pahra tiah leh dingmi kan Lai Baibal lettu hna nih nawlbia pahra tiah an rak lehmi kha lungtlap ah Pathian kut bak i ṭialmi kha a va lak. Cuticun ni 40 le zan 40 Sinai tlang cung i a um tikah a um tik cu thla khat le ni hra tinak kha a si lai i a rau ngai. Kha tikah khan Sinai tlang hram i Pathian miphun hna nih zeidah an ruah ti ahcun a a kan hruaitu pa hi a konglam le a thawng zeihmanh theinak kan nei kho ti lo. Cucaah cun amah hi a thi zong si ko lai, atu tiang tiang i kan sin a rak kir lo i a thi a lo zong si ko lai, zeihmanh a thawng kan thei ti lo. Cucaah Moses unaupa a simi Aaron sinah khan zeidah an tuah tiah cun Pathian kan serpiak tiah an rak nawl i cuticun Aaron nih khan aw si tak a ti i nan sui na tonh le nan tumbul vialte kha rak ka pe u a ti kha kha a pek tikah khan cu sui hmangin Aaron nih cun cawtum lem a rak ser. Cuticun cawtum lem a rak ser i kha Israel mi hna Egypt ram in an hruaitu hna nan Pathian cu mah hi a si tiah cawtum lem a simi rumro cu Pathian a si tiah an ti. Cuticun tho timi puai biaknak puai kha an rak tuah i cu milem hmai ah cun an rak lam le bang i milem cu kan Pathian a si tiah an lam. Khakha ruat minung hi khuaruahhar kan sinak cu rili sen kam ah Jehovah Pathian thangṭhat in an lam. Atu cu Sinai tlang hram ah milem cawtum lem hmai bak an lam ṭhan. Cucaah lam kan timi zong hi van ruah setset tikah rili sen kam ah Jehovah Pathian cu a kan khamtu a si ti lunglawm thanuam in an lam i a rauh hlan ah milem hmai ah an lam ṭhan ko. Khate hna kha ruah awk a tlak ngaimi thil pakhat cung a si. Le cuticun Moses cu Sinai tlang cungin a rak ṭum i tlang canceo in a rak hngaktu Joshua he an rak ṭum i cu tikah cun thawng an van theih tikah an khuaruahhar zei thawng dah si ti kha si. Cuticun kha cawtum lem an ser i an lamnak hmun a langhnak zawn an van phak bak ah khan ehe kan thawng theihmi cu teinak thawng a si lo hi te an ti. Cu tikah Moses nih a liang cung bak i a rak kenmi nawlpek pahra ṭialnak lungtlap pahnih thian ka ṭialmi kha a kha a liang i lung bak kha a vun tlaih ṭhan i thinhung takin an lam hnawhmi cawtum milem kha a den nak i cuticun a lung zong a kuai dih i a cawtum lem zong a kuai dih. Cu tikah Moses nih bia a rak chimmi cu Jehovah Pathian lei ah ka ṭang a timi paoh ka sinah ra u tiah kha mi zapi kha a sawm hna. Cu a sawm lio ah cun Israel miphun 12 Jakob fapa 12 lakah miphun pakhat lawnglawng nih Moses lei an va panh. Cu a panhtu hna cu Levi miphun an si ai. Kha in kan i cinken hi a biapi tak. Levi miphun lawng nih Moses kha an va panh tikah Moses nih zeidah a rak chim ti ahcun kha nan vainam i lak u law mah khi milem hmai i a lammi hna khi that hna u tiah nawl a pek ko. Zei ruangah tiah cun nawlpek pahra lakah pakhatnak cu keimah hlei in Pathian na ngei lai lo i pahnihnak ah milem na ser hrimhrim lai lo timi kha an rak buar caah khan nawlpek pahra lakah a pakhatnak minung nih a sertu si loin amah kut chuak chom a ser chommi milem a biak ruangah Pathian nih thathau timi nawlpek kha Moses hmangin a pek ṭhan. Kha kha philh lo ding. Cuticun Levi mi hna nih cun an vainam an i lak i Moses nawlpek bantuk bakin kha cawtum lem hmai i a lammi mi zapi hna kha an thah hna tikah Baibal ah cu ni ah cun mi thong thum an thah hna ti kha kan theih. Le chinchiah awk a tlak ngai ve mi bia pakhat cu nawlpek pahra an chuah an lak ni ah an chuahter ni ah minung thong thum an thi. Nawlpek pahra a chuah ni ah minung thong thum an thi. Cuticun Pentecost ni ah zaangfahnak thawngṭha bia Peter nih a van phuan ve tikah Baibal nih a chimmi cu cun i cu ni ah mi thong thum an nung thlarau tlau thong thum nih khamnak an Hihi Laimi nih kan chinchiah awk ah a tlak taktakmi bia pakhat si. Zeicahtiah Pathian zaangfahnak thawngin Lairam ah thawngṭha ka chim i ka kal i nihin ni tiang ah ka hmuhmi mu ka hmuh tonmi si. Mah hihi ka ruahnak si loin Lairam ah thawngṭha kum 50 tiang ka chim i pengkip le tlangkip ka ṭol tik i ka hmuh tonmi cu zeidah a si tiah Laimi nih hin nawlbia le zaangfahnak timi ṭhen kan thiam lo ruangah khamhnak kan co ding zat hi kan co lonak a dawntu cu nawlbia le zaangfahnak kan ṭhen lo ruang a si. Cu nih a phichuak pakhat cu zeidah a si tiah atu ah Laimi lakah mi za ah 70 an i khammi Pathian fa a tlau kho ṭhan. Khamnak a tlau kho an timi zong hi Laimi lakah a titu hi ka zoh hna tikah mi za ah 70 an si i zeiruang dah khamnak a tlau an ti? A hrampi taktak cu khamnak hmuhnak kongah an zumhnak kha lam a rak pial caah a si. Cucu zei? Nawlbia hi vailamtahnak ah a dong cang ti hi an hngal lo i zaangfahnak le nawlbia kha tin an fonh. Cucu kan fonh caah a si. Cucan khamhnak a tlau kho a titu hi nawlbia hmangin tuahsernak in khamhnak ai timmi lawng te an rak si. Cucaah cun chingchiah awk a tlakmi bia pakhat cu nawlbia a chuah ni ah mi thong thum an thi. Zaangfahnak an phuan ni ah mi thong thum an nung. Nawlbia hi thihnak a si. Zaangfahnak cu nunnak a si. Timi hmanh hi Laimi nih kan theih a herh. Zeiruangah nawlbia cu thihnak si a ṭhat lo caah maw? Si hlah e. A ṭhat tuk caah minung nih a zul kho ti lo. Nawlbia zul kho lomi cu zaangfahnak um lo. Bible ning tein na zul khawh le na nung lai, na zul khawh lo le na thi lai ti si ko. Zaangfah um ti lo. Kha. Cu ruangah cun nawlbia hi thihnak a rak chuahpitu a si caah nawlbia pahra a chuah ni ah minung thong thum Sinai tlang ah an thi, an thah hna. Zaangfahnak an phuan ni Pentecost ni ah minung thong thum thlarau tlau an nung. Cu zong cu chinchiah awk a tlakmi pakhat ka van peh ta rihmi si. Le cuticun kha Sinai tlang hram i thil a cangmi nih khan zeidah a hun chuahpi kan ti ahcun Moses cauk panga lakah a pathumnak Leviticus tiah kan hun hngalhmi cauk khi a chuahpimi si. Zeicahtiah kha mi thongthum a thattu hna kha an si kan ti ahcun Levi miphun an si. Ahodah an thah hna? Miphun 11 hna cawtum hmai a lammi kha khana kan thahmi hna si. Hi zong hi a theology zong hi ṭha tein kan theih a herhmi cu Biakam Hlun ah hin khuaruahhar ngai simi cu nan thah dih hna lai timi nawlpek hi a tam ngai. Cucu Pathian hmangin chimmi bia rak si tikah Pathian hi ziah amah nih a sermi minung cio a simi ai nan thah dih lai a ti timi kha mi tampi nih an hal i cucaah Biakam Hlun hi an zumh khawh tawn lonak pakhat vawleicung miphun dang hna le biaknak dang nih an zumh khawh tawn lonak cu Biakam Hlun Pathian cu mi va that u tiah a timi Pathian a si. Kha Pathian kha zei Pathian dah si hnga tiah an ti tawn. Asinain a sullam, a theology umtuning taktak cu Pathian nih va that u a timi hna khi a minung kha a huat hna caah a si hrimhrim lo. Va that u a timi hna khi mi zeidah an si kan ti ahcun sertu Pathian bia loin anmah kut in an sermi milem a biatu kha Pathian nih a fialmi cu si. Khakha sin telmi lawng a si lo. Mu. Joshua sinah Pathian nih chimmi cu Kanaan ram i miphun pasarih hna pasarih an si kha. Kha miphun pasarih hna kha Kanaan ram na luh tikah na thah dih hna lai a ti tikah a minung a huat hna ruangah a si lo. Zei ruangah khan kha than herh kan ti si ahcun milem a biami an ser chommi milem a biami an si caah kha an thah lo si ahcun ni ni kha kha hna nih khan Israel mi kha an tukforh hna lai i milem an biakter sual hna lai ti kha Pathian nih a phan ca si. Kanaan ram i miphun pasarih hna lawng si ṭung lo. Atu kan cawn liomi zo Sinai tlang hram ah Moses nih Levi miphun hna va that u a timi kha le Jentail mi an si lo. Ahodah an si? Pathian nung a biami Israel miphun 11 hna kan si. Mi hna zong kha Pathian nih thah fial ṭhiamṭhiam. Zei ruangah? Milem an biak caah si. Cucaah Pathian nih hin zeitin lei hmanh in a ngaihthiam khawh lomi sualnak cu milem biak sualnak hi si ti kan theih a herh taktak mi si. Atu i ka umnak Halkha khuathar hi ṭih a nung taktakmi khua pakhat ah aa cang atu hi mu. Zeicahtiah cun Kawl pawl nih an inn pawl an hlan hna i zarhpi ni ah chawdawr an on. Hakha khuathar cu Kawl khua ai cang. Cu lawng a si lo. Halkha khuathar i ngaknu tam deuh nih Kawl an vat hna. Ka khuaruah an har tak. Kan inn pawng te zong ah nai te ah Kawl an vat i rawl rawl ei zong an ka sawm rawl nak ah kan chungkhar an kan sawm sinan kan kal lo. Zeicah kan kal hrimhrim lai lo. Milem a biami a vatu hna rawl danghnak cu kan ei hrim hrim lai lo kan ti kan chungkhar in kan kal duh lo. Le Laimi hi ṭihnung ngaingaimi dirhmun ah kan dir i cu lakah cun atu ka umnak Halkha khuathar hi ṭih a nung ngaingaimi khua pakhat si. Zeicah? Milem a biami Kawl zong a va ngammi an si. Cucu Pathian nih a huat bikmi a si ti hi an nun an hngal ti lo. E kha zeikhom an sehlaw tuzing hi a bia chung i kan luh lo zongah Leviticus timi cauk a rak chuahnak a hrampi hi kan theih a herh caah zei ruangah dah mah hi Leviticus tiah cauk pathumnak a rak chuah tiah cun Sinai tlang hram i milem cawtum milem hmai ah a lammi hna kha Moses nih that u tiah nawl a pekmi hna cu Israel miphun 12 lakah Levi timi hrinthlak vialte. te kha an si i cucaah kha hna kha miphun dang 11 hna kha a thahter hna i mi thong thum an thah hna i cu ri bak cun zeidah a rak cang tiah kha Levi miphun hna kha a tangmi miphun 11 hna caah tlangbawi rian ṭuantu dingah Pathian nih a thimnak si. Hi thimnak kong zong ah hin mu ṭha tein kan ruah a herh ngai ngaimi cu hi thim timi hin Pathian nih a duhpiak hna i a thim ti lei hi a si lo. Eh, tlawmpal te bia van peh zong a herh tiah ka ruahmi cu Pastor Hoi Cung Tum nan theih lai i amah hi Halkha ah kan rak i pumh hmasatnak biakinn ah pastor a rak ṭuan i ka pa sita saupi a rak si. Zarhpi zing i thawngṭha kan chimmi cu thlarau thazaang kan la lawlaw a ṭha bak. Cucaah cun pastor Hoi Cung Tum a tluktu hi Laimi lakah an um hnga maw tiah ka ti tawn i asina belte in pakhat te ah kan zumhnak Kawl number 34 bak kan cannak cu thimnak kong ah a si. Cucu a zeiti lei hmanh in ka cohlan khawh lomi cu Pathian nih vancung ro a cotu ding khamhmi hi a thimmi an si tiah a ti cang ai. Khakha za ah za bakin ka cohlang kho lo. Cuka lawng lawng ahcun Pastor Hoi Cung Tum hin tung sele kawl number tung sele bak kan si ko. A dang cu ka chim cang kha Laimi lakah amah tluk an um hnga maw ka ti lengmang mi si ka upat mi sin asinan zumhnak kong ah cun khaka tiah ani cu Pathian nih khamh dingmi vancung ro cu dingmi hi a thim cang hna a khau khih hna ti khan a ti. Kei nih sila sila a si hrimhrim lo ka ti. Zeicah Bible cathar ah khaukhih a timi vialte hi a dihlak in ka zoh dih ve. Word study ṭha tein ka tuah. Khaukhih a thim a timi cu nan si zumtu lawnglawng si. A zumtu hi khaukhih min si. Zum lo tu a khaukhih hrimhrim lo. Tiah khan kei nih ka ti ve. Zumtu an si eh. Cucaah minung lei khel ah a zummi lawnglawng kha Pathian khaukhih mi an si. Cucaah a Pathian nih hihi khamhmi si seh tiah a va khaukhih a si lo, a va thim a si lo. Minung tu nih Pathian dawtnak a langmi Jesuh Khrih vailamtahnak thawngṭha an thei i an zumh tikah kha a zumtu kha khaukhihmi an si ti kha kan zumhnak tlawmpal te ai ṭhennak zong si i hika Levi miphun hna Pathian nih tlangbawi ah a thim hna timi zong hi amah Pathian lei in ai thokmi a si lo. Cucu philh lo ding. Zeicah? Kan chim cang kha. Moses nih Sinai tlang a rak ṭum i cawtum lem an biak le an lamnak hmun a phak tikah zeidah a chim? Jehovah Pathian lei ah ka ṭang lai a timi kha rau tiah kawh hna teh. A kawh tikah khan aw si kei cu hi cawtum lem hi ka Pathian a si lo Jehovah Pathian lawnglawng ka ṭanh lai tiah ka va kalmi kha kha co hmanh u. Minung lei kam ah a hram ai rak thok. Pathian nih tlangbawi phun ah a thar in a thim hna a si lo. Minung lei kam ah a hram aa rak thokmi a si ti kha tein kan hmuh. Le cuticun Levi miphun hna nih ee tiah an ti i Moses lei ah an va kal i cucaah Moses nih kha a lammi hna kha a thahter hna i cu ruangah um Pathian nih a duh lo bikmi a tuahtu nan si caah a ti. Pathian zong nih a hngal ve. A miphun 11 hna chungah tlangbawi caah a thim kha a hram cu minung lei ah aa rak thawk cang ti fel tein kan hmuhmi a si ti hi a theology umtu ning le thil kal ning a si ti hi fel tein kan theih a herh nga ngaimi si. Le cuticun tuzing ah hin mah hi Leviticus timi cauk aa rak thawknak cu Sinai tlang in a si i. Cucu cawtum lem a biatu hna, a lammi hna, Pathian duh lo bikmi an tuah ti an hngalh i Pathian nih Moses hmang in nawl a pek ning tein an u an nau le zong hrial lo i an thah ngammi Pathian nih a hngalh tikah hi hna miphun hi ka tlangbawi phun ah si hna seh ti kha a rak thimnak kha a si ti hi tuzing ah kan theih a herh i le cuticun hi tuzing i Leviticus timi Moses cauk panga lakah a uk thumnak a rak chuah ning a hram tak tak kan hngalh hi a herh taktak caah cuticun caan kan hun hmang i atu hi bia le lam pe tiah Rangoon ah atu hi an nam cuahmah mi kan hnunglei ah cauk ka ṭialmi cu Bible uk 60 le uk ruk hi uk khat hnu uk khat in a ṭialtu ahodah a si i a ṭial lio caan ah zei thil dah a rak um i hi a ṭialtu nih hin zeidah ai tinh taktakmi a si timi cauk kha kan hnunglei ah khan thla khat le cheu hrawng rau in ka ṭial i khakha an lim cang atu i Rangoon ah an nam cuahmah lio a rak chuak te lai. A rak chuah tikah America lei zongah nan herh a si ahcun ka rak kuat lai i zeicahtiah cun Bible chung i Pathian bia hi kan hngalhfian khawhnak hnga ding caah a kan bawmtu bik pakhat cu a ṭialtu hngalh le a ṭial lio caan i thil umtuning hngalh. Cucu Mirang holh in kan chim ahcun background, Bible background an timi kha si. Ha hngalh nih khan a chung bia hngalhnak kha a kan bawmh. Cu ruangah cun kha cauk kha atu hi ka ṭial dih cang i ka lim cang i Rangoon atu hi an nam cuahmah lio si i atu June thla can ceu hnulei ah khin Hakha zong ah a rak phan te lai ka zumh i kha zong kha a herh si le America te hna atu America in cauk hi tampi ka kuat cang le a kuat man cu a fak bak a cauk man let hnih a kuat am na na si a cauk hi thong hnih a si nain a kuat man cu thong nga hna si uk khat ah khati khan si asinain tampi ka kuat cang a herh a si sin ka rak kuat te lai cu le cuticun hi Leviticus timi hi zei ruangah dah tlangbawi sinak tiah min ka bun ti a si ahcun Levi miphun hna nih miphun 11 a simi hna caah anmah ai awh bakin tlangbawi rian ṭuan dingin Pathian nih a thim cang hna. Zeiruangah milem an bia duh lo lawng si loin milem biami kha Pathian huat bik a si ti an hngalh i cuticun an unau zong hrial bak lo an miphun hawi zong hrial bak lo an thah ngammi kha zeitluk in Pathian caah an lungput a ṭhat mu an lungput zeitluk in Pathian caah a ṭhawn timi kha Pathian nih a hngalh ve tikah a miphun caah a thim hna i cu a thimmi hna Levi miphun nih zei bantuk in dah tlangbawi rian an ṭuan lai timi kha atu i Leviticus timi cauk chung i a bia kha a si. A chung bia hngalhnak ding ca a kan bawmtu bik cu hi cauk hi zeitindah a rak chuah, zei lungput in dah a si timi van hngalh ta kha a biapi tuk ca tuzing cu a chung bia zongah lut manh lo zongah a poi theng lo tiah ka hmu i cuticun Dal khat caang khatnak te hi ka van rel ta lai i keimah ka ṭialmi Baibal in ka van rel ta lai i Jehovah nih Moses kha a kawh i tonnak biakthlam in a chawnh kha zohhmanh u law Chuahlannak cauk ah Pathian nih nan sin i ka um khawhnak hnga hmun thiang ka serpiak u a ti tikah kha hmun thiang kha an ser i a min ah biakthlam timi kha a si. Kha biakthlam an van lim bak ah khan Pathian cu kha biakthlam ah a ra colh i cuticun Moses kha a van chawnh colh timi kha hika ah kan hmu. Mu tein a hram aa rak thawk ning zong hi Atu cu Pathian nih mi tlangbawi caah a thimmi Levi miphun nih tlangbawi rian an ṭuan khawh nakhnga ding caah hmunhma a rak um cang ti kha fel tein kan hmuhmi cu si. Pathian nih rian a ṭuan ah hin ai palh bal lo i Genesis kan cawn lio zong ah khan kan hngalh kha. Zei ruangah dah Pathian nih niruk chungah a hmaisa bik ah ceunak a ser? Kha zong kha khuaruahhar awk ngai ngi Bible pakhat si. Niruk chung i a hmasa bik ah ceunak a sernak a chan cu ninga chung i a ser dingmi lei le van le a chungah thil ummi vialte kha kha ceunak chungah khan a ser caah palhnak pakhat hmanh a um lo ti ka si. Ceunak rak ser ta hlah sehlaw muihnak chungah sermi si sehlaw palhmi a um kho. Zeicah khuamui nih cun thil sining a phenh caah palhnak um kho mi si. Ceunak a van ser hnuah kha ceunak chungah khan nu pakhat Pathian nih thil a ser sa aa palh hrimhrim. Le cuticun atu i tlang tlangbawi sinak cauk ai thok ning zong hi zoh law Pathian hi a palh hrimhrim lo tiah hung langhnak cu zeidah a si? Tlangbawi phun a thim hlan ah tlangbawi phun nih rian an ṭuannak ding hmunhma Pathian nih serpiak cang. Adam Pathian nih a ser hlan ah a umnak ding vawlei a ser hmasa. Ka ti tawnmi cu vawlei ser hmasa lan Pathian nih Adam kha ser hmasa seh law khuazei dah um lai? Khuazei dah chia lai? Asiloah Pathian nih ei ding rawl a ser hlan ah a eitu kha ser hmasa seh law Adam kha te dah ei lai? Cutin Pathian nih thil a ser tikah aa palh lo. Eitu a ser hlan ah ei ding a ser hmasa. Mu. Um hngami a ser hlan ah a umnak ding a ser hmasa. Cu bantukin tlangbawi phun nih rian an ṭuan hlan ah kha tlangbawi hna nih rian an ṭuannak ding a hmun a ser hmasa. Cucu biakthlam, tabernacle asiloah tent kan Lai holh ah biakthlam a caan caan ah puan thlam a ti lai. Zeicah puan in sermi si. Takha a ser hmasa cu hnu ceu ah kha puan thlam ah rian a ṭuan hnga dingmi tlangbawi phun kha Pathian nih a thim cang i kha an rianṭuannak ding hmunhma a timhlamh piak dih hnu ah rianṭuan dingmi tlangbawi kha thimmi an si. Pathian hi a palh lo. Pathian nih rian a ṭuanmi a palh bal lo. Nihin ah kan ca zongah Pathian nih thil a tuahmi hi a palh hrim hrim lo timi hi kan hngalhfian a ṭha ngai. Nifatin kan nunnak hin a caan caan ahcun ah ziah Pathian mah hi ka cungah na tlunter e mah hi cu ka duhmi si lo nain mah hi ka tinhmi zong si loin mah hi cu ka cungah a tlung lai timi kaa ruahchanmi a si lo nain kan timi a um tawn. Asinain Pathian nih ai palh lo. Kan cung i a tlungmi zong hi aw a tlun lio ah kan hngal lo nain ni nikhat ah kan hngal te dingmi cu zei kha zong kha kan caah ṭhatnak ding si. Rom pariat ah cang 20 le cang ruknak ah Pathian nih a dawtmi amah duh in a kawhmi hna caah cun an ṭhatnak dingah zeizong vialte hi a tuahpiak ko. Vanṭhatnak lawng hi si loin vanchiatnak zong hi kan ca ṭhatnak ding si a sinak a caan a tam tuk. Pathian ai palh bal lo timi te hi tu zing ah hin kan hngalh cu a ṭha tak mi si. Pathian nih tlangbawi a thim hlan ah kha hna nih rian an ṭuannak ding hmun a timhlamh dih cang i cucu a min ah biakthlam tabernacle asiloah tent kha a rak ser cang i cu a lim hnu ah cuka hmun i rian a ṭuantu ding Levi miphun cu tlangbawi ah a thim hna. Cucaah hi Leviticus timi cauk hi a chung bia kan luh hlan ah cu a sullam kan hngalh a si ahcun a chung bia cu a sining taktak ahcun mu nanmah tein va rel hmanh u, nan lung a piang dih cang lai. Kha thil umtuning a si caah tuzing ah hin zeikhom man selaw a chung bia kan luh manh nih hlan ah kan caan a van dongh zongah a poi lo. Atu hi nazi pakhat dengmang kan van kal cang i cuticun kha tlangbawi hna nih rian ṭuan hram an thok cang lai caah a cauk min cu tlangbawi sinak tiah a min ka rak bunh chan zong kha a si i hmailei zongah cin kan i law Leviticus nan ti paoh ahcun zeidah a si kha hna Levi miphun hna nih miphun hleikhat hna caah tlangbawi rian an ṭuan cang lai caah Levi miphun hna nih tlangbawi rian an ṭuannak cauk a si timi kha nan hngalhfian a si ahcun a chung bia hngalhnak ah tampi Pathian ah nih a kan bawmh lai i cu biatak hngalh kha a biapi. Kan hngalh lawng aa za lo, kan hngalhmi ah hram kan bunh i kan i nunpi bak a biapi tak takmi a hung si timi kha tuzing cu si rih sehlaw bo hi miakpi an bunhnak hmun a si i mah cuka cun Timit lei ah raldohnak hi a langtlang in an kah i kan inn he aa naih tuk caah hin a puah caan ahcun thawng hi a thang taktak i kan inn hna hi a tlirh dih i kan uico hna hi a zeiti um awk hi a hngal lo i kan ui nih hin a ṭih tuk i ka zaangfak ngaingai si. Cu bantukin thinphan dai lomi chung i kan um lio ah hin Pathian bia ah hnangamnak, daihnak a rak um i kanmah lei ca zong ah hin Pathian biatak i i hnemh hi a herh tak i cucaah cun atu hi tutan zarhkar te hi ka van lawng a si ko. Caan lawng zong ka nei bal lo i crusade kan nei zungzal. Asinain Halkha khuachung ah cun zan ah kan i pum ngam lo i zanlei suimilam paruk in zinglei paruk tiang kha curfew a si tikah zan ah kan i pum ngam lo. Cuticun chun ah Pathian bia hmangin zumtu hna hi thazaang kan i pek lengmang lio caan a si ve. Pathian bia ah dah ti lo cu atu kan ram dirhmun hna hin hnangamnak daihnak hmuh khawh hi a har ngaimi a si. Le cu caan karlak ah hi nanmah he a thar in Pathian bia hawikomhnak kan van neih khawh ṭhanmi hi a sunglawi ngaingaimi a si tiah ka ruah i kan Pathian nih sunparnak vialte tu co ko seh. Le tutan ah hin kan hnunglei kan rak cawnmi Moses cauk panga lakah a pathumnak hram kan van thok ṭhan i nizan kha a hramthoknak kan van zoh. A ṭha ngaingai. Baibal chung i Pathian bia hi Hngalh khawhnak ah a kan bawmtu ṭha bik cu kha cauk kha aho nih dah a ṭial i zei bantuk lungput in dah a rak ṭial? A ṭial lio caan ah hin zei thil dah a rak cang timi van hngalhpi hi a biapi taktakmi a si. Cu ruangah nizan zingah ka chim cang bantukin Baibal uk 60 le uk ruk hi uk khat hnu uk khat a ṭialtu a ṭial lio i thil umtuning a ṭial chan timi kha cauk ah ka ṭial i ka lim cang i atu Rangoon ah an nam cuahmah lio a si. Khakha Baibal sianginn i a kai ve lomi hna nih an kut tlaih ah an i hman awkah a ṭha taktak mi a si. Bianabia ah Rom cauk kha rel an timh tikah an rel hlanah kha Rom cauk i a, a ṭialtu hi hodah a si? A rak ṭial lio ah hin zei bantuk thil dah a rak cang? Cu boruak le thil karlak ah caṭialtu nih a ṭial tikah zeidah a tinh setsetmi a si timi van hngalhpi hi a chung bia hngalhnak ah a kan bawmtu ṭha bik a si i cu bantukin nizan zongah khan Leviticus tiah kan rak theihmi A sullam cu Levi mi hna cawlcanghnak tinak a si i zeitindah an cawlcangh ning a si kan ti ahcun cu Levi mi hna cu tlangbawi sinak in a cawlcangmi an si caah anmah min Levi timi Leviticus timi kha van kaltak in an rian kha a cauk min ah ka van hman colh i cuticun ka lehmi Baibal ah tlangbawi sinak tiin hi cauk hi a min ka rak bunh i Cu tlangbawi sinak i rian an ṭuannak a hrampi zong kha nizan ah kan van zoh cang. Khakha van theih ṭhan lengmang zong a herh taktakmi si. Sinai tlang cungin Pathian nih Moses hmangin nawl pek pahra lungtlap pahnih ah ṭialmi kha a rak zuanpi lio ah Israel mi hna nih ni 40 chungah an Pathian kha hnulei ah an rak chit i milem an rak ser i an rak biak. Cuticun kha thil kha Moses nih a mit nih a hmuh tikah a kut in aa tlaihmi Pathian pekmi lungtlap bak khan cawtum kha a den i a kuai dih i cu lio ah Moses nih bia a rak chimmi cu Pathian lei ah ka ṭang lai a timi paoh cu ka sinah ra tuah u tiah a kawh hna. Cuticun Jacob fapa 12 hna lakah Levi an timi hrinthlak lawnglawng nih Moses kha an va panh tikah cuticun Moses nih nawl a pek i milem hmaiah a lammi hna that hna u tiah nawl a pek i an thah i minung thong thum an thah hna. Cu nih cun Pathian thinlung a lawmhter. Kha van dawt lo mi thah a si ko nain ziah Pathian aa lawmh kan ti a si ahcun amah hnunglei ah a chittu an mah serchommi milem a biatu hna that ding tiangtiang i Pathian an ṭanhnak lungput kha Pathian aa lawmh tuk caah kha miphun hna kha tlangbawi phun ah Pathian nih a thim colh i kha tlangbawi phun a thimmi Levi mi hna kha an rianṭuannak ding caah Pathian nih Moses hmangin a rak fialmi biakthlam zong kha an rak lim cang fawn i cuticun cuka biakthlam ah cun Levi mi hna cu cawlcangh hram an thawk i Pathian nih a khinhmi an rian tlangbawi rian kha ṭuan hram an thawknak kha hi Leviticus timi cauk a hram a rak thawk ning kha a si. Atu kan chan ahcun kha Levi mi tlangbawi phun kha zeidah an si kan ti ahcun pasitor pawl hi an si ti hi chim tawnmi a si i kan caan ah kan lak ning zong hi ṭha tein a caan caan ahcun kan ruah kan kalpi zong a herh ngai ngai i cuka ah a chung bia i kan luh hlan ah thil pakhat a herh ngaimi tiah ka hmuhmi cu mah kha Levi miphun hna kha Kanaan ram an luh tikah an miphun zulh in ram an i phaw i cu lio ah Levi miphun kha ram an phaw hrimhrim hna lo timi kha Baibal ah kan hmuh. Cuka zawnte cu zaangfahnak tein kan van zoh ta lai i nawlpek ṭhannak timi Deuteronomy dal hra caang kuanak te kha zaangfahnak tein Lai Baibal thiang ning in van rel hnik u. Nawlpek ṭhannak timi Deuteronomy dal hra caang kuanak kha. Cucaah Levi cu a unau hna lakah covo siseh, ro siseh a ngei lo. Bawipa na Pathian nih amah sinah a chim bang khan Bawipa cu a ro a si. Dal 18 caang khat caang hnih kha van rel ṭhan hmanh. Levi mi tlangbawi hna, cucu Levi phun a ning piin, cu hna nih cun Israel mi lakah covo siseh, ro siseh an ngei lai lo. Bawipa sinah mei in pekchanhmi thil hna le anmah nih an hmuh awk a simi thil hna cu an ei lai. An unau hna lakah ro an ngei lai lo. Bia a kamh hna bangin Bawipa cu an ro a si. Ha. Bible nih hin Levi mi kong a ṭialnak hi chinchiah awk a tlakmi pakhat cu Pathian nih a pekmi hna Kanaan ram an va luh tikah an miphun he aa tlak in ram an phawtmi ah mah hi Levi miphun hi ram an phaw hna lo. Ram an nei ve lo. Mah khakha Bible nih fel tein a ṭialmi a si tikah cucu zei ruangah dah a si a ruang kha kan zoh i kan hmuhmi cu annih an ro cu Bawipa an Pathian kha a si i cu a Bawipa an Pathian rian cu Chun zan hlan bakin ni chiar te an ṭuan ding a si caah ram inn le lo kha ram kha van pek a si ahcun ram hna lo hna an tuah lai dum hna an van tuah ve lai kha tikah cun an rian kha an tlolh bak lai. Cu an rian an tlolh sual nakhnga lo Kanaan ram an luh lio ah hin Levi miphun cu ram an pe bak hna lo ti kha Bible nih a chimmi si. Cuka ahcun kan miphun sining hi tein kan zoh a caan caan ah a herh tiah ka ruahmi cu kan ram ah Lairam ah hin Tidim ram dah ti lo cu ka kal dih ngawt ko. Hika ka kal ah hin ka hmuhmi thil pakhat cu zei ruangah dah hlanlio Levi miphun bantukin nihin ah pasita cu kan si tikah pasita kan si ahcun a sining taktak ah member pawl nih an tuahmi lo hna hi tuah phung si lo. A sining taktak ah cun. Asinain pastor lo a tuahmi an taktak. Kha ka hmuh hna tikah ka khuaruah a har cemmi si. Le voikhat cu India Bible sianginn ka chuah i khua ka rak tlun lio ah hin thil ka rak tonmi tlawmpal te ka van chim ta lai. Dawn khua i Baptist pastor pa kha nu ah a tlu sual i amah tein a rian kha ai thawk ko. Thangṭhat awk ngaingai si. Aa pheh ve lo ee kei cu nu ah ka tlu. Hi rian hi ṭuan awk ka tlak ti lo ta aa phuak. Kha lio ah khan kan khua mi Baptist bu pawl nih khan an an ngaih a chia tuk i biakinn sak le an rak i timh lio te si. An pastor pa le cuti um tikah zeikhom man siseh law Saupi na ṭuan lo zongah biakinn kan lim tiang tal hi pastor rian na kan ṭuanpiak a har ko tiah an rak ka leng i cuticun kan tlang ah ṭha tein an hal. Kan tlang Zanak tlang, Zanak tlang in TABC ah ṭha tein a kal i cuticun ṭazo in bakin Dawn ah pastor rian ka rak ṭuan. Khaka hmaisa bik ah ka chimmi cu kei cu lo ka ngei lai lo, lo ka tuah lai lo, ka rian si lo. Cucaah kan herhmi, kan chungkhar i kan herhmi rawl kan pe u. Lo rian ka ṭuan ve lai lo. Zeicahtiah kan ram ah thawngṭha sim i ka kal lengmang tikah pasita tampi cu khuate mi lo rian an ṭuan. Kha tikah khan mem member lo kal zah bak cacawn nikhat ni niruk ni tiang lo an kal ve. Cuticun member nih an herh bikmi thlarau rawl Bible relnak caan an nei ti lo, an rel kho ti lo, an tha a ba i Bible zong an rel kho ti lo. Cu tikah cun Khrihfabu rawl a simi Pathian biatak kha an cawm kho ti lo. Mah hi kan Lairam ah palhnak taktak a si tiah ka hmuh. Cucaah kei cu lo ka tuah lai lo. Hi ka rian a simi ka ṭuan lai ti kha ka rak ti. Cuticun lo zong ka tuah bal lo. Ni chiar ten ka rian cu Khrihfabu nih an herhmi rawl biatak hmuhpiak kha a si. Zeiruang dah mah cu ka van chim tiah cun Levi mi hna kha Kanaan ram an luh tikah ram an pe hna lo. Zeiruangah an rian an tlolh sual lai kha Pathian nih a theih. Ram an ngeih a si ahcun lo an tuah lai, dum an tuah lai i cuticun an rian a simi biakthlam ah an rian kha an tlolh bak lai, an ṭuan kho ti lai lo. Kha ruangah Pathian nih Levi mi cu ram pek lo ding tiah a rak timi si. Pasita timi cu lo zong a tuah lai lo, sadawr zong a tuah lai lo, sipuazi zeihmanh a tuah lai lo. Mah khakha a si nain Laimi pasita tampi cu khuate mi cu lo zong an tuah, sipuazi zong an tuah. Atu hin dawr a ngeimi US 9 pasita dawr a ngeimi hna tampi an um an ti. Ka theihnak ah keimah hi US ah ka ra kho rih lo i. Pathian nih rem ti selaw ra kho ning law ka mit nih hmu ning law kei cu nan theih bantukin minung mit hmai a zoh balmi ka si lo i. Pathian bia ka chim a sining tein ka chim ko. Ho mit hmai hmanh ka zoh bal lo. Asinain minung kha ka hua lo. Kan rian i kan tlolh sual maw ti hi a biapi tuk. Laimi pasita tam bik cu za ah 70 hrawng cu an rian an tlolh. Zeicah an rian a si lomi ah an lut caah. Hani khan atu i kan cawnmi hi kan hngalhter sehlaw ka duh ngaingai. Levi mi cu Kanaan ram an luh tikah ram an pe hna lo. Zeicah an rian an tlolh sual lai ti hi phan a um taktak. An rian cu zeidah a si? Ni chiar tein kum khat ah ni 365 a ummi kha ni chiar taktak in ni khat man hrel loin biakthlam ah miphun 11 hna ai awh in Pathian hmai ah a dir i cu miphun 11 hna caah Pathian sinah a herhmi thil kha an tuah i cucu Levi mi hna cawlcanghnak Leviticus ti a sullam cu a si i a Bible sullam a bia sullam van hngalh zong hi a biapi taktak. Kan pale nih an rak let lo. Dr. Hre Kio hi ka upat ngai nak pakhat cu Falam Bible a leh tikah Genesis in Deuteronomy hi a dihlak in a leh dih. Genesis cu semtirnak a ti. Mu. Exodus cu sualannak. Leviticus timi cu puithiam hnaṭuannak kha tlangbawi rianṭuannak a ti bak ko. Le a palinak hi number timi hna hi zei number phone number maw zei number dah a si timi kha thei lo ahcun a chung bia hngalhnak a kan bawm ti lo ve. Number timi sullam cu a su milurelnak si. Milu an rel an, an rel hna. Khakha a cauk hna hi sullam ngei tein min rak bunh hna sehlaw a chung bia theihnak ah a panganak kha Deuteronomy timi cu Deu timi hi a sullam taktak cu nolh tinak a si. Zeicah? Tenit an tuk i 40 veve an si an hmuh ahcun deu an ti zungzal ko. Zeicah? Nolh ṭhan a herhmi dirhmun an dir. Deu a si lo ahcun voikhat an van tei ah khan amah a kai colh. 40 veve deu a si ahcun voikhat tei ah khan a ngah lo i voikhat tei ahcun advantage an ti i kha a voi hnihnak nolh a hau. Cucaah deu cu nolh a si, a sining taktak cu zeidah a si? Nawl an pek ṭhannak tinak si. Zeicah? Nawlpek hmasa a theitu vialte an thi cang i an fale an hung suak tikah Pathian nawlbia kha pek ṭhan an herh. Cucaah cun a min taktak Deuteronomy timi cu nawl pek ṭhannak timi a si. Tikhan a cauk min zong nih hin sullam a rak ngei ngai ngai nain kan pale nih an rak kan lehpiak lo i zeiti awk ṭha. Cucaah cun chanthar nih Pathian bia kan theih khawh nakhnga tiah ruahchannak he kei cu a cauk min kha ka leh dih. Cuticun atu i Leviticus timi cu tlangbawi rian an ṭuannak a si caah tlangbawi sinak he aa pehtlaimi thil a si caah tlangbawi sinak tiin a min ka rak bunhnak zong kha a si i Cuticun tuzing ah hin cu tlangbawi a simi Levi mi hna nih tlangbawi rian cu an thawk cang ti kha dal khatnak hin kan van zoh i kan hmuhmi cu si mu. Le zaangfahnak tein mah hi online in bia a rak ngaitu hna lakah hin mah hi study Bible ka tuahmi a ngeitu hi zeizat dah nan um? Rualuk Study Bible timi hi. Mah hi Rualuk Study Bible timi a ngeitu nan um ahcun atu i kan cawnmi hi a kan bawmh taktak lai tiah ka ruah. Zeicahtiah cun tlangbawi sinak cauk a tlap khatnak bak khi tlap tampi si lo. Tlap khatnak bak ah hin ka ṭialmi a um i mah khakha ka langhter i hi hika zawn te hi ka kut nih van tongnak zawn te hi si. Hika zawn hi si. Hika ah hin ka langhter i cucu zeidah a si tiah cun Raithawinak a phunphun tiin tlang ai tar i cuka tangah cun zeidah um tiah cun Levi miphun nih biakthlam ah an ṭuanmi rian lakah a biapi bikmi cu raithawinak timi kha a si. Rai an thawi. Hakha a biapi taktakmi an rian cu si. Raithawi si ko. Cu raithawinak timi cu hi Leviticus timi cauk ah hin phun nga in kan hmuh. Raithawinak phun nga a um i Cucu dal khat hnu dal khat ai thleng i dal khatnak ah hin zei raithawinak dah um tiah cun khangh raithawinak, khangh thawinak ti a si. Dal hnihnak ah khan zeidah um tiah cun changvut raithawinak ti a si ṭhan. A, a min zong ai dang i a phun zong ai dang i an pekchanmi zong ai dang. Cucun dal thumnak ah khan zeidah a hung um ṭhan tiah cun daihnak raithawinak ti si ṭhan lai. Mirang nih peace offering mu daihnak raithawinak kha a si i a palinak cu zeidah a si ti ahcun dal linak ah sual raithawinak ti a si ṭhan lai. Cuticun a dal nganak ah cun lungdamternak raithawinak kha a si. Tikhan hi panga nih hin mah hi Leviticus timi cauk hi a fun dih, a tlaih dih. Hi panga nih hin kha zong kha fel tein kan theih a herh caah atu study Bible ka tuahmi ah hin cucu a Bible cacang he ṭha tein hika nih ka langhter dih hika a Bible tangte ni atu ka relmi kha a um dih. Mah hihi Bible sianginn a kai ve lomi hna nih Bible an cawn tikah an zoh tikah bawmtu siseh ti hi study Bible ka tuah chan cu si. A ngaingai tiah cun Pathian zaangfahnak thawn Laimi tampi Bible sianginn an kai. Kei zong ka rak kai ve. Le Bible siang kan kai ahcun Bible background kan cawng i kei zong ka cawn i ka chim tawnmi cu Bible sianginn i a kaimi vialte lakah hin Laimi lakah Bible sianginn kai san a tlaihpitu bik ka si men lai tiah ka ruah i. Zei ruangah tiah cun Bible sianginn ka kai hlan ah khan kum 15 chung Bible chun zan bak in ka rel. Biakam Thar Bible hna cu 1975 hrawng ah khan Biakam Thar Bible hi tlau hmanh sehlaw rel nuam tawk cun ka ṭial khawh ko lai tiah ka rak ruat tawn. Pathian zaangfahnak si kha kha. Thiang Thlarau nih a ka bawmh i Bible chung bia cu hngalh khawhnak Pathian nih a ka pek. Kum 15 Bible ka rel hnu ah Bible sianginn ah ka va kai ṭhan i kha Bible biatak ka rak theihmi pawl kha a hrampi taktak kha ka va cawng ai. A background kha ka va cawng cang kha. Cu tikah cun a Bible biatak ka rak theihmi hrambunhnak a background ka van cawn tikah cun zeitluk in dah ṭhat. Atu hin kan ram ah Bible a cawngmi tampi cu Bible an rak rel bal lo. Bible si an kai hna Bible zong an rel bal lo. Pathian rian zong an ṭuan bal fawn lo. Khati khan an va kai top. An va kai a background kha an va cawng. An theih ko. Asinain a chung biatak kha an nun nih a pem ti lo. Khakha ka chim lengmang mi si. Hmailei zong ka chim lai. Cucaah Laimi lakah hin a poi cemmi naite zong ah FB ah ka ṭial kha mu. Pathian biatak ah an hrin ṭhan ruang i le Pathian nih a rian ṭuan ding ah a kawh hna ruangah si loin kan ram hi kan har tuk ruangah Bible sianginn ka kai ahcun Mirang holh ka thiam lai i pawcawmnak pakhat khat tal ka pemh sual hnga maw ti ruahchan ruang i Bible sianginn a kaimi an tam tuk i kha hna kha an hung chuak i pastor rian an hei ṭuan chin chap ahcun an cawnmi Bible chung muru kha an nun nih a pemh ṭung lo i a background le vei cu an theih ṭung i kha tikah a chung bia kha an nun nih an pemh lo tikah kha pasitor pawl kha sipuazi pasitor an i cang. Nainganzi pasitor an i cang. Cucaah atu i America te hna i pasitor tampi nih pulpit cung bakin nainganzi kong an chim lengmang te hna hi an mawh lo. Chim hna seh zeicah Pathian bik an nun nih a pemh lo. Sipuazi kong te hna an chim. Mu zeicah Pathian biatak an cawnmi an nun nih a pemh lo. Khakha ka ti tawnmi si cucaah cun kei cu Pathian zaangfahnak in kum 15 chun zan hlan in Bible ka rel ka chim. Cucaah cun kha hmuhtonmi experience kha kum 15 ka rak neih hnuah Bible sianginn ah ka va kai tikah hin Bible background vialte ka van cawn ṭhan tikah ka rak hngalhmi ka nunnak nih a pemhmi Bible a velchum ka van cawn tikah cun a fek lawlaw. Kan hnung lei ah khan FB ah pakhat pa nih na catialmi hi hermeneutic na, na cawn lo caah na theih lo caah a si tiah a rak ka ti. Ka lehnak cu ka cawn zat le ka hngalh zat hi na hngal lo kho men dah kaw tiah cu pa cu ka ti. Dai tein atu tiang um a ka let ti lo. Le Pathian zaangfahnak thawngin Bible a background timi a hram an rak bunhnak a velchum kha zeidah si timi van chawn tikah hin cucaah cun atu study Bible ka tuah zong hi mu ka tuah chan cu Bible sianginn i a kai ve lomi Bible a chan mi hna nih Bible an rel tikah a sullam hngal hna seh bawmtu si hrimhrim seh ti kha ka tuah chan le bei zong a si i cucaah cun ka van chim lawlaw lai i atu hi study Bible hi a dihnak a rau pah cang i a dih hnu ah hin a hlamtu an tam taktak. Ramchung zongah ramleng zong a hlamtu a dih hnu an tam. Zeicahtiah cun Laimi nih study Bible kan rak neih bal lo caah a hramthok ahcun zeidah a si ti zong an hngal lo. A ṭhatnak zong an hngal lo, a ṭhat lonak zong an hngal hlei lo. Neih bal lomi si caah. Cucu an van nei i an van rel tikah atu ka chim bantuk in hi atu kan cawnmi Leviticus te hna an hun zoh tikah eh mah hi ti maw a rak si timi kha an van thei an hawile nih khan an van zoh cio tikah atu hin neih an duh tuk cio caah a voi hnihnak a hram thik bakin a bia hi cafang ai palhmi tete le a bia ai rualrem lomi tete kha ka rem dih i thla thum ka rau i ka rem dih. Ka rem dih hnu atu hi India ah Calcutta ah atu hi an nam cuahmah lio si. Nge July thla dongh lei ah khin a rak chuak te lai. Cucu atu i lungmili ministry hmang i Pathian bia ai hrawmmi vialte nan ngeih rih lo ahcun mu ngeih rak tim hrim hrim ve uh ti kha kan caan ai. Kan nan kuat ṭhan ko lai. A chuah le cangka America zong ah hin a tlawm bik ah uk zanga hrawng cu ka rak kuat ko lai. Le ngei rak i tim u. Zeicah atu kan cawnmi zong atu hi ka chim cang kha. Levi mi nih biakthlam ah zei rian dah an ṭuan? Raithawinak an tuah. Zei raithawinak? Kha raithawinak timi an phun nga a rak um i mah cu phun nga cu atu ah hin hi Study Bible ah tein ka ṭhen dih. A Bible cacang he a sullam he kha kan ṭhen i cucu tuzing ah hin Levi mi nih ram zong ngei lo mu dum te hna lo te hna tuah ve loin ni chiar tein biakthlam ah an kal lai i miphun 11 hna aiawh in Pathian hmaiah an dir tikah zeidah an tuah timi cu raithawinak an tuah. Zei bantuk raithawinak dah an tuah? Raithawinak phun nga a um. Leviticus ah hin dal khat ah raithawinak phun khat, dal hnihnak ah phun khat, dal thumnak ah dal li, dal nga tiang ah raithawinak phunphun kha a ṭial i cucu tu zing ah hin fel le fiang tein kan theih hi a herh taktak caah a phunkhatnak tu zing ah kan van zoh lai i nan Bible kha rak zoh cio u law dal khatnak caang khat in caang 17 tiang ah khan dal khat caang khat in caang 17 tiang ah khan a ram ti le dong tiang si ko. Keimah nih ka ṭialmi Bible in ka van rel ko lai mu. Ṭha tein rak ngai u law. Caang 17 te lawng si ko van rel ko si. A tlangtarmi khangthawinak i tonnak biakthlam Jehovah nih Moses kha a kawh i tonnak biakthlam in a chawnh kha. Nizan ah kan zoh cang kha mu. Levi miphun nih rian an ṭuannak ding hmun cu tonnak biakthlam. Ahodah ai tong? Pathian le minung. Pathian le tlangbawi kha cu biakthlam ah an i ton caah a min ah tonnak biakthlam ti si. Israel tefa sinah bia chim law nan lakah mi zei paoh nih Jehovah sinah thil pek nan ratpi tikah saṭil cawrual chungin nan pekchanh lai. An pekchanhmi cu cawrual chungin khanghthawinak a si ahcun a pa do a tlami kha an pekchanh lai. Cucu Jehovah hmaiah cohlan a si khawh nakhnga tonnak biakthlam innka hmaiah amah duhnak in a pekchanh lai. Cuticun khanghthawinak lu cungah khan a kut kha a chuan lai i amah caah lungdamternak can ah cohlan piak a si lai. Jehovah hmaiah cawpa cu a thah lai i Aaron fapa tlangbawi nih thisen kha an pekchanh lai i tonnak biakthlam innka hram i biakṭheng kha thisen in a theh lai. Khanghthawinak caah pekchanhmi cu a phaw kha hawk in a can lai. Tlangbawi Aaron fapa nih biakṭheng nih mei kha an chiah lai i mei cungah thing kha an pon lai. Cun Aaron fapa tlangbawi hna nih sakhua a lu le a thau kha biakṭheng cung i ponmi thing cungah ningcang tein an chiah lai. A chungril le a ke kha tiin an ṭawl lai i tlangbawi nih Jehovah caah rimhmui mei i khanghthawinak ah a pumpuluk in biakṭheng ah an khangh lai. An pekchanhmi cu khanghthawinak caah saṭil run chungin tuu siseh, meheh siseh, do a tlami a pa kha an pekchanh lai. Biakṭheng kam chaklei Jehovah hmaiah a thah lai i Aaron fapa tlangbawi hna nih biakṭheng kha a thisen in an theh lai. An can lai i a lu le a thau he tlangbawi nih biakṭheng cung i mei ah khan ningcang tein an chiah lai. A chungril le a ke kha tiin an ṭawl lai. A dihlak in tlangbawi nih a ratpi lai i biakṭheng ah a khangh lai. Cucu Jehovah caah rimhmui meikhang thawinak a si. Jehovah caah an pekchanhmi cu vate in khanghthawinak a si ahcun ṭhuro le laileng fa kha a pekchanh lai. Tlangbawi nih biakṭheng ah a ratpi lai. A lu kha tlong lakin a merh lai i biakṭheng ah khang in a thisen kha biakṭheng kam ah a thlor lai. A chokpadil le a hmur kha biakṭheng kam nichuahlei kam i vutcam chiahnak ah a hlonh lai. A thla kha a thlong hna lai i a pum tu cu cheu loin tlangbawi nih biakṭheng mei cung i thingpon ah a khangh lai. Cucu Jehovah caah rimhmui mei i khangh thawinak si kha. Levi miphun nih tlangbawi rian an ṭuan lakah a pakhatnak he an ṭuanmi cu khanghthawinak ti si. A min ah khanghthawinak. Mah cuka ahcun zeidah an rak pekchanh lai timi kha a van chimmi cu Do a tla bakmi cawtum, tuu, meheh kha pathum. Caw a ngah, tuu a ngah, meheh a ngah. A palinak ah ṭhuro asilole parva. Mah khakha mah hi tlangbawi hna nih Biakthlam ah raithawinak an tuahmi pakhatnak a si i mah hihi a dihlak in khangh ding a si i tlangbawi hmanh nih a sa cheukhat a ei kho lo, ei thiang. Dihlak in mah hi an khang dih lai. Mah kha a biapi taktakmi a si. Zei ruangah tiah cun mah hin aa tinhmi cu zeidah a si tiah cun hi hika study Bible ah ṭha tein ka ṭial i ka van rel hmanh lai. Tinhmi mah hi khanghthawinak nih aa tinhmi cu a thiang lomi mi zapi nih a thiangmi Pathian an panh khawh nakhnga caah lungdamternak an sermi si. Pathian cu a thiang i a thimmi minung tu cu an thiang ti lo. A thiang lomi minung le a thiangmi Pathian kha hawikomhnak an neih khawhnak hnga ding caah nambar pakhatnak kha a herhmi cu mah kha a thiang lomi misual hna caah khan tlangbawi nih khanghthawinak a timhlamh lai i cuticun caw asiloah tuu meheh mah khan a nu hman khawh bak si lo, a pa do a tlami bak si lai. Mah kha kha thla pathum a si khawh lo le ṭhuro le parva tal mah kha kha an ratpi lai i cuticun kha biakthlam ah khan tlangbawi a rian a ṭuanmi hna nih khan an timhlamh lai i a thisen kha an lak lai i an theh hnu ah a sa kha ningcang tein khanghthawinak biakṭheng ah duhning paoh chiah zong si lo. Bible nih hin ningcang tein an chiah lai ti si. Kha hnu ah khan mei in khangh ding a si. A dihlak. Mah hi a biapi ngaimi si. Mah hi kong he pehtlai in kha nan Bible kha rak zoh ta ulaw zaangfahnak in dal ruk caang riat in 13 ah khan tlangbawi rianṭuannak ṭhiamṭhiam mu dal ruk caang riat in 13 kha zaangfahnak tein Lai Bible thiang kha van ka rel piak hnik ua. Dal ruk caang riat in caang 13 tiang kha ṭha tein rel law ngai tu si. Bawipa nih Moses sin ah hi bangin a ti, Aaron le a fapa hna cu hi bangin nawl pe hna, mah hihi khanghthawinak phunglam a si. Khanghthawinak cu biakṭheng cung tappi ah cun zan khuadei zinglei tiang chiah a si lai i biakṭheng mei cu a alh camcin lai. Cun tlangbawi nih a puan hmangthia cu aa hruk lai i a pum chungah a puan hmangṭhia tawhrolh cu aa hrolh lai i biakṭheng cung i mei nih a kangh dihmi khanghthawinak vutcam cu a lak lai i biakṭheng kam ah a chiah hna lai. Cun a puan kha aa phoih hna lai i puan dang aa aih lai i vutcam cu riahbuk leng hmunthiang ah a kalpi lai. Biakṭheng cung i mei cu alhter camcin a si lai, a mih awk a si lai lo. Zing fate in tlangbawi nih a cungah thing a tih lai i a cungah khanghthawinak cu a ningcang tein a chiah lai i a cungah daihnak thawinak hna thau cu a khangh lai. Biakṭheng cungah cun mei alhter a si thluangthluan lai, a mih awk a si lai lo. Cun a ṭhat khawh ding. Ka lawm a tam. Mah hi khanghthawinak kong i a nawlbia khanghthawinak umtuning kha dal ruk caang riat in 13 tiang ah a van nolh. Hika a nolhmi ah chinchiah awk a tlak ngaingaimi cu pakhatnak ah tlangbawi nih khan a thil thuam caah a hman dingmi lahmang ṭhia kha lahmang ṭhia timi kha Lai ca na rel ah khan a fiang deuh rual fiang ten biafang na van khek rua lo tiah ka ruah i lahmang ṭhia caang hranak tlangbawi nih lahmang ṭhia a thil thuam kha aa hruk lai i a taksa khuhnak ah lahmang ṭhia bawngbi kha aa hruk lai. Hihi puan lawnglawng a si lo. Mu Lai holh ah puan puan a timi kha puan a si lo. A chungah khan bawngbi thluan kha aa hruk lai i cu zong cu lahmang ṭhia ṭhiamṭhiam si lai. Kha khanghthawinak caah hin upadi a phunglam hi tein Bible nih a chim. Cun a pahnihnak ah zei ruangah dah ka hruk i tiah cun mei he aa pehtlaimi thil si caah mei kam ah an um zungzal caah khan tlangbawi pawl kha an thlan a chuak. Kha an thlan a chuakmi a rak dawptu kha lamang ṭhia kha si. Mu kha kha an a herh bakmi si. I plastic phunpai i sermi angki kha a ngah bak lo. Sathaw phunphai paoh zong ngah lo. Mah hi la taktak a simi mu, la taktak a simi lawnglawng kha an hman lai. Khakha an thilthuam zong kha zeicah mei pawng ah um zungzal a si tikah an thlan a chuah tikah an thlan chikkhat te a rak dawp khotu kha a biapi taktak mi si. Cun a ta kan van hmuh bantuk khan kha an khanghmi a tlang dih cang i a vutcam a tang. Kha a vutcam zong kha ṭha ten tlangbawi nih a lak lai i biakṭheng hram ah a van chiah ta lai i cu le cangka a hnipuan aa thleng lai. Zeiruang ah hnipuan thlen a hau? Lenglei ah kha vutcam kha kalpi hau. Lenglei a kal ahcun a chung i aa hrukmi hnipuan hruk a ngah ti lo. Aa chiah ta lai, a hnipuan aa thleng lai i a vutcam kha lenglei ah a va kalpi lai, a va thlet lai. Mah hi a phunglam zong hi ṭha tein kan theih a herh ngaingai i cuticun hika ah hin voi tam nawn a nolhmi cu zeidah a si? Caang kuanak a donghnak ah khan ka van rel lai mu. Biakṭheng cung i mei chiahnak ah zan khuadei a thaizing tiangin a um lai. Biakṭheng mei cu a alh peng lai. Kha a alh peng lai, a mit hrimhrim lai lo. A tang bik caang hlei thumnak kha ka van nol ṭhan lai mu. Biakṭheng ah mei alhter peng a si lai i mihter a si hrimhrim lai lo. Cu cak tlangbawi rian hi van ruat hmanh u. Levi mi hna rian hi rak ruat hmanh u. Inn le lo nei man zong an rak si hrimhrim lo. Ram zong pek lo an sinak kha a chan cu zei? Kha mei kha mit bak lo in tlangbawi nih thing a va lak lai, a ti zungzal lai. Chun zan ran in mei a alh lai ti rak si. Kha rian kha rian sawsawh si lo mu. Cucaah cun tlangbawi pawl cu ram an rak pek lonak hi si. Cucu Mirang holh kan i hlan cun full time rianṭuantu cu si. Full time cu mah kha bak kha si. Kannih kan Lai pastor pawl cu mu a min lawng full time si. An ṭuanmi taktak cu part time zong a tling lo. An tam deuh cu an thisa caah sipuazi a tuahmi pastor zong an tam tuk. Van ruat hmanh u. Kha hna pawl kha full in Pathian rian an ṭuan ti lo. Part time hmanh a tling ti lo. Khrihfabu ca i an caan an hmanmi cu mu a tlawm taktak. Annih Levi mi cu zohhmanh biakṭheng cung i mei kha zeitik hmanh ah a mit lai lo. Tlangbawi nih thing kha an va tih zungzal lai. Ruat hmanh an rian hi a mak. Cu ruangah tlangbawi caah thleidan mi timi hi thil menmen a rak si lo i kan ram ah Pathian rian caah thleidan mi kan si hi kan i hngal tawn lo i mu. Jeremiah dal 40 le dal 8 caang 10 ahcun daithlang in Bawipa rian a ṭuantu cu chiatser si ko seh a ti. Pathian rian hi kan ṭuan lo ahcun ṭuan lo si ko. Asinain kan ṭuan a si ahcun daithlang i ṭuan phun a si lo. Kan daithlang ah chiatsernak kan tong lai. Kei ka hmuh ning pakhat cu mu Laimi hi zei ruangah dah hi tlun kan si a fai kan re thei kan ti ka zoh lengmang tikah Khrihfa kan sinak zong kum zakhat a si cang nain zei ruangah dah hi tlun kan si a fah kan re thei le ramkip i kan vak kan vaih timi hna ka ruah i a hrampi pakhat ka hmuhmi cu Pathian rian a ṭuantu pawl i daithlang tuk in kan ṭuan caah a si. Cucaah chiatsernak kan tong rua. Daithlang tuk in Pathian rian kan ṭuan. Cucaah Jeremiah dal 40 le dal 8 caang hranak hi kan innchungkhar zong nih kan dihlak in Bible cacang zoh lo in chim khawhmi a kan hman i daithlang in Bawipa rian a ṭuantu cu chiatser si ko seh. Kan chungkhar ka fa ka nupi le ka fale sin zong ka chimmi cu Pathian rian kan ṭuan ahcun kan daithlang lai lo. Biatak chuan kan ṭuan lai. Kan ṭuan lo le ṭuan lo, kan ṭuan si le daithlang bui Pathian rian ṭuan hi chiatser hmuhnak si. Ti. Cucaah cun hi tlangbawi hna nih biakthlam ah raithawinak phun nga lak hi a phun khatnak an tuahmi hi a min ah khangh thawinak a si caah a dihlak in an khangh dih. A thisen tu cu biakṭheng ah an theh. Cun a tang ah kan chim kha a phaw le a chungril te hna ṭha tein an ṭawl dih. A ek te hna kha ti an tleuh dih. Kha an tleuhmi an ṭawlmi a dang vialte a lu he a dihlak in ningcang tein biakṭheng ah khan an pon an pon i kha kha an dih. Mah an khanghnak vutcam kha an chia sawsawh lo. An lak dih ṭhan i tlangbawi nih. Cuticun hau leng ah kalpi a herh caah an thil kha an i thleng i an i thlen hnuah kha vutcam kha an i kalpi hau leng ah an Kha Levi miphun nih biakthlam i rian an ṭuanmi raithawinak panga lakah a pakhatnak a si i a min ah khanghthawinak ti a si caah a sa zong kha Kha tlangbawi nih pakhat hmanh an ei lo, ei phun zong si lo, a dihlak in khangh ding a si ti kha kan hngalhmi Baibal nih a kan chimhmi a si ti hi ṭha tein kan theih i cucaah cun biakthlam ah zeitik hmanh ah mei a mit lai lo, biakṭheng cungah timi hna hi a biapi. Atu kan chan ah kanmah ca cun zei zumtu hi Kan thlacamnak biakṭheng mei hi a mi awk si lo. Chun zan hlan in chun he zing he chun he zan he thla kan cam kha a biapi tak. Cucaah Paul nih ngol loin thla cam u tiah kuatkhat Thessalon dal cang hlei sarih ṭial i kha Lai Bible thiang ah cun a zungzal in thla cam u tiin a ṭial. Asinain ka lehmi Bible ah cun ngol loin thla cam. Cam hi ngol hrim hrim lo. Zeicah biakṭheng mei cu zeitik hmanh ah a mi awk si lo, a alh zungzal awk si. Kannih zumtu cu zumtu vialte tlangbawi kan si cang caah kan biakṭheng mei kan chung nunnak nih Pathian hawikomhnak a neimi Hi mei hi zeitik hmanh ah a mih ding a si lo timi kha kan caah a kan cawnpiakmi a si caah cun zumtu hi zeitik hmanh ah Pathian he kan i pehtlaihnak mei hi mihter loin kan kalter peng kha a biapit ning tuzing kan cawnmi nih hin a langhtermi a si. Kha kan caan a hung dih i a sunglawi taktak hi Pathian bia a thei aa hrawmtu vialte nan dihlak cungah Pathian nih thluachuahnak in pek hna seh. Amen. Tuzing zongah a sunglawi ngai mi caan Pathian nih a kan pek ṭhan i a sunglawi taktak kan Pathian tu nih sunparnak vialte co dih seh law. Kannih kan Kawlram hi nan theih bantukin rambuai a si tikah hin line zong hi kan duh in kan hmuh khawh lo caan tampi i kan hnunglei ah thlakhat le a cheu thla hnih dengmang kan wifi line a rawk i kan hmang kho lo. Data kha kan hman zong ah hin a caan caan ahcun data zong hi a ṭha lo i cu bantukin tuzing zong hi kan wifi line kha zahan in a rawk ṭhan hui i atu hi data in kan hman i a ṭha hnga maw ṭha lo ti kha ka ruat i atu tiang cu hi a ṭha rua i zeikhom hmanh sehlaw Pathian nih zeizong vialte a hngalh i a biatak hawikomhnak kan neihmi ah hin hi bantuk thil zong hi um sual nak hnga lo thlacamnak zong ah ṭang cio si law Pathian biatak Tutan ah tlangbawi nih rian ṭuannak cauk a simi Moses cauk panga lakah a pathumnak kan zohmi hi a ṭha ngaingai. Pathian nih miphun ah a thimmi hna Jacob fa pa 12 hna kha Pathian miphun an si. Cu Levi tefa hna kha Pathian nih tlangbawi phun ah a thim hna i cu tefa hna nih cun zeitindah tlangbawi rian cu an ṭuan lai, khuazei hmun ah dah an ṭuan lai timi kong kha kan zoh i a sining taktak ah cun Levi miphun nih an ṭuan hngami rian cu raithawinak timi a si. Khuazeika hmun ah kan ti si ahcun Pathian nih Moses sinah a rak chim i nan sinah ka um khawh nakhnga hmunthiang ka serpiak u tiah a rak ti i cu hmunthiang cu kum 40 chung ramcar i khual an tlawn lio ah khan puan in an rak ser i a min ah puanthlam tiah bunh a si. Kum 40 hnu i Kanaan ram an man luh ah khan cucu puan si a taktak in Solomon nih Jerusalem khua ah a van sak i cucu a min ah temple tiah ti a hung si cang i puanthlam kha temple ah aa ṭhial i cu temple chungah cun Pathian cu bik ah a ra i cuticun tlangbawi sang bik he hmaitonh tein an i tong. Cucaah cun a min ah hin tonnak biakthlam tiah minbunh a rak si. Pathian le minung cu a taktak in kha biakthlam ah khan an rak i tong bal i Cuticun zeiruangah dah Pathian nih kha bantukin an hna sinah a chim i cuticun miphun aiawhtu dingah tlangbawi kha thim kan ti si ahcun amah Pathian le mi caah a thimmi hna karlak ah lamkaltu an si khawh kha biapi ngaingai ah Pathian nih a rak ruahmi si. Cuticun kha tlangbawi hna nih khan ramcaan kal lio ah puan biakthlam siseh, Kanaan ram an luh hnu i Jerusalem khua i Solomon nih a sakmi temple ah siseh, raithawinak kha tlangbawi nih Pathian sinah an pek tawn i cu raithawinak cu hi Leviticus tiah kan theihmi tlangbawi sinak cauk ah hin phun nga in a ṭhen i cu phun nga hna cu phun khatnak kan cawn cang i khanghthawinak. Mai khanghthawinak timi hi cawtum asilole tupa asilole mehehpa asilo man ah ṭhuro asilole parva khakha a dihlak in a tangmi um bak loin an khangh dih caah a min ah khangh thawinak tiah ti a si i mah kha khangh thawinak tlangbawi nih an tuah chan cu zeidah a si tiah cun a thiangmi Pathian le a thiang lomi minung karlak ah pehtlaihnak a um khawhnak hnga ding caah tuahmi a si timi kha a tinhmi a kawltung a si ti kha kan hmuh. Israel mi kha ramcar kum 40 an vah veih lio ah khan dum hna lo hna an tuah khualtlawngmi an si. Hmun pakhat ah saupi an um bal lo i an kel lengmang tikah rian zong an ṭuan manh lo i dum zong an tuah manh lo i a si lai tiah biahalnak cu Kan Egypt ram in ai kenmi an caw a dih le cangka Pathian nih van lei in a rawl a pek hna. An lei rawl sian an lei. Cuticun kum 40 amah a chuakmi si loin van lei in ma si. Asinain Jordan tiva an van tan i Kanaan ram an van luh in kha van lei rawl kha a dongh ve i cuticun ram chungah a chuakmi rawl kha hram an van thok i cuticun lo an van tuah. kha dum le lo in a chuakmi tirawl kha Pathian sinah raithawinak tein a pekchanh tikah a min ah changvut raithawinak ti kha a si. Mah hi changvut raithawinak nih hin a tinhmi cu zeidah a si tiah cun lunglawmhnak langhternak a si i zeiruangah ti ahcun Kanaan ram hi khuaihli le cawhnuk in a luangmi ram ti si a ṭha tukmi ram. Cun cuka ram an van um i Kanaan ram nak bar anmah chuak bak anmah bak nih an bunhmi thai a hung mi a hung a theipar chuakmi an hmuh tikah hin an i lawm tak. 40 chung van in a tlami rawl in kha anmah kutchuak bak an hmuhmi nih khan an lungthin kha phundang in a lawmhter hna i cu ruangah hi thil vialte a kan petu hi Pathian si ti hngalhbui lunglawmhnak caah kha raithawinak kha pek si. Changvut raithawinak ti a si. Mah hi an pek tikah changvut cu kan kan Lairam ah hin kan hmu tuk lem lo. Kannih cu facang a cing miphun kan si. Kanaan ram ah cun changvut an cin i changvut hi Falam peng ah tlawmpal te an cinnak khua Bualkhua te hna a rak um i Bualkhua ka kal lio ah hin changvut an cinmi bak kha ka rak ei bal i facang he hin i lawhnak cu a nei pah ko i aa dang tuk lo. Asinain a phun kha aa dang hrimhrim i cucu Kanaan ram ah an cin cemmi si. Zingzan an relnak an cabuai ah an i hunh tawnmi cu changvut a si. Cu changvut cu dip tein an rial i kannih Laimi cu facang kha sum ah kan suk. Annih Kanaan ram ah cun suk si loin lung le lung ngan pipi lung pahnih kha an thonh i kha lung khat in an mer i a karlak i an chiahmi changvut kha kha lung nih khan a rial i cu hi changvut raithawinak timi ah hin zeitindah an pek lai timi Baibal a chimmi cu mi changvut ti bak kha a si i zeiruang ah a ditmi changvut kha an kalpi ti si ahcun kha changvut kha an kalpimi lakah a dihlak in raithawinak kha an khang ti lo. Khanghthawinak cu a dihlak in khangh a si. A tangmi pakhat hmanh um lo. A khangtu zong nih kha raithawinak an thahmi sa kha pakhat hmanh an ei lo. A dihlak i khangh phung si. A pum bak a si. Tu i changvut cu zei a si tiah cun a cheu chum kha tlangbawi nih khan a kut in a van ṭhuahmi kha a kut chungah a ummi changvut le a cungah frankincense kha a van chiah kha kha biakṭheng raithawinak cungah khan a chiah i a khangh. Le cuticun a tangmi vialte kha kha a khangtu raithawinak a tuahtu tlangbawi nih khan a covo ah a hman i cuticun kha hmun thiang ah khan an ei. Pakhatnak he aa dannak cu si timi zong kan theih herh ngaingaimi si. Le cuticun tuzing hi a pathumnak cu daihnak raithawinak ti a hung si ai. Daihnak raithawinak. Hi dal thum a si i dal thum hi caang khat in caang 17 tiang lawng si ko caah keimah lehmi Baibal in ka van rel lai i nan Baibal cio kha rak zoh ve u law keimah lehmi tein ka rel lai. A tlangtarmi daihnak raithawinak. A pekchanhmi cu daihnak raithawinak a si i saṭil rual chungin pekchanh a si ahcun a nu siseh, a pa siseh, Jehovah hmaiah do a tlami kha a pekchanh lai. A pe hlan ah hmasa bik khanghthawinak ah a bak an a ngah hrimhrim ti lo. Atu ah a voi thumnak ah cun a nu zong a ngah. Kha tlawmpal tete raithawinak he ai dannak tete zong kha kan van theih kha a biapi ngaingai i asinain a nu a ngah nain zeidah he do a tlai te lai. A pekchanhmi lu cungah a kut kha a chuan lai i tonnak biakthlam innka hram ah a thah lai. Cun Aaron fapa tlangbawi hna nih a thisen kha biakṭheng ah an theh lai. Cun daihnak raithawinak i pekchanhmi chungin Jehovah sinah mei i khanghthawinak kha a pekchanh lai. A chungril le a thau, a rilṭaw vialte le a kal pahnih le a tuamtu thau, a nemdok ta le a thin tuamtu rang a kal he a chuah dih lai. Aaron fapa hna nih biakṭheng mei cungah a ummi thingpon cungah khanghthawinak ah an khangh lai. Cucu Pathian caah rimhmui mei khanghthawinak a si. Cun daihnak raithawinak i pekchanhmi ah Jehovah sinah a pekchanhmi cu tuurun chungin a si ahcun a nu siseh a pa siseh do a tlami kha a pekchanh lai. A pekchanhmi ah tuu fano a pekchanh ahcun Jehovah hmaiah a pekchanh lai. A pekchanhmi lu cungah a kut kha a chuan lai i tonnak biakthlam innka hram ah a thah lai i Aaron fapa hna nih a thisen kha biakṭheng velchum vialte ah an theh lai. Cuticun daihnak raithawinak i pekchanhmi chungin Jehovah sinah mei raithawinak kha an pekchanh lai. A thau le a meithau a thluan in a keng ruh tiangin a kal he chuah chih Tlangbawi nih biakṭheng cungah rawl bangin Jehovah sinah mei khanghthawinak ah a khangh lai. An pekchanhmi cu mei a si ahcun, sorry, meh a si ahcun hmai ah pekchanh lai. A cungah kut kha a chuan lai i tonnak biakthlam i ka hmai ah a thah lai i Aaron fapa hna nih a thisen in biakṭheng velchum vialte kha an theh lai. Cu hmun in Jehovah i khanghthawinak bangin a pekchanh lai. Thungril thau le a ril tawl le a kal pahnih le a a nem dok ta le a thin turang a kal he a chuah chih lai. Cun biakṭheng ah mei rimhmui kha thawinak bangin a khang lai. A thau vialte cu Jehovah covo a si. Hika zawn te chinchiah awk a tlak ngaimi cu thau vialte cu Jehovah covo a si. Thau siseh, thisen siseh, nan ei lai lo timi hi nan pek chih ca zongah mi nan zulh awkah hmunmi phunglam a si lai tiah ti hna. Hika zawn ah hin a thung a ummi laimi Daihnak raithawinak cu zeidah a si tiah cun an thahmi saram satil kha a pumpuluk in an hang ti lo. Zeidah tiah cun thisen hmasa an lak i a thisen kha an heh an heh tlang i cu nakin kha saram nih a thau. Sorry si, kan ngaithiam law. Line kha a vun che deuh lo e. Atu zong kha aw tete zong kha a vun thik pah. E zeikhom man selaw Hakha lei cu kan theih bantuk khan te line a chiat tuk caah khan a luh ka te zong khan vun chim cang ko e. Line a chiat tuk caah khan phone data kha si caah khan te a vun ngah ṭhan chom lai ka zumh ko. Lungsau tein. A um ko. Ka pa no te kha vun ong law. Na aw kha i mute la. Ai mute, ai mute. Eh, ngah cang. Vun pe ko. Ngah ṭhan cang. Eh, a si ahcun an thahmi saṭil kha a thisen vialte an lak i biakṭheng hram ah an theh hnuah a zeidah an lak ṭhan tiah cun hika voihnih voithum hrawng a nolhmi kha philh lo ding a si. A chungril vial a chungril le a thau vialte a kal pahnih a tuamtu a nem dokta le a thin a tuamtu a rang a kal he kha mah hi daihnak raithawinak ah an hmanmi saṭil hi a zeidah an lak i an khangh tiah cun a chungril i a thau vialte a rangmi paohpaoh a thau kha an lak dih i mah khakha khangh thawinak ah an khanghmi a si. Cucaah cun kha chin ngai thau siseh thisen siseh nan ei lai lo timi hi nan tefa chin ca zongah nan umnak kip ah nan zulh awk ah a hmunmi phunglam a si lai. Thil biapi taktak daihnak raithawinak an tuahmi saṭil an thahmi kongah a thisen le a thau kha Pathian nih nan ei hrimhrim lai lo. Zeiruangah thisen cu lungdamternak i pekchanhmi a si i a thau vialte cu zeidah a si? Daihnak raithawinak caah mei ah khangh dingmi a si. Kha minung a ei hrimhrim lai lo. Jehovah Pathian covo si timi kha hika zawn ah fel le fiang in kan han hmu i zaangfahnak tein hika zawn ah a kan fianter ṭhantu cu dal sarih a si caah khan dal sarih kha nan Bible kha zaangfah tein van zoh u law ka ka khan dal sarih caang 11 in 38 tiang kha a law a sau deuh caah caang thumnak in caang 32 tiang kha 30 in 32 tiang kha zaangfah tein Lai Bible tiang van rel ta ne. Dal sarih caang thum in 32 tiang ma? Oh, 30 in 32 tiang. Eh, eh, dal sarihnak 30 in 32 tiang ta ko. He. The Leviticus dal sarih caang 30. Amah kut hrimhrim in a rak put lai. Bawipa hmai ah a i cu hninh thawinak caah a hninh khawh nakhnga a thau cu a i he a rak put lai. Tlangbawi nih a thau cu biakṭheng cungah a khangh lai. Sihmanhsehlaw a i cu Aaron le a fapa hna caah a si lai. 32nak. Cun na daihnak thawinak hna pekchanhmi chungin thawinak caah a orhlei phei cu tlangbawi cu na pek lai. Zamak pa thum thum. Sarih khat in a dongh tiang ah hin Sorry si kan lai nih vun chei deuh lo i. kan ngaithiam ko law. I a ṭhat lo tuk zong si le thaizing zong ka peh te ko lai. Ka pa na aw kha na vun mute ṭhan. Ngah cang, ngah cang. Te. Chingchiah ding a simi cu hika ah hin dal thum i a chimmi kha daihnak raithawinak si. Dal sarih caang 11 in 38 tiang kha cu daihnak raithawinak he aa pehtlaimi phunglam kha fiang tein a chim ṭhan. Khakha i van rel chih lengmang hmailei zongah a biapi ngaingaimi a si i cuka a tuah an relmi ah khan zeidah kan hmu tiah cun a chungril le a thau vialte kha tlangbawi nih biakṭheng ah a khangh ko nain a sa lakah khangh lo dingmi kha a um ve. Cu a khangh lo dingmi cu zeidah a si tiah cun a i le a orhlei phei ding. I mah khakha atu Lai Baibal thiang i an lehnak ah hninh raithawinak a ti maw? Hninh a ti ti. Na relmi ah khan hninh a ti ko lo maw? Si, hninh a ti, hninh. Oh, hninh timi kha a sining taktak ahcun hninh si lo thui a si. Iti thui hi si. Oh, si si si. A thui. A thui in thui ding si. Oh. Sa kha a i le a phei kha tlangbawi in a lak lai hin a thui lai hi. Thui raithawi a si. Mah kha zei ruangah tiah cun raithawinak a tuahtu pa tlangbawi hna an vo an khua bak a si. Cucaah cun khang ding si loin khakha a thui in hitin a in a si lai a thui in a thui lai i mah khakha hnin timi nak cha cun thui raithawinak tiah leh kha a ṭha deuh men lai i kei ka lehmi Baibal ah cun ka van rel ta lai i a relmi kha Jehovah caah mei i khanghthawinak cu amah kut hrimhrim in a rak put lai. A i kha Jehovah hmaiah thui raithawinak ah thui a si khawh nakhnga a thau kha a i he a ratpi lai. A khang lai. Asinain a i tu cu Aaron le a fapa hna covo a si. Nan pekchanhmi daihnak raithawinak chungin a orhlei cu tlangbawi sinah nan pek lai. Cucaah cun mi daihnak raithawinak ah a biapi ngaimi phunglam kan hmuhmi cu a thisen kha cu biakṭheng hmaiah theh ding. Cu hnu ah a thau vialte kha hi chungril he biakṭheng ah khang ding. Cuticun kha saṭil a i le a orhlei a phei kha cu tlangbawi nih Bawipa hmai ah hitin a ṭhui lai. Cu sullam cu zei? Kha amah covo si cang. Kha khang phung si lo. Raithawinak a tuahtu tlangbawi nih kha a covo aa lak bak ding a si. Cucaah Margarita atu kan in don mi holh an i hlan cu a pawng a phei ti nak si ma a phei ti thi a ti la a phei ti cu i aman tam nei ru ru ne a lo ba cu ruangah khuaruahhar a simi pakhat le Raithawinak a tuahtu tlangbawi Levi miphun nih khan saṭil an thahmi lakah a sa a ṭhatnak bik, a ruh lakah a ṭhatnak bik a i le a tit lakah a ṭha bikmi a phei kha an covo caah Pathian nih a rak chiah. Mah hin chinchiah awk ah a tlak taktakmi cu nihin kan chan ah teh kha ka chim lengmang cang kha Mah i tlangbawi kong kan cawnmi hi nihin kan chan ah Khrihfa chan ah cun zeidah a si? Kan tlangbawi cu hodah an si? Caantling rianṭuan le cu pa pa an si. Kan pa si ṭa te hna hi dawt zong kan hngalh bak cu a ṭha ve mu. Caantling rianṭuantu an si i biatak tein Khrihfabu caah chunzan hlan in an caan vialte a petu an si caah kannih zong nih hin kan ngeihmi thil ṭha lakah sa te hna kan va cawk zong ah hin mu mah chungkhar ca lawng ah sa cawk ding si lo kan pastor ta hna hi cawk kep hna hngalh a herh ngaingai kan pastor te hna hi kha zarpi zing ah na sa chuan ding mi tiah kan cawk piak ar na kan cawk piak mu kha bantuk in a ṭha bik mi kha tlangbawi kha pek phung si. Zei ruangah hika kan hmuhmi a biapi taktak i raithawinak a rak tuahtu tlangbawi hna nih an sakhua a ruh vialte lakah a ṭhatnak bik a i a tit vialte lakah a ṭhatnak bik a thei ti umnak mah kha kha an covo a rak si bantukin caantling in rianṭuantu kan pastor te hna zong hi biatak te i an i pek hi hlanlio tlangbawi bantukin lo zong tuah lo sipuazi zong tuah lo in chunzan hlan in Khrihfabu ca lawng an ruah a si ahcun kha hna kha dawt bak ding kan eimi lakah a ṭha bikmi zong pek bak ding sa kan cawkmi lakah a ṭha bik kan ruahmi zong kha kan pastor te pek ve hi an phu taktak. Mah hi tlang ah Laimi nih hin kan hngalh ding zat in thil hi kan hngal lo. Zeicah Bible hi kan rak cawng lo. Bible hi kan cawn lo caah kan tuah khawh ko mi asinain a tuah kan hngalh lomi tampi kan pastor kan timi zeitluk i dawt ding dah si timi kha kan hngalh a hau. Cun pastor zong nih ka chim cang bantukin an i hngalh ve dingmi cu Levi mi hna kha Kanaan ram an luh tikah ram an pe hna lo. Zeicah ni chiar te biakṭheng ah raithawi ding an si. Rianṭuan an i manh lo. Vawlei cung tisa rianṭuan bak an i manh lo. Tisa thil bak kha pakhat hmanh an tuah ve lo. Cucaah ram an pe lo. Cucaah atu chan pastor zong hi tisa thil tuah ding si lo. Naingan zi zong a tuah ding si lo. A ngaingai ti ahcun mu kha kha kan theih bak. Kha bantukin thlarau lei ah Khrihfabu nih an herh bikmi thlarau biatak kha biatak tein an tuah si ahcun kha hna kha cu mu dawt bak ding an si. Zeicah zing hi kan cawnmi hi ṭha tein zoh hmanh u. Raithawinak ah an pekchanhmi saṭil lakah a sa a ṭhatnak bik a thei. Kawl nih a pawngta an ti bakmi kha a man zong a tam. A pawngta cu a tit dangdang a man tam deuh. A har zong a har. Market zong ah atu hin a pawngta duh ding cun tuan te kal a hau. Culo a rak dih lengmang ko. Cun i atu ah cun deuh a kal a hau. A i ru kha mi nih atu in Hakha in saruh a ruh lang cu voikhat ah thong nga a si ahcun a i thong hnih bak a i ruh cu a i ruh cu hika kan Bible ah hin tlangbawi hna covo si. Cun a kha tlangbawi hna covo si. Cu ahcun khang loin thaw a thui a thui in hitihin hi hiti bak khin an thui lai i thui raithawinak timi an tuah lai. Cuticun anmah covo caah Pathian nih an sakhua ah a chiahmi si. Cucaah a iruh le a phei hi tlangbawi sakhua a si timi kha kan theih i kan chan ah hin cucu zeidah a si kan ti si ahcun kan nih chan ahcun kan ngeihmi lakah a ṭha bikmi ei awkah kan ngeihmi lakah a ṭha bikmi hi kan pastor te hna a kan hruaitu hna pek hi kan hngalh bak hi kan rian a si ve timi zong hi tuzing kan cawnmi ah hin a thar in kan van theih cu a herh ngai ngaimi a si. Le cuticun A donghnak ah zeidah kan van zoh lai tiah cun mah hi daihnak raithawinak timi hi kannih biakam thar chan ah zeicem dah a sawh duhmi kan ti a si ahcun daihnak timi peace timi cu ai rem lomi atu ah ben Kawlram in kan chim an Kawlram cu ram ral tuknak in a khat dih kha ral dohnak in a khat dih mah kha ral dohnak kha dongter an duh ahcun mirang holh kan i hlan cun peace ceasefire dai tein um cang usih i do ti hlah usih dai usih ti ka si. Tuzing ah kan kan cawnmi daihnak raithawinak timi hi kannih biakam thar chan ah zeicem dah a sawh duhmi kan ti ahcun Jesuh Khrih nih kan tlangbawi ngan bik Jesuh Khrih nih vailamtahnak thing cung i a nunnak a rak pek tikah zeidah a pekchan Pathian le minung karlak ah i ralnak a ummi kha theihter ti hi a biapi taktakmi si. Zaangfah Rom dal nga tang riat kha Lai Bible thiang kha van kan rel piak ta Rom dal nga cang riat te. Rom cang riat in cang hra tiang kha van rel. Rom dal dal nga cang riatnak. Asinain Pathian nih cun zeitluk in dah a kan dawt kha hitihin a langhter. Kannih cu misual kan si ko rih lio ah hin Khrih cu kan caah a thi. Cangkuanak. A thihnak hmanh nih Pathian he a kan remter ahcun zeitluk in dah Pathian thinhunnak chung cun amah nih cun a kan khamh chinchin lai. Caanghranak. Kannih cu Pathian ral kan rak si, sihmanhsehlaw a Fapa thihnak thawngin a hawi ah a kan ser cang. Atu cu Pathian hawikom kan si cang caah Khrih nunnak nih cun zeitluk in dah a kan khamh chinchin lai. Ah, kannih cu Pathian ral kan rak si. Pathian le minung karlak ah hin sualnak nih ralnak a chuahpi i kha ralnak kha daihnak tuah a hau, remnak tuah bak a herh. Cu Pathian le minung karlak i a chuakmi ralnak cu zei nih dah a tuah khawh? Jesuh nih vailamtahnak thing cung i nunnak thisen sunglawi pum rak pekmi raithawinak ral a si kha a remter hna i daihnak peace kha a rak Cu a ṭha lawngmi Cucaah hlan lio i mi hna nih biakmah saram thisen le a thau hmangin raithawinak an rak pekchanhmi nih khan Jehovah Pathian le a miphun karlak ah i ralnak kha daihnak a rak ser i khakha a thlam a si i a thlam a muithlam si shadow mirang holh in shadow a si a muithlam a shadow a um ahcun a tak a um ti a lang i khakha a muithlam a si i a taktak a simi tu cu kan tlangbawi ngan bik Jesuh Khrih a rat tikah vailamtahnak thing cungah amah nunnak thisen a van pek raithawinak a van pek tikah Pathian le minung karlak ah i ralnak i remlonak kha daihnak a van kan serpiak ti kha a toi Rom i kan relmi ah hin a ṭha ngai. Kan Lai Bible thiang nih kannih cu Pathian ral kan rak si a tiah a rak chimmi kha ka lehmi Bible ah zeitintiah ral kan si lio hmanh ah a fapa thihnak thawngin Pathian he remter kan si ahcun kha Pathian he kan karlak i remnak timi hi kanmah nih kan tuahmi a si lo. A sining taktak ahcun kan tlangbawi ngan bik Jesuh Khrih nih tanak ah a nunnak a peknak a tuahmi sermi remnak si. Kanmah nih kan sermi remnak si hrim lo. Khakha tuzing i kan cawnmi hlanlio Pathian miphun hna lakah Levi miphun nih tonnak biakthlam ah an rak sermi daihnak raithawinak nih khan a tinh taktak tung cu vailamtahnak thing cungah Jesuh nih a pum a peknak thawng i Pathian he remdaihnak kan neihmi hi a si. A sunglawi kan hngalh a thar in a ṭha taktak mi. Mah hi lamtahnak thing cung i remdaihnak Pathian le minung karlak remnak lawng Zaangfahnak tein Efesa dal hnih kha van kan rel piak ṭhan ta law. Efesa dal hnih. Cang 14 in 16 tiang kha van rel seh ṭha tein ngai hmanh u. Efesa dal hnih cang 14 in cang 16. Hleilinak Judah mi le Jentail mi kha miphun phunkhat ah a ser hna thawngin Khrih nih kannih cu daihnak a kan pek. Anmah a ṭhentu hna vampang ral a siter pengtu hna kha a pum hrimhrim in a chimh. Hleinganak Judah phung kha a nawlbia vialte le a phunglam vialte he khan a hrawh. Cuti a tuah cu hi miphun pahnih hna chung hin amah he aa pehtlaimi miphun pakhat a thar ser i cuticun daihnak umter kha a duh caah a si. Hleiruknak, vailam cung i a thihnak in Khrih nih an i ralnak kha a hrawh. Vailam tahnak cun cu miphun pahnih hna cu pumkhat ah a fonh hna i Pathian sinah a kirpi ṭhan hna. A ṭhat khawh ning cu. Cucaah vailamtahnak ah Jesuh nih a pum a chan i raithawinak a rak sermi cu daihnak raithawinak a rak si. Cu nak raithawinak timi cu Pathian minung karlak i daihnak lawng remdaihnak lawng si loin minung le minung karlak i remdaihnak zong a si ti fel hmuh. Kan theih bantukin Judah mi hna le Jentail mi hna hi uico le bantuk zeitik hmanh ah an an i tlai tik hmanh ah cabuai pakhat ah rawl zong ei bal lo. Asinain vailamtahnak ah Jesuh nih a nunnak a pek i remdaihnak a sernak thawngin cabuai pakhat ah Judah mi le Jentail mi kha rawl an dumṭi i an kut an i tlai i hika kan rel bantuk an i karlak i ralnak vialte kha Jesuh a pum in a hrawh dih. Vailam i a pum Jesuh nih ai peknak hi daihnak raithawinak a si. Cu nih cun minung le minung ai ral pengmi zong kha a daihter, a remter bak timi a biapi lawlawmi a si ti hi kan hngalh a herh tak. Cuticun Jesuh nih a pum raithawinak i a pek i a sermi daihnak hi a pathumnak ah minung le minung karlak i remnak lawng daihnak lawng a si lo. Minung le Pathian sermi thil vialte he i remdaihnak zong a si. Mah hihi kan Lai Bible thiang ah khan a rak fian lo caah ka van rel colh lai keimah nih mu. Marka dal 16 caang 15nak zawn te kha Lai Bible thiang i a ṭial ning ah van rel ta ṭhiamṭhiam ko law Lai Bible thiang kha zaangfahnak tein. Marka dal 16 caang 15 kha. Marka dal 16 caang 15nak. A thawh hna i vawlei cung khuazakip ah va kal u law miphun kip kha thawngṭha bia va chim hna u. Ha. Vawlei cung khuazakip kal law miphun kip kha thawngṭha va chim hna u ti. Thawngṭha an chimh dingmi kha Lai Baibal Thiang nih miphun kip tiah a ṭial. Ka lehmi Baibal ka van rel colh lai. Anih nih an sinah vawlei vialte ah kal u law sermi vialte sinah thawngṭha bia chim u. Sermi vialte sinah ti bak si. Mi a si lo. Minung lawng a si hrimhrim lo. Sermi thil kha aa tel dih. Ahi Kawl Bible Kawl Bible nan rel si ahcun nan phone hna khan Kawl vialte thingkung ramkung le saram vialte zong a khumh dih lai hi Bible i bia nih cun a tuah hin sianghawi cungtum nih a lehmi Bible ka kut ah um i ka van rel hmanh lai mu. Jesuh nih vawleicung khua zakip ah va kal u law sermi vialte sinah thawngṭha hi va chim u kha. Sianghawi cungtum nih a lehmi zongah sermi vialte ve. Cucaah cun Bible kan timi hi atu ahcun cuai thlai ding Laimi nih neih hram kan van thok. Lai Bible thiang lawng kha kan rak neih peng. Atu ahcun Bible leh ning dangdang hna kan van neih caah hin ka van rel ṭhan lai. Atu hi Reverend Sang Awi nih a rak lehmi Biakam Thar my CACC bak ah ka va cawkmi si. Ka van rel ve lai mu. Cun hiti hin a ti hna, vawlei khuazakip ah va kal u law sermi vialte sinah thawngṭha hi va chim u kha. Zoh hmanh u, ka relmi Bible phun thum si cang. Keimah lehmi, Sawi Cungtum lehmi, Reverend Sang Awi, hi mah hi a thi cang. Mi zongah than thum a rak petu pa kan hawi si. Pa nih a lehmi a sermi vialte ti le cucaah cun vailam nak i Jesuh nih a pum raithawinak he ai pekmi daihnak hi Pathian le minung ca lawngah daihnak a si lo. Minung le minung karlak i daihnak zong si. Cu lawng hmanh a si rih lo. Minung le sermi vialte karlak ah daihnak zong mah hi ai khumh chihmi si. Kha zongah kan theih a herh taktakmi si. A donghnak ah Rom cauk te kha van rel ta usih law kan caan hi pariat a ti cang nain kan thok kha tlai deuh caah van kan ngai thiam law. Rom tal riat kha kan van zoh hmanh lai. 21nak te kha van rel seh law. Rom dal riat caang 20 le caang khatnak. Cu ruahchannak cu zeidah a si tiah nikhatkhat cu sermi thil vialte hi thutnak sal sinak khan luatter an si lai i Pathian fale hna luatnak a sunglawimi kha an i hrawm ve lai, an i hrawm te lai. Hika Bible hna a that khawh ning cu Pathian fale hna nih kan comi luatnak hi ahodah ai hrawm ve lai tiah cun sermi thil vialte nih hin ni ni khat cu an i hrawm dih lai ti. Mah hi Bible hi a taktak in a tlin dihnak ding cu zaangfahnak caan a dongh hnu i kum thong ram ah hin a taktak in a tling lai. Hi zu kei zong he kan hi thil umtu ning hi nu ka kut bak hin Pathian sermi thil hi zeihmanh ka that lai lo ti bia ka kam cai ka that bal lo. Zong he ei ka that lai lo. Keimah nih ka thah ahcun sa vialte ka ei lai lo. A then mi ka keimah zeicah. Thinglamtahnak Jesuh nih nun pek in a sermi daihnak hi thihnak raithawinak sermi thil daihnak zong si. Cucaah chichiau a donghnak ah Pathian miphun hna lakah tlangbawi rak simi Levi miphun hna hi biakthlam ah daihnak raithawinak an rak pek. A thisen kha biakṭheng ah an pheh. Cu hnu a thau vial kha asinain a sa a ṭhatnak bik a i ruh le a phei kha raithawinak a tuahtu tlangbawi hna covo an sakhua si. Mah hi daihnak raithawinak nih a tinhmi cu Pathian le minung karlak i remlonak i ralnak vialte lohter i Pathian le minung kha i remter, daite umter. Khakha aa rak tinh i aa rak tinh bantuk tein kan tlangbawi ngan bik Jesuh nih vailamtahnak thing cungah a nunnak a pek tikah hin daihnak raithawinak a tuah caah Pathian le minung karlak ah daihnak a um i Pathian khi ka pa ka ti khawh cang i anih zong nih ka fadaw ka ti cang i kan i rem i cu hnuah kan mi hawi he zong kan i rem i Pathian he i remnak lawng si lo minung le minung i remnak zong si cu lawng si ṭung lo minung le sermi thil vialte he rualrem te i dai te um khawhnak zong a si ti tuzing ngaitu kan kan thei kan nunnak kan co hi ti takmi a si ti hi tuzing ah Pathian bia kan i hrawmmi si kha kan dihlak ca Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Ka lawm taktak a sunglawi ngaimi caan kan hmuh ṭhan i tuzing hi pasarih ah ka lut i zeihmanh a um lo i ah ziah hi kan nau le hi an i mat lo hna si hnga maw an nih hi rianṭuannak ram ah nung i ka ti i asinain atu hi minute 15 20 dengmang kan tlai nain a hram kan van domh ṭhan kho i a sunglawi taktakmi a si. Kan cawn liomi Moses cauk panga lakah a pathumnak Leviticus tiah kan rak theihmi kha a sullam in tlangbawi sinak tiin Baibal ka lehmi ah min ka rak bunh i cu tlangbawi hna nih cun zei rian dah an ṭuan i zeitindah an ṭuan timi kha pakhat hnu pakhat in kan van zoh tikah kan hmuh i kan theih cang kan theih cangmi hna cu tlangbawi rianṭuannak cu tonnak biakthlam timi ah mi zapi le Pathian karlak ah dir in raithawinak ser kha an rian a si ti kha kan hmuh i cu raithawinak rian an ṭuanmi cu hika tlangbawi sinak cauk ah hin phun nga in kan hmuh i a phunkhatnak cu khanghthawinak ti a si i mah hi khanghthawinak hi thiang lomi minung le a thiangmi Pathian karlak ah i tonnak, i hawikomhnak a um khawhnak hnga ding caah timhlamhmi a si i cuka ah khanghthawinak ah an pekchanhmi cu cawtum, tuu, meheh, ṭhuro parva mah kha kha an pek khawh i a nu ai tel lo i a pa a si lai ti si. Cu an pekchanhmi cu do a tlami a si hrimhrim lai ti kha pakhatnak raithawinak i kan hmuhmi cu a si. Cu nih a langhtermi a biapi ngaingaimi cu Jesuh Khrih kan caah Pathian he kan i karlak i a rak sermi raithawinak kha a langhtermi si ti kha kan hmuh i a pahnihnak hi kan van zoh ṭhanmi kha changvut raithawinak ti a si. Kha a sullam cu zeidah a si tiah cun ramcar ah kum 40 an vaih lio ah khan Pathian nih van lei in rawl a pek hna i a min ah manna a si i anmah nih an ṭuanmi samzai ngaw hmanh ai tel lo i van lei in Pathian nih rawl a pek hna. Asinain kum 40 hnu i Jordan tiva tan in Kanaan ram an van luh tikah khan cu Kanaan ram in a chuakmi tirawl an van ei ni bakin cu van lei rawl manna cu a dong colh i cuticun Kanaan ram in a chuakmi rawl anmah nih an ṭuan cangmi lo an tuah i lo chungah thlai an van cin i cuka in a hung chuakmi rawl kha Pathian sinah pekchanhnak an hun nei i aa tinh bikmi cu lunglawmhnak langhternak ti a si i Pathian nih a ṭha taktakmi Kanaan ram a ṭhat ning chimnak ah khuaihliti le cawhnuk in a luangmi ram timi a rak si i cuka ram in a chuakmi ti le rawl an mit nih a van hmuh i an ei tikah an i lawm tuk i hi thil vialte hi Pathian pekmi si ti hngal i lawmhnak biachim raithawinak a si ti kha kan hmuh i Cule a pathumnak kan van cawnmi kha daihnak raithawinak ti a si i mah hihi a biapi ngaingaimi a hung si ṭhan. Le Pathian le minung karlak ah hin ralchantu khuachia rianṭuannak ruangah sualnak a um i cu sualnak timi cu ral a sertu a si i sertu Pathian le sermi minung karlak ah ralnak a chuak i cu ralnak cu daihter a rak herh caah cu daihternak caah raithawinak an sermi a si i a min ah daihnak raithawinak tiah bunh a si i mah hi nih a langhtermi izan ah kan cawnmi kha a ṭha taktak i Biakam thar lei ah nang le kei kan caah hin daihnak raithawinak cu zeidah a si timi kha Baibal ah fel tein kan hmuhmi cu vailamtahnak thing cungah Jesuh nih a sunglawimi a nunnak pe in a sermi raithawinak ah hin Pathian he kan i karlak i ralnak vialte kha a lo dih i cuticun daihnak a kan serpiak i misual nih Pathian khi ka pa tiin a panh i Pathian nih misual kha ka fadaw tiah a kan ti khawh i cuticun vailamtahnak ah Pathian he remnak daihnak kan hmuhmi hi Jesuh Khrih nih a pekmi raithawinak ruangah a si ti kha kan hmuh. Mah hi vailamtahnak i remdaihnak timi hi Pathian le minung karlak i remdaihnak lawng si loin minung le minung karlak i remdaihnak zong a sinak kha Baibal cathar ah fiang tein Efesa cakuat ah kan rel i kan hmuh. Judah mi le Jentail mi hi uico le meheh bantuk bak in a zeitilei hmanh i remnak a nei kho lomi, an kut zong an i chan bal lo i an i tlai bal lo i cabuai pakhat ah zeitik hmanh ah rawl zong an dumṭi bal lo nain vailamtahnak hi Jesuh nih a sermi remdaihnak tangah cun Judah a um ti lo i Jentail a um ti lo. Cuticun dai tein minung le minung kha an i rem kho cang i cu remnak cu a sunglawi taktakmi remdaihnak kha langhter i cu lawng hmanh si rih loin vailam cungah Jesuh nih a sermi remdaihnak ah hin minung le sermi thil vialte karlak ah remdaihnak a sinak kong zong Marka dal 16 caang 15 ah kan hmuh i khaka Lai Baibal Thiang nih miphun vialte a timi kha Baibal lehning dang vialte ahcun miphun ti loin sermi thil vialte ti a si dih. Cu ruangah vailamtahnak i Jesuh nih a sermi remdaihnak ah hin mi, Pathian le minung karlak ah remdaihnak cucu pakhatnak si. A pahnihnak ah cun minung le minung karlak remnak. A pathumnak cu minung le sermi thil vialte remnak. Vailamtahnak timi hi a tung a um i cuticun a phei a um. Mah kha kha Mirang nih cross an ti i cross timi cu a sullam cu ai kalh tinak si ko i ai kalhmi tinak kha a si. Le cu ai kalhmi cross ah a tung a um i cuticun a phei a um. Hitin a tung a um i cuticun a phei a um. Le cucu cross cu a si i vailamtahnak cu. Mah hi a tung ah hin Pathian le minung remdaihnak an nei i a tung ah. Cun a phei ah hin khatlei kam ah minung le minung an i rem i cucun khatlei kam ah hin minung le sermi kha an i rem, sermi thil vialte. Cucaah cun vailamtah i remdaihnak kan timi hi ṭha tein kan cawn, kan zoh hi a herh taktakmi si. Cu kan hngalh khawh nakhnga ding caah Biakam Hlun ah a thlam in a rak langmi cu Levi mi tlangbawi phun nih tonnak biakthlam ah an sermi daihnak raithawinak kha a si ti kha kan cawnmi a si. Tuzing hi a palinak a simi sual raithawinak timi kan cawnmi a si. Dal li, tlangbawi sinak dal li, caang khatnak in caang 12nak tiang hi ka van rel lai i keimah nih ka lehmi Baibal ka rel lai i nan Baibal kha rak zoh u law ai lawhnak maw, ai dannak tete maw, a um sual maw ti zong kha theih kan i tinh a herh ngaingai. Tu cu ka van rel cang lai. Leviticus timi tlangbawi sinak dal li caang khatnak in a tlangpi sual raithawinak. Jehovah nih Moses kha a chawnh i, Israel tefa kha chawn hna law, Jehovah nih tuah lo ding ah nawl a pekmi a zei paoh hi mi nih hngalh lo ruangah tuah awk a si lomi kha a tuah i chiti thuhmi tlangbawi nih mi zapi sualphawtnak thil kha a tuah ahcun a tuahmi sualnak caah Jehovah hmaiah cawtum no do a tlami kha sual raithawinak kha a pekchanh lai. Caw kha tonnak biakthlam innka hram Jehovah hmaiah an ratpi lai i Cawlu cungah a kut kha chuangin Jehovah hmaiah a thah lai. Chiti thuhmi tlangbawi nih a thisen kha zeimawzat a lak lai i tonnak biakthlam ah a ratpi lai. Tlangbawi nih a kutdong kha thisen ah a hnim lai i a cheu cu Jehovah hmai hmunthiang puanzar kam ah voi sarih in a theh lai. Cun tlangbawi nih Jehovah hmai tonnak biakthlam i rimhmui khanghnak biakṭheng ki ah thisen cu tlawmte in a neh lai. Cun a tangmi thisen vialte cu tonnak biakthlam innka hram i khanghthawinak biakṭheng hram ah a bungh dih lai. Sual raithawinak cawthau vialte kha a lak dih lai. Pekchanhmi raithawinak cawpa an lak bangin a chungril thau le a ril ṭawh le a kal pahnih le aa benhmi thau a nem dokta le a thin tuamtu rang a kal pahnih he a chuah chih lai i tlangbawi nih khanghthawinak biakṭheng ah a khangh lai. Asinain cawphaw le a sa vialte a lu he a ke le a chungril le a ek he caw pumpuluk cu hauleng a thiannak hmun vutcam hlonhnak ah a kalpi lai i thing cung i vutcam hlonhnak ah a khangh lai. Mah hi kan relmi Baibal ah hin fiang tein a kan chimhmi cu sual raithawinak caah an thahmi caw a thisen kha tonnak biakthlam hmunthiang luhnak ah a luhpi lai i Mithiang ah voi sarih a theh lai ti a si. Chincia awk a tlak taktak. Cun a thau vialte a chung le a thau vialte kha a sawk dih lai i khakha tonnak biakthlam innka luhnak hram ah a ummi biakṭheng khanghthawinak biakṭheng ah a khangh lai. A pathumnak cu a tangmi a chungril le a sa, a phaw, a lu a dih umnak in a pumpuluk in ti si cu. Mah khakha hau leng ah a kalpi lai. Cucu chinchiah awk ah aa tlak bikmi si. Sual raithawinak ai dannak bik cu Thla an thahmi cawtum a sa, a phaw, a lu, a ke, a chungril vialte he hau leng ah kalpi ding. Cu hau leng i vutcam lakah thing cungah cu cawpa, sual raithawinak cawpa cu khangh ding a si. Mah hi chinchiah awk ah aa tlak ngaimi sual raithawinak timi ah an tuah ning cu a si. Mah hihi hi kong he aa pehtlai in a fianternak zong kha nan duh ahcun nan rak zoh khawh lai i dal ruk caang 20 le caang li in caang 30 tiang a si. Khakha ah khan a hun fianter ṭhanmi cu sual raithawinak caah an tuahmi a nawlbia a phunglam kha fek tein a van ṭial i a van nolh ṭhanmi a si. Dal ruk caang 20 le caang li in caang 30 tiangah mah khakha hmuh a si ṭhan. Le cuticun tuzing kan cawnmi nih hin zeidah kannih biakam thar lei ah hin a langhter timi zong kha kan hun zoh te lai i hika a biapi ngaimi cu atu nai i ka hun relmi ah khan a hram kha ka van rel ta lai i Jehovah nih Moses kha a chawnh i Israel tefa kha chawn hna law Jehovah nih tuah lo dingah nawl a pekmi a zei paoh hi mi nih hngalh lo ruangah kha tuah awk a si lomi kha a tuah. Sual raithawinak timi hi sual hi zeidah a si? Khakha a biapi ngaingai. Sual timi hi zeidah a si? Bible ah hin sual cu cucu a si timi fiang tein a fianternak, a hrilhfiahnak hi Bible ah hmunkhat lawng ah cucu chinchiah awk a tlak ngai ve mi a si i sual hi zeidah a si timi a chimnak Bible ah hmunkhat te lawng lawng ah a rak um i cucu ka van rel lai i kuat khatnak Johan dal thum caang linak. Ha, ka rel lai ṭha te ngai hmanh u law a herh si le Lai Bible thiang zong han nan rak rel te lai. Sualnak a tuahtu nih nawlbia zong a buar. Zeitintiah sual cu nawlbuar a si. Sual cu nawlbuar a si. Tawifek tein a hrilhfiahmi si. Zaangfahnak tein mah hi hi Lai Bible thiang ah khan zaangfah van rel ta law. Johan kuat khat a ngan pathum a hme palinak. Sualnak a tuahmi paoh nih Pathian nawl a buar a si. Zeicahtiah sual cu nawl buar a si. Na lehmi he khan i khat ko pa. Lai Bible thiang he zong aa bak ko. Sahoi Cungtum nih a lehmi Bible ahcun ahohmanh sualnak a tuahmi cu phungbuartu a si. Zeicahtiah sualnak cu phungbuar kha a si. Phung timi in Sahoi Cungtum nih a leh i phung ti le nawl timi nawl buar a si, phung buar a si. Cun hika ah kan pa pakhat nih Biakam Thar cauk a lehmi ahcun ka van rel ṭhan lai i sualnak a tuahmi paoh cu phungbuar an si, zeitintiah sual cu phungbuar a si, tiin a ṭial ve. Hi Reverend Sang Awi mithi kan pa a lehmi si. Sahoi cung tum he ni khat ko le phung tiin an leh i kei nih cun nawl nawlbuar. Eden dum chungah Pathian nih thingkung timi hi phun li a chiah i phunkhatnak cu mit a hlangtu ti a si zoh dawh ai dawhmi lungthin a nuamtertu thingkung. Hnihnak cu ei awk caah rawl caah a ti i a phun thumnak cu chia le ṭha hngalhnak thing a si i a phun linak cu nunnak thing ti a si. Mah kha ka Pathian sermi lawng te an si i kha thing kha an ṭha dih. Kha thing kha a ṭha lomi thing pakhat hmanh a um lo. Pakhatnak ah zoh dawh, pahnihnak ah ei ding, pathumnak ah chiaṭha hngalhnak, palinak ah nunnak thing. Khaka lakah khan Pathian nih Adam sinah ei hlah a timi cu a chia le a ṭha hngalhnak thing kha si. Mah kha chiaṭha hngalhnak thing ei kha zei ruangah dah sual a si timi kong ah hin vawleicung ah hrilhfiahnak le zumhnak zong aa lawh lonak um kho men i Tahan in a rak chuakmi kan hnunglei te khan amah zong a kan liam tak a kan thih tak ve cang i Dr. Ro Hming Lian le a phoih pawl nih hin piin an chim tawnmi cu Eden dum i chiaṭha hngalhnak thing hi Pathian sermi zong a si lo i Satan nih a chiahmi a umtermi a si ti bakin an cawnpiak. Cucaah mah kha thing tlai kha thihnak a si an ti. Cheukhat nih cun luan deuh in an chimmi cu thei lawng si loin a hnah tiangin pei thihnak a si cu tiah an ti. Cauk ka ṭial i Mizo holh bakin cauk ka ṭial i TMEF an ti hna i The Truth Mission Evangelical Fellowship mah cu an min a si. A tawinak TMEF. TMEF cawnpiaknak hi biatak a si lo ti cauk ka ṭial i Mizo holh in. A lar taktak. Aizawl hna ah ka theih lo bakin uk thong hnih an rak nam. Khuazawl ah ka theih lo bakin uk thong hnih an rak nam ṭhan. Mizoram cu a hlanh bak cu cauk nih cun. Zeicah TMEF cawnpiaknak Dr. Ro Hming Lian a phoih pawl cawnpiaknak nih hin Mizoram zong ah tampi a lut. Kan Kawlram zong ah. Khakha a hmaan lo ning kha cauk ka ṭial. Le cuka ah Eden dum ah Pathian nih thihnak thei a chia lo. Pathian sermi kha thihnak thei a si lo. Satan umtermi zong si lo, Pathian nih a sermi bak a si. Bible ah kan rel i Kawl Bible he, Mirang Bible he, Mizo he, Lai he ka ṭial dih i zohhmanh u, Pathian nih a umtermi si. Cucaah mah kha thei kha thihnak a si lo. A min ah chiaṭha hngalhnak a si. Kha thei kha Adam nih a van ei tikah a ei hnuah Genesis tal thum caang 20 a caang hnihnak te kan hmuh. Atu cu mipa hi a chia le a ṭha hngal dingin kanmah bantuk a si cang tiah Pathian nih a ti. Zei ruangah dah thei an ei hnuah Pathian nih kanmah bantuk a si cang a ti? A tinak a chan cu kha thei a sertu kha Pathian a si. A ser chan cu chiaṭha hngalhnak a si. An ei tikah chiaṭha hngalhnak an nei ko. Cucaah kha thei kha a sualnak pakhat hmanh a um lo. Thinak thei a si lo. Bible ah Genesis biathlam tiangah thinak thei timi pakhat hmanh um lo. Asinain zei ruangah dah kha thei ei kha sual a si? A sinak a chan cu Adam le kha thei karlak ah khan nawlbia um. Tahchunhnak in kan chim ahcun dum cu hruang in kan kulh. Dum chung i a ummi thei kha mifir nih ei a duh ahcun thei a phak hlan ah a kulhnak hruang kha a bauh ta hau. Hruang a bauh hnu lawngah hruang chung i thei kha a phak khawh. Cu bantukin Adam nih kha thei a ei hlan ah khan a bauhmi a um. Zeidah? Amah le thei karlak ah ei hlah timi nawlbia kha phung kha a bauh, a buar. Cucaah Johan cakuat kan relmi kha sual timi cu nawlbuar, phungbuar kha a kulhnak hau bauh kha si. Dum chung i a ummi thei kha ei dingin dum kulhnak hau kha bauh ta a herh bantukin Pathian nih a sermi chiaṭha hngalhnak thei kha zei ruangah dah a ei tikah thihnak a si kan ti ahcun a thei thihnak a si ruangah si loin thihnak cu sual te Bible ah sual man cu thihnak si ti i sual cu zeidah a si tiah Bible nih a van chim ṭhan i nawlbuar a ti. Kha cu ruangah cun Adam nih ei hlah timi nawl kha a buar caah misual ah ai cang. Cu sual man thihnak. Cu sa cun tuzing i kan kan relmi Bible hi a hram hi a biapi taktak ka van rel ṭhan hmanh lai mu. Israel tefa kha chawn hna law Jehovah nih tuah lo dingah nawl a pekmi a zei paoh hi mi nih hngalh lo ruangah a tuah awk a si lomi kha a tuah i kha a tuah awk a si lomi kha a tuah. Zeicah? Tuah awk a si lo timi cu nih dah ti? Pathian nih. Pathian nih Sinai tlang in nawlbia cu minung sinah a pek. Nawlbia timi cu tuah hlah timi le tuah timi si. Tuah hlah a timi cu sualnak, ṭhatlonak. Tuah a timi cu ṭhatnak. Mah kha Pathian nih nawl a pekmi kha minung nih a buar. Tutan ah kan chim lengmang mi hi Sinai tlang cung in Moses nih nawlbia a lakmi a rak ṭumpi lio ah tlang hram ah mipi nih zeidah an rak tuah? Cawtum lem an rak ser. Kha milem ser hlah timi nawl kha an rak buar ai. Nawl an buar. Tuah hlah timi kha an rak tuah. Kha tikah misual ah ai cang i cu Pathian nih nawl a pekmi tuah lo ding a timi kha mi nih a tuah tikah misual ah ai cang i cu misual cu Pathian he an i pehtlaih ṭhan khawh nakhnga sualnak nih khan minung le Pathian cu a ṭhen i cu ai ṭhenmi cu an i ton ṭhan khawh nakhnga zeidah a herh bik ti cun sual raithawinak timi cu tuah a rak herh. Cucu Levi mi nih tonnak biakthlam ah an tuahmi raithawinak lakah a phun linak sual raithawinak. Sertu Pathian le sermi minung ai ṭhenmi hna a tonter ṭhan khotu sual raithawinak timi cu tuzing kan cawnmi cu a biapi ngaingai. Nawl a buar lomi minung vawlei cungah pakhat hmanh kan um lo. Jesuh dah ti lo. Vawlei cungah minung nih a hrinmi lakah Pathian nawl a buar lomi pakhat hmanh kan um. Cu kan dihlak misual kan si. Cu sualnak nih cun Pathian he a kan ṭhenter. Cucu kan i rem ṭhan khawh nakhnga, Pathian he kan i ton ṭhan khawh nakhnga, sual raithawinak ti cu a rak herh i hika kan relmi ah khan zaangfahnak tein caang 12nak kha van kan rel piak ta hnik dal li caang 12nak. Lai Bible thiang ah khan theih ka duh ngai. Cawtum cu a pumpi in riahbuk lengah hmunthiang pakhat vutcam thletnak hmun ah cun a kalpi lai i thing cungah a khangh lai. Vutcam thletnak hmun ah cun khangh a si lai. Zaangfahnak tel a ram kha van rel ṭhan ne ne. Cawtum cu a pumpi in riahbuk lengah hmunthiang pakhat vutcam thletnak hmun ah cun a kalpi lai i thing cungah a khangh lai. Vutcam thletnak hmun ah cun khangh a si lai. Okay. Kha riahbuk leng tiah Lai Bible thiang nih a rak leh. Riahbuk leng ti a si. A ṭha. Mah khakha kei ka lehmi Bible ah cun riahbuk ti loin hauleng tiah ka ti i caw pumpuluk cu hauleng a thiannak hmun ah vutcam hlonhnak ah a kalpi lai i thing cung i vutcam hlonhnak ah a khangh lai. Sual raithawinak cu biakthlam area ah khangh phung a si lo. Kan cawn hmasat cemmi khanghthawinak kan timi hna kha a dihlak in biakthlam pawng i khanghthawinak biakṭheng timi ah khangh a si. Atu i sual raithawinak cu cuka hmun ah cun khangh a si ti lo. Cuka hmun ah an khanghmi cu a thau lawng ka si. A sa le a phaw, a lu, a kut, a ke, a zeizong vialte, a chungril vialte he thau len bak ah kalpi ding. Cucu ai dannak. Nihin kan cawnmi a biapi ngaimi cu si. Cu nih cun kan caah Biakam Thar ah zeidah langhter timi hngalh kan duh ahcun Hebru dal 13 caang 11nak kha kan zoh a hau i Lai Baibal thiang ningin van rel ta sehlaw kan ngai tuah lai cu. Hebru dal 13 caang 11nak. Hebrew dal 13 cang 11. Judah mi tlangbawi ngan nih khan hmun thiang bik chungah sual thawinak caah saram thisen kha a luhpi tawn. Sihmanhsehlaw saram pum kha cu riahhmun lengah an khangh hna. Oh, a ṭha tuk van pe rih tuah a tanglei ka. Hleihnihnak, hi riahhmun lengah hi riahhmun ah hin Jesuh zong kha hau lengah a thih kha a si i cucu a thih in mi kha kan sualnak thianhpiak a kan duh caah a si. Ah, tlangbawi ngan nih hmunthiang ah a thisen a pekmi a pum cu hau leng ah an rak khangh bantukin Jesuh zong nih hin kha Jerusalem hau leng thengte ah a min ah luruh hmun timi Kalvari tlang tiah kan rak theimi zeiruangah deh Jerusalem an kulhnak hau leng thengte ah Jesuh zong hin a rak tuar hnga. A ngaingai ti ahcun Judah mi nih a fek taktakmi phung an neihmi cu Pathian profet hna cu Jerusalem hau lengah thih ding a si bak lo timi phung an nei. Hau chung bak ah ti si. Jesuh kha Pathian fapa a si tiah an cohlang lo nain Judah mi nih an cohlanmi cu profet ah an cohlan bak. Cucaah amah Jesuh zong nih a pom. Profet ah cun an cohlan bak mi si. Sinain zeiruangah dah Jesuh kha profet ah an cohlan ko nain an phung fek tein a phung an neihmi profet cu hau chung Jerusalem kulhnak hau chung bak ah thi le hau leng ah thi phung si lo an ti nain zeiruangah dah Jesuh kha hau chungah si loin hau leng thengte an rak kalpi ti cu. Nihin ah hin hi Bible a cawngtu hna nih hin fel te le fiang tein kan theih a herh i nizan zong ah kan chim cang, nolh ṭhan lengmang zong a hau. Zeicah Pathian bia cu fel te kan theih khawhnak hnga ding caah cun nolh lengmang zong hi a herh. Kan rel ciami zong hi rel lengmang zong a herh. Bible hi ka rel cang ti hrimhrim hlah u. Rel lengmang ri a hau. Ka thei cang ti hlah, thei lengmang ko. Cheukhat nih an chim tawnmi cu ah kan theih pah cang ko me cu kan zul lo sawsawh. Theih har til ti bantuk hna a si hrimhrim lo. Theih lengmang, theih lengmang hi a biapi. Cucaah cun tutan ah kan chim tawnmi hi atu i biakam hlun raithawinak timi hi a thlam a si. Mirang nih shadow thlam timi hi Laiholh ah hin thlam hman ka hman tikah Bible kan cawnnak ah cun pung ka suai i ka suai tikah a fiang taktak. Zingka te ah ni a chuak i cu ni nih cun tlang cung i a ummi thingkung kha a tanh tikah kha thing nih khan vawlei ah a thlam a lang. A thing kha cu a sau a sang to pe hra si zongah zing ni chuak ka si tikah cun a phei lei in kha kha thing kha a van tlanh tikah vawlei ah a thlam a simi cu pe zakhat zong a sau lai. Zeicah? Zingka te ah a tlanh. Kha mi kha a sang lengmang lai, a sang lengmang lai. Thing thladem kha a tawi lengmang, a tawi lengmang lai. Sun 12 hrawng ah cun thing thladem kha lang kho lo amah lila ah kan kho. Kha kha thing thladem kan timi shadow Mirang nih an ti. Kha kha a thlam tiah ka ti tawn i kan theihfiannak ding a si ahcun hmanthlak ti zong hi a poi lo. Kan hmanthlak cio khi kan zoh tikah kanmah si ko. Ka hmanthlak ka zoh i keimah bak si ko. Atu zong hi ka dir ka ṭhutnak hnunglei ah hin ka hmanthlak a um. Hi ka hmanthlak khi FB zongah ka chiahmi si, ka thleng bal lo. Ka hmanthlak ka zoh tikah keimah bak a si ko. Asinain keimah bantukin a cawl ti lo. Kha a nung lo, bia a chim ti lo. Cucaah keimah a si nain keimah taktak he aa lawh lonak, ai dannak cu zeicah ka hmanthlak pei si cu hmanthlak a si, a thlam a si, shadow a si. Taktak tu cu keimah hi ka si. Keimah bia ka chim khawh lio ah ka hmanthlak nih bia chim ti lo. Aa dannak cu a muisam cu aa lo dih ko. A mit le hnar te hna le ve te hna cu aa lo dih ko nain aa dannak kha um i cucu zeidah a si? A hmanthlak le a taktak a shadow le a kung taktak a tak kha a si. Cu bantuk cu a si caah atu i kan cawn liomi sual raithawinak hi tlangbawi nih a thisen cu hmunthiang ah a luhpi, voi sarih a theh. Cu hnu ah a thau vialte a lak i kha biakṭheng kulhnak chungah khan area chungah khan khanghthawinak biakṭheng timi a um i cuka a thau kha a khangh. Asinain a sa vialte a pumpuluk in thau lengah a ngaingai te temple biakthlam kulhnak lawng si loin an riahnak hau leng a si caah riahbuk leng tiah Lai Bible nih a ṭialnak a si. Khakha a si. Kha leng hau leng bak ah khan an kalpi i cuka ah khangh a si. Cucu a thlam a hmanthlak a si bantukin kannih kan tlangbawi ngan bik Jesuh zong nih hin Jerusalem kulhnak chungah si loin temple chung zongah si lo, kulhnak chung zongah si loin Jerusalem kulhnak hau leng bak ah Kalvari tlang ah an rak kalpi i vailam ah an rak tahnak kha a si. Cucu atu ah kan relmi Hebru dal 13 caang 11 i kan von relmi kha a si i hi ka lehmi Baibal ah hin ka kha zawn te kha ka van rel ve ta hmanh lai i Zeitintiah sualnak caah tlangbawi ngan nih hmunthiang chungah thisen a luhpi i saram a ruak kha a luhpimi saram a ruak kha hau lengah khangh an si. Cucaah Jesuh zong nih a thisen hrimhrim in mi kha a thianter khawh nakhnga hau lengah a rak tuar. Caang 13nak ah cucaah amah an zomhtaihnak kha phor in hau leng ah a sinah kal u sih. A ṭha bak mi si. Ni nikhat cu Pathian nih caan rem a kan pek ahcun Hebru cakuat zong hi kan cawng ṭi te hna lai i kan hnunglei te ah khan Hakha i kaa pumhnak Gospel Baptist khuathar ah kan chat ah hin Hebru cakuat hi zarh khat bak kan rak cawng. Thluachuahnak tampi kan hmuh. Hebru cakuat cawn hi a rak ṭha taktak. Zeicah? Hebru cakuat cu a hramthawk in a dongh tiang cuaithlainak cakuat a si. Cucaah a biafang a tawh cu deuh timi a si. Hebru cakuat ah hin deuh lawngte deuh 40 le deuh ruk ko. Cawn awkah a tlak taktakmi pakhat si. Zeidah cuai a thlai ti ahcun Hebru biaknak hlun, Hebru timi cu Judah mi tinak si. Judah biaknak hlun le Khrihfa sinak, Christianity, Judaism and Christianity kha cuai thlainak cauk kha si. Cucaah cun atu i kan cawn liomi Judah biaknak ah a biapi taktakmi Levi miphun hna nih donnak biakthlam ah an rak tuahmi raithawinak panga lakah a palinak sual raithawinak timi cu a thisen kha hmunthiang ah an pek. Tlangbawi nih voi sarih va theh. a sa a thau vialte kha biakṭheng ah an khangh. Cu hnu a pum vialte cu hau leng ah kalpi a si i hau leng bak ah khangh a rak si. Cu bantukin Jesuh nih a sunglawimi a thisen cu van hmun thiang bak ah a rak pek i mu a pum tu cu hau leng ah Jerusalem hau leng ah vailamtahnak ah thlai a rak si ve. Hihi sual raithawinak timi nih a tinhmi si. Cu nih cun Pathian le minung a ṭhentu kan sualnak kha a rak phorh i tipil petu Johan nih Jesuh a sinah a ra i tipil in awk a rat lioah a rak zoh i a rak chimmi bia cu a ṭha lawlaw. Cucu zeidah a si ti ahcun, zoh hmanh u, Pathian tuufa, vawlei sualnak a kalpitu khi ti a si. Tlangbawi, Levi miphun tlangbawi hna nih sual raithawinak cawpa a ruak cu hau leng ah an rak kalpi an khang bantukin kan tlangbawi ngan Jesuh nih amah a pum kha i pe in Jerusalem hauleng mi nih an zawmhtaih i an fih bikmi tuk zong a sum i ṭih zong a nungmi tlang Kalvari tlang timi ah a pum a rak khuai i a rak pekmi kha nang le kei le vawlei sual raithawinak caah a si ti hi fel le fiang tein kan theih a si ahcun zeitluk in dah a sunglawi. Jesuh nih kan sualnak rai a thawi cang. Cucaah dahkaw zungzal nunnak kan hmu, khamhnak kan hmu, Pathian fa rocotu sinak kan co timi cu a hrampi taktak cu kan tlangbawi ngan Jesuh nih a sunglawimi a thisen van hmun thiang ah a pek i a pum zong hau leng bak ah vailamtahnak ah an rak khenh chihmi kha si. Mah khakha a thlam in Biakam Hlun ah atu i kan cawn liomi Leviticus dal li ah hin a rak lang chung i khakha a thlam a si, a hmanthlak, a shadow a si i cuticun vailamtahnak thing cung kha a taktak a si. Cucu hau leng ah Jerusalem kulh chung zongah si loin kulh leng bak i Jesuh kha a rak tuarnak kha a si ti kha fel le fiang te kan hngalh cu a biapi tak mi a si. Fial siseh Pathian nih kan dihlak ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Amen. Tuzing kan man i tong ṭhan i lawmawk ngai ngai a si. Nizan zing kha nanmah lei ah zarhpi zan a si i pumhnak hna nan neih caah kan peh kho lo i atu zan tuzing kan man peh ṭhan khawhmi hi a sunglawi ngaingaimi a si. Le tuzing ah hin Leviticus tiah kan rak theihmi tlangbawi sinak cauk chungah Levi miphun tlangbawi hna nih zei rian dah an ṭuan? Cu rian cu zeitindah an ṭuan timi kong he pehtlai in kan cawn lengmangmi a panganak kan phan. Mah cu a panganak kan phakmi cu Baibal lehning tlawmpal te ai dang i a min kan bunhmi zong kha ai dan deuhnak um khomi nih aa tinhmi tu cu aa khat ko lai tiah ka zum i Study Bible ka tuahmi ah hin hi kong ah hi a panganak Levi miphun tlangbawi hna nih an tuahmi raithawinak phun nga lak i a phun nganak cu a min ah Study Bible ka tuahmi ahcun lungdamternak tiah ka ti i lungdamternak raithawinak a si. Mirang nih atonement an ti i atonement hi uh, Lai Baibal thiang ah khan Rom cauk ah voikhat te a rak hman vemi cu lungoih timi biafang a hman i lungoih Pathian khi lungoihter a herh i cu Pathian lung a oihter khotu cu Jesuh Khrih nih vailamtahnak thing cung i a nunnak thisen sunglawi a pek, a pum dihlak a pek mi nih khan Pathian lung a oihter. Pathian lung a damter ti kha Lai Baibal Thiang zong nih khan a rak hman vemi biafang a si. Cucaah cun tuzing i kan zoh liomi hi lungdamternak timi kong a si tiah kei ka lehmi Baibal ah cun ka ṭial i atu i kan hruaitu nih a rak relmi kha ka rak rel ve ṭhan lai i dal nga cang 14 in dal ruk cang sarih tiang khan ka rel lai. Hi ṭha tein rak ngai u law cun nan Baibal kha rak zoh cio u law Laimi nih kan kut tlaih Baibal kan hmanmi cu Lai Baibal Thiang timi a si. Kei ka relmi cu Baibal Cathiang ti a si. Lai kha ai tel lem lo, a dang zai khat ko. Kha ka van rel lai. A tlangtarmi cu chamnak le pekchanhnak tiah tlang ka tlar i. Cun Jehovah nih Moses kha a chawnh i, Mi zei paoh nih a thiangmi Jehovah thil cungah hngalh loin nawl a buar i sualnak a tuah ahcun, a sual raithawinak caah tuurun chungin a pa do a tlami hmunthiang chung i cuaithlainak bangin na ruahmi ngun phaisa he nawlbuar raithawinak ah Jehovah caah a ratpi lai. Hi hika zawn hin nawlbuar raithawinak timi kha fel tein ai ṭial ko. Nawlbuar raithawinak kan ti zongah kan palh lo. A thiangmi cungah fahnak a tuahmi kha a cham ṭhan lai i cheu nga cheukhat kha chap in tlangbawi sinah a pek lai. Cun tlangbawi nih nawlbuar raithawinak tupa in lungdamternak kha a tuahpiak lai i kha mah hi zawnte lungdamternak a tuahpiak lai. Atonement timi cu a si. Ngaihthiam a si lai. Mi zeipaoh nih sualnak a tuah i tuah lo dingah khammi Jehovah nawl pek a zeipaoh a tuah ahcun a hngalh lo hmanh ah sualphawt a si lai i a sual palhnak mawh cu a phurh lai. Tuurun chungin tupa do a tlami, aa tlak tiah na ruahmi nawlbuar raithawinak ah tlangbawi sinah na ratpi lai. Cun tlangbawi nih hngalh loin a tuahmi sualnak kongah lungdamternak kha a serpiak lai i ngaihthiam a si lai. Hihi Jehovah ralchanh in nawl a buar taktakmi nawlbuar raithawinak a si, tiah a ti. Jehovah nih Moses kha a chawnh i mi pakhat kha a innpa nih chawva a kenternak kongah lih a chim ah siseh, a miak laknak kongah siseh, ramhnak kongah siseh, lih chim in a innpa a hlen ah siseh, asiloah a tlaumi thil a hmuh i cu kongah lihchim in dik lo ngai in bia kha kamter in hi thil hna chungin a zei paoh hi tuah in Jehovah ralchan in nawl a buar i sualnak kha a tuah ahcun hitihin a si lai, sualnak a tuah tak ko i sualphawt a si caah a firmi siseh, hlen in a lakmi siseh, kilven ding i a sinah chanhmi siseh, diklo ngaiin bia aa kammi vialte kongah A nawlbuar raithawinak ni ah a ngeitu sinah cheu nga cheukhat kha chapin tling tein a cham dih lai. Nawl a buarmi raithawinak caah tuurun chungin a za tiah na ruahmi tupa do a tlami Jehovah sinah nawlbuar raithawinak ah tlangbawi nih sinah a ratpi lai. Tlangbawi nih Jehovah hmaiah lungdamternak kha a serpiak lai i hi thil hna chungin pakhat kha a rak tuahmi le sualphawt a sinak kha ngaihthiam a si lai tiah a ti. Kan relmi Pathian bia nih hin fel le fiang tein a kan chimh i mah hi zei ruangah dah lungdamternak raithawinak tiah a min ka bunh timi a sullam kha kan van zoh ta lai i Minung nih Pathian nawlbia a buar tikah a ngaingai tiah cun nawlbuartu caah cun kha nawl a buarmi kha thil ṭhalo tuk zongah a ruat lem lo i a lungthin zongah khan phuhrunnak kha tampi a ngei lem. Tahchunhnak fiang bikmi cu Eden dum ṭheo ah kir u sih law, Eden dum ah Adam nih Pathian nawl a buar i ei lo dingmi chiaṭha thleidannak thingthei a ei tikah khan a eitu caah cun kha thingthei kha a poi tuknak a lang theng lai lo. Zeicah thingthei a eimi kha chiaṭha thleidannak si caah a van ei tikah chiaṭha thleidannak a nei ko. Ha. A thing nih a ṭuan hngami kha a ṭuan ko. Kan lu a fah tikah lufah chawngtu paracetamol maw fakchawnnak sii pakhat khat kan din tikah kan dinmi sii nih khan a dingtu kanmah ah a ṭuan ding dik tak kha a ṭuan. Cu bantukin Adam nih chiaṭha thleidannak thei a ei tikah kha thei nih khan Adam ah a ṭuan hngami rian dik a ṭuan i chiaṭha hngalhnak a pek ko. Cucun Adam caah cun kha a tuahmi ṭhatlonak kha a ṭha lomi zong a lang theng lo. Zeicah kha thei kha a thawt zong a thaw ngai lai, a van ei tikah a ka zong a thawt ngai ko lai i a caah cun a ṭha lomi ah a si theng lai lo. Asinain aho caah dah khakha sualnak a si tiah cun a eitu caah si loin Kha nawl pek ei hlah a titu Pathian thinlung ah khan kha sualnak nih khan fakpi in rian a va ṭuan cang. Le Pathian kha a thin a hung cang. A thin a hung. Cun vawleicung thil zong in kan van tahchunh a si ahcun mi pakhat khat nih cozah nawl a buar tikah Nawlbuartu caah cun thil ṭhalo tak a si zong a lang lem lai lo. A caah cun a ṭha ngaimi zong si ko lai. Cozah duh lomi Vietnam smuggling pakhat khat a van tuah tikah phaisa tam taktak a hmuh i a caah cun a ṭha ngaimi zong a lo ko lai. Asinain ahodah a lung a fak kan tin nawl upadi a neitu cozah kha a thinlung a fakmi si. Cuticun cozah nih a tlaih i a nawlbuartu kha thong ah a thlak. Ka nawl a buartu caah cun thil ṭhalo a lo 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 nain nawl a ngeitu caah khan fahnak a rak pek. Cu bantuk Cu si tuzing kan cawnmi atu ah kan van relmi kha Pathian nawlbia hi kan buar tikah a lung a fakmi cu Pathian a si. Cucaah cun kha a lung a fakmi Pathian thinlung kha damter a herhmi cu a si. Cucaah Pathian lungthin a fakmi kha a dam khawhnak ding caah tlangbawi nih lungdamternak timi raithawinak kha a tuahmi cu si. Cuticun nawlbia a ngeitu, nawl a petu Pathian lungthin a dam khawhnak caah khan cu tlangbawi nih cun lungdamternak raithawinak kha a tuah. I khakha nawlbuar raithawinak kan ti zongah a si bak ko. Zeicah nawl a buar ruangah Tlangbawi nih raithawinak a tuah. Aho sinah? Aho sinah dah a tuah? Nawl a ngeitu sinah. Zei ruangah cun nawl a ngeitu sinah cun tuah a herh? Nawl a buartu caah si loin nawl a van buarmi nawl ngeitu kha a lungthin a fakmi cu si i Cucaah nawlngeitu lungthin a fakmi kha damter a herh caah cucu nawlbuar ruangah nawlngeitu lungthin a fakmi damternak caah hi raithawinak hi sermi a si. Le cu ruangah cun hika ah Study Bible ka tuahmi ah a min ka bunhmi hi lungdamternak timi kha a si i cuticun ka relmi Bible zongah khan nawlbuar raithawinak tiah a ti ve ṭhiamṭhiam ko. Lai Bible zong a ti tikah mah hi nawlbuar raithawinak kan ti zongah hin a palhmi cu a si lo. Asinain aa tinh taktakmi a kawltung kha cu nawl a buartu si loin a bu nawl a ngeitu lungthin a fakmi damternak ca tuahmi a si ti kha kan theih a herh taktakmi a si. Cuka ah an hmanmi cu hika ah hmanmi hi tupa do a tlami ti a si. A cunglei nawlbuarnak ah khan tu ai tel nain caw zong a si kho, meheh zong a si kho, parva te hna zong a si kho. I atu i lungdamternak timi asilole nawlbuar raithawinak ahcun pakhat lawlawng a si. Cucu zeidah a si ti ahcun tupa do a tlami kha a si lai timi kha fel tein hika ah kan hmuhmi a si. Le ka van relmi ah khan hika zawn ah hin a biapi ngaimi cu Baibal nih a kan chimhmi cu caang 15nak kha ka van rel ṭhan lai i mi zei paoh nih a thiangmi Jehovah thil cungah hngalh loin nawl a buar i sualnak a tuah ahcun a sual raithawinak caah tuurun chungin a pa do a tlami hmunthiang chung i cuaithlainak bangin na ruahmi ngun phaisa he nawlbuar raithawinak ah Jehovah caah ratpi lai. Mah hika ah hin Pathian nih nawlbia minung sinah a pekmi tuah ding tuah lo ding kong ah a bik takin mah hi temple he aa pehtlai in thil thiang asiloah i Pathian sinah pekchanhmi a simi kongah thil thiang a thiangmi thil kongah mi nih khakha hngalh lo ruangah a buar kha hngal a hngal lem lo. Atu atu nih cun mah hi sual a si ti zong a hngal lo. Asinain aho ca dah sual a rak si? Nawlbia ngeitu, phung a petu kha cu ṭhiamṭhiam cu si. Cu ruangah cun mah hika ah hin phungbuartu nih khan a tuah ding thil pahnih a chimmi cu tupa do a tlami lawng si loin i ngun phaisa he ti si. Mah hi ngun phaisa he bak a um tu ding cu kha thil a va hrawhmi maw, thil Pathian caah a thiangmi thil an thleidanmi kha a va hrawh sualmi kha a cham bak in a cham lai ti si. Cucaah a chamnak caah khan tupa kha cu thah a si ko. Asinain a chamnak taktak cu ngun phaisa kha ai tel lai. Khakha a cham in a va cham lai ti kha kan hmuh. Cun dal ruk kan rel ah khan zeidah kan hmuh ṭhan tiah cun dal ruk caang hnihnak ka van rel ṭhan lai i mi pakhat kha a innpa chawva a kenternak kongah lih a chim ah siseh, a miak laknak kongah siseh, ramnak kongah siseh, lihchim in a innpa a hlen ahcun kha mah hihi Pathian sin lawngah si loin minung nih a minung hawi sinah a innpa sinah Lihchim in a thil a lakpiak ah maw, asilole dik lo ngai in a miak a va aa lakpiak ah maw, asiloah thil pakhat khat kha a va ramh, a va chuh tinak si, ramh cu. Cu tikah cun hi kong zong kha aa pehtlai. Le ka chim ciami kha philh lo bak ding a simi cu Nawlbuartu nih hin nawl a buar tikah a buartu caah cun thil ṭhalo a lo lo a lawh lo caan tampi a um. Asinain aho caah dah cucu a fak kan ti nawl a ngeitu. Atu hi ka zawn a kan hmuh bantuk a innpa thil kha a ram tikah kan ti a si. A ramtu cun thil tampi a ngei cu te. A va chuh cu ta. Hmaan lo dik lo ngai in a miak zong tampi a va lak cu te. Asinain ahodah a lung a fah? Thil a ngeitu pa kha a inn papa a va ramhmi a miak a hmaan lo in a va lakmi a va chuhmi kha kha thil a ngeitu kha a lung a fak cang. Kha. Cucaah cun Pathian sin lawngah si loin hi kan cawnmi lungdamternak timi nih hin Pathian nawl kan buar tikah Pathian thil thiang a thleidanmi thil thiang kha mi nih a hngalh lo ruangah a hrawh a si loin a lak sual a si ahcun khakha a cham hrim hrim lai. Cuticun thil ngeitu a lung a fakmi damternak caah tupa do a tlami kha raithawinak ah tlangbawi nih a tuah dingmi cu si i thil nawlbia ngeitu lungthin a fakmi damter kha cu zazan kan thil pakhat khat mi nih an fir an lak an kan ram ahcun a lung a fakmi cu thil ngeitu kan si. Ai laktu pa cu ai lawm deuh lai cu. Mu. A kan runtu cu ai la ai lawm deuh lai cu. Asinain thil ngeitu kha a lung a fak. Kha a lung a fakmi thil ngeitu lungthin kha damter a herh mi. Cucu tuzing i kan cawnmi hi raithawinak kan timi a biapi nga ngaimi si. Cuticun nawlbia a ngeitu Pathian asiloah a thil an lakpiakmi, an chuhpiakmi minung lungthin a fakmi damternak caah tiin raithawinak kha tupa do a tlami bak kha ser lai. Cu nih cun Nawlbia a ngeitu Pathian lungthin kha a damter. Khakha lungdamternak raithawinak, sual nawlbuar raithawinak timi nih aa tinhmi cu a si i mah khakha kannih Biakam Thar caah a biapi ngaimi cu kan hnunglei deuh zongah khan ka chim cang i A Baibal bak kha van rel u sih law hika nawlbuar raithawinak ah tlangbawi nih a hmanmi cu do a tlami tupa ti si. A dang zeihmanh aa tel lo. Caw te na meheh te na parva te na ai tel lo. Do a tlami tupa a si caah Biakam thar ah hin Thawngṭha Johan dal khat caang 20 le caang kuanak kha zaangfahnak tein Lai Baibal thiang kha an kan rel piak si law. A tlangpi Johan dar khat caang 20 le caang kua a tlangpi Pathian tuufa. A thaizing ah Johan nih cun Jesuh cu a sin i a rat kha a rak hmuh i, Zohhmanh u, Pathian Tuufa, vawlei sualnak a kalpitu khi amah hi Oh, a ṭha ko ka lawm. Cucun kuat khatnak Peter kha van zoh ṭhan law. Kuat khatnak Peter dal khat Caang 18 in caang 19. Kuat khat Peter a ngan pakhat 18nak. Nan pupa nih an in rohmi hna santlailo phunglam hna chungin an luattertu hna cu zeidah a si kha nan hngalh. A rawk khomi thil sui le ngun bantuk si loin nanmah luatnak man cu a sungmi thi do dothlak lonak zeihmanh a ngei lomi tuufa khi bantuk Khrih thi kha a si. Ah, Romanu. Dotlak lonak a ngei lomi tuufa thi bantuk Khrih thi kha a si. Johan kan relmi ah khan Mah hi tipil petu Johan kan timi sinah mi tampi an ra i sual ngaihchihnak tipil kha an ing. Cu lio caan ah cun Jesuh zong kha Johan sinah a va kal ve i tipil in dingin. Mah cucu Johan nih a hmuh le cangka Jesuh kong ah a chim colhmi bia cu a mak ngaimi cu zeidah a si tiah cun zohhmanh u Pathian tuufa vawlei sualnak a kalpitu khi tiah a ti. Hi a chimmi hi thil mak ngai pakhat a si. Johan hi profet ngan bik tiah ti si. Jesuh nih a chimnak ahcun nu nih a hrinmi vialte lakah Johan nak a nganmi an um lo ti zong kha Jesuh nih voikhat a rak chim bal i. Mah hi Johan hi profet a si. Profet timi cu an min pakhat zeidah a rak si tiah cun zaangfahnak ten nan hmuh kho hnga dek maw? Nan hmuh khawh si tuan na hmuh kho Samuel pakhatnak dal kua caang kua kha van rel dih ta seh law profet timi hi an min hmasa hi profet a rak si rih lo. Profet an ti hlan ah hin min hmasa an rak nei. Ka pa ka pa zaangfah ten Samuel zat na ti hme. Samuel pakhatnak dal kua caang kua ah khan Profet timi min an rak bunh hlan i an min hmasa kha theih a herh ngaingai. Pakhatnak Samuel, Samuel kha pakhat pahnih um caah pakhatnak Samuel dal kua caang kua te kha van rel. Hlan lio ahcun Israel mi hna lak i pakhatkhat nih Pathian kha hel an duh ahcun, "Ra tuah, hmutu sinah kal u sih," tiah an rak ti tawn. Zeicahtiah atu i profet timi hi hlan ahcun hmutu ti a rak si. Ah, profet timi cu an min hmasa cu hmutu an rak si. Hmutu an rak ti zungzal hna i a hnu ah profet timi hi a rak chuakmi a si. Profet cu an min hmahnung deuh a si ti kha kan theih a herh ngaingai. Le cuticun hika zawn bia i lak in Tipil petu Johan zong hi hmutu a rak si caah Sinah tipil ing ding i a rami Jesuh kha a van hmuh le cangka zeidah a hmuh chih kha a hmuh chihmi a um. Amah kha hmutu a si caah minung nih an hmuh khawh lomi, minung mit le fim le thiamnak nih an hmuh khawh bak lomi, hmailei ah zei thil dah a cang te lai timi kha hmutu nih an rak hmuh i cucaah hmutu Johan zong nih a rak hmuh i Jesuh kong ah a hmuhmi cu zeidah a si? A sinah tipil in a rami pa cu zohhmanh u, Pathian tuufa, vawlei sualnak a kalpitu khi kha a sinah tipil a ing ko. Hi tik a sinah tipil a ingmi pa nih hin ni nikhat cu vawlei sualnak kalpi in mu sual raithawinak, nawlbuar raithawinak timi atu i keimah nih ka bun ning ah lungdamternak a tuah te lai hi pa nih timi kha Johan nih a rak hmuh chungmi kha a mak ngai. Cucaah Peter cakuat kan relmi zong ah khan do a tlami, do tlak lonak zeihmanh a ngei lomi tufa thisen bantuk Khrih thisen in nannih cu tlanhmi nan si. Cuticun tuzing i kan cawnmi Leviticus dal nga i kan hmuhmi lungdamnak raithawinak timi caah an hmanmi cu tupa a do do a tlami bak a si lai. Lawnglawng nih khan nawl a ngeitu Pathian a nawl an buar ruang i a lung a fahnak kha a damter lai. Kha. Pathian thinlung a fakmi damternak ah Biakam Hlun tlangbawi nih lungdamternak hi an hmanmi raithawinak cu do a tlami tupa a dang zeihmanh a si kho kha khan ram. Cu nih cun kannih biakam thar caah a vun langhter chinchinmi cu vailamtahnak thing cung i an khenh chihmi cu Johan nih zohhmanh u Pathian tuufa kha Jesuh hi tuufa a si. Biaphuan ti dingmi biathlam an rak ti kha mu. Biathlam cauk nan rel si ahcun zeitindah kan hmuh ṭhan ti ahcun hika zawn hi Lai Bible thiang kha a grammar a ṭhat tuk lem lo caah grammar timi cu belu betaw belai bunh ning kha si. A bia ca khat dih ko lai. Asinain zeidah hmasa bia a si lai, a lai zah donghnak zei a si timi kong ah khan tlawmpal te kan Lai Bible kha a grammar a palh deuh caah le hiti ka ti tikah ziah Bible let tu kan pale nakin mon na thiam na thiam deuh nan ka ti khawh men i si kei hi ka chim lengmang kha ka philh hlah. Kei cu cozah sianginn ah Laica tangli lawnglawng ka cawng. Tangli tiang lawng ka phan. Asinain Pathian dawtnak ka van hngal i Pathian nih a van ka hruai lengmang tikah hin phung ka chim phungchim kai ot ka ah hin Mizo holh ka thiam caah Mizoram Baptist an headquarter pi cu Lunglei Lunglei si. Cuka Lunglei in magazine thlakhat ah voikhat an chuahmi a min ah Macedonia magazine an ti. Macedonia si. Mah khakha kum thum chung hrelh bak kul loin ka rak lak. Cuka i ca an ṭialmi Pathian minung hna nih sermon tawi ṭha ṭha an ṭialmi le Pathian biatawi hrilhfiahnak ṭha an tuahmi kha phung ka chim chung vialte ah thazaang a ka petu bik sermon ding tampi a ka petu a si. Thlarau le thazaang laknak bik a ka hman a si. Khani khan zeidah a langhter colh ti ahcun cucaah ka nunnak ummi zeidah a si tiah Ka kai ka chimmi lawng hi a za lo. Ca in ka ṭial bak lai timi lungput kha ka nei colh. Cucaah cun phung ka chim kum nga hrawng ah caṭial kaa thawk cang. Cucu 75 na si. 1975. Phungchim kai ot he 1970 kum a si. Cu phung ka chim a kum nga na caṭial kai thawk. Ka nih cun ca hi ka ṭial lengmang ve i thawngṭha ka chim kum 40 nak ah hin cauk uk 40 bak ka ṭial ve. Le Laimi cathiam lo ah cun cathiam lo ka ti tikah cozah sianginn a tangli te lawng a simi ahcun ca, ca a tam bik a ṭialtu ka si lai. Keimah nakin cathiam khi tanghra BA te hna a chuakmi degree a ngeimi hna cu tampi an va ṭial zongah annih cu an thiam cu teh. Asinain kei cu tangli lawng ka si nain Laimi lakah in cauk a ṭial tam cem pawl ka si. Kha tikah ca hi ka ṭial lengmang i a hnu ah Baibal tiang ka van leh tikah ca hi ti ka kalpi lengmang tikah in cakal ning, biakal ning kha Pathian nih a ka cawnpiak ve bak. I cuticun grammar Lai biafang kal ning um kal ning timi zong hi zeidah a bia hmaisa lai, zeidah a nunung lai, zeidah a donghnak a si lai, zeidah a lai ah um lai timi kha kha grammar biabunh ning kha grammar cu si ko i atu i ka rel dingmi hi kan Lai Bible ah a biabunh ning kha tlawmpal te a ṭhat lo caah hika hi ka van rel lai i Biathlam dal 13 caang riatnak ka van rel hmanh lai. Vawlei cung i a ummi vialte vawlei serka i mi tufa nunnak cauk i min ṭial lomi vialte nih amah cu an biak lai. Amah a timi sahrang a si. Sahrang a biatu ding cu ahodah an si? Tiah cun vawlei serka ah thahmi tufa ti bak si. Cuka nunnak cauk i min an ṭial lomi vialte, vawlei cu ummi vialte nak ah cu hna nih cun sahrang an biak te lai. Asinain nun vawlei serka i thahmi tufa nunnak cauk i min ṭial a simi nih cun an bia ti lai lo tinak kha a van chimmi si. Cu ruangah cun hika zongah hi zeidah a chim duh Jesuh hi vawlei serka ah thahmi tufa si. Cucu khualei ah dah an rak thah? Vawlei serka ah tufa. Kan hnung lei Genesis timi hramthawknak kan cawn lio ah ṭha tein kan cawn cang kha. Genesis dal thum cang 20 le cang khatnak ah kan hmuhmi kha zeidah a si? Adam le Evi nih an i ser chommi theipi hnah an hnipuan thlennak caah Pathian nih Eden dum bak ah tuu thisen a rak luanter i cu tuphaw cu Pathian nih a lak i anmah sermi theipi hnah thlennak ah a hman. Kha kha kan cawn cang. Kan cawn cang kha. Cucaah cun kha Eden dum ah Adam le Evi nih an ningzah phen i an rak hmanmi theipi hnah thlennak caah Pathian nih a thahmi saram cu saram phundang si loin tuu bak a si ti hi atu ah hika kan relmi Baibal a hung fiang i cuticun hi tuu timi hi Pathian tufa timi hi Jesuh hi Pathian tufa cu a si ti fel tein kan theih a herh i atu naite i Peter cakuat kan relmi kha caang 19 tiang kan rel i caang kulnak zawn te kha zaangfahnak ten van kan rel piak ta rih law caang kulnak te. Kuat khat Peter dal khat caang 20. Amah cu Pathian nih vawlei a ser hlan khan a thim cang i nanmah caah hi ni hmanung bik hna caan ah hin a hung langhter. Ha. A hung langhter. Amah cu ti cu Jesuh cu tinak si. Pathian nih vawlei a ser hlan in a khaukhih cang. Ruat hmanh u. Cucaah cun Jesuh hi vawlei ser hlan ah khaukhihmi si. A thim cang. Kei ka lehmi Bible ah cun khaukhih biafang ka hman. Thim aiawh ah khan a khaukhih. Vawlei ser hlan in khaukhih a rak si timin ka lehmi Bible ah ka leh. Cucaah cun hi lungdamternak raithawinak timi hi Biakam Hlun ah Levi miphun tlangbawi nih Pathian thil thiang a buar i a hrawktu hna caah nawlbia a ngeitu Pathian a lung a dam khawh nakhnga an rak hmanmi cu tupa do a tlami a si herh bangin kannih Zentail Biakam Thar caah Pathian nawlbia a buar i Pathian lungthin a fahtertu hna nih cu Pathian lungthin kan fahtermi a dam khawhnak hnga ding ca i lungdamternak raithawinak cu Pathian tuufa vawlei ser hlan ah khaukhih a rak simi Jesuh Khrih kha vailamtahnak thing cungah a nunnak thisen sunglawi a rak pekmi cu zeidah a tuah? Kha thisen nih khan zei rian dah a ṭuan? Pathian lung a damter. Kha. I thin a hungmi Pathian lungthin kha a dam. Minung hi kan thin a hun tikah kan herh bikmi cu kan thinhunnak a damter khotu kha si. Cucu a biapi bikmi si. Cu ruangah cun minung nih Pathian nawl a buar tikah hin bikmi cu a nawl kan buarmi nawl a ngeitu Pathian lungfahnak damter kha si. Cu a damtertu cu kanmah nawl buartu hi kan si lo. Nawl buartu nih hin Pathian lung kan damter kho lo. Ahohmanh nih Pathian lungdam lak in a tuah khotu hi vawlei cungah ahohmanh kan Minak siseh, mirang siseh, mission siseh, vawlei cungah minung a simi paohpaoh nih Pathian lungthin a damter khotu minung pakhat hmanh kan Cu ruangah cun kan herhmi cu lungdam thernak raithawinak kha rak si. Asiloah nawlbuar raithawinak cu a si. Ka chim cang kha nawlbuar raithawinak ti le lungdamternak timi a kawltung ai khat bak. A chim ning ai dan zong a poi hrimhrim lo. Cuticun Pathian lungthin a fakmi a damter khotu dingah cun do a tlami tufa a si tupa a si herh bantukin Jesuh Khrih zong cu Bible nih Pathian tufa Peter cakuat ah kan rel cang kha dotlak lonak zeihmanh a ngei lomi ti bak a si. Cucaah Jesuh lawng lawng hi Pathian hmai ah do a tlami za ah za a ding i a thiangmi a si. Cu Jesuh nih vailamtahnak thing cungah a nunnak thisen pen raithawinak a rak tuah tikah hin Pathian thinlung kha a damter i cucaah Rom cakuat kha kan van rel ahcun khamhnak timi hi khuazei chungin dah khamh kan si timi kha a van fianternak ah Rom dal nga caang hranak kha zaangfahnak tein van rel sehlaw. Rom dal nga caang hranak Kannih cu Pathian ral kan rak si, sihmanhsehlaw a Fapa thihnak thawngin a hawi ah a kan ser cang. Atu cu Pathian hawikom kan si cang caah Khrih nunnak nih cun zeitluk in dah a kan khamh chinchin lai. Oh, si ka lawm. Kha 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 sorry si zaangfahnak tein Caang riat tu khan van kan rel piak law caang kua tiang kha caang hra cu rel cang i mu. Caang riat in caang kua. Caang riatnak. Asinain Pathian nih cun zeitluk in dah a kan dawt kha hitihin a langhter: Kannih cu misual kan si ko rih lio ah hin Khrih cu kan caah a thi, a thi. A thihnak hmanh nih Pathian he a kan remter ahcun zeitluk in dah Pathian thinhunnak chung cun amah nih cun a kan khamh chinchin lai. Ah. Pathian thinhunnak chung cun cu ruangah cun khamh kan si timi hi hell mei chungin khamh kan si kan ti tikah kan palh lo. Zeicah sual man thihnak a simi zungzal a mit lomi hell a kal ding kan si. Cuka chungin kan luat timi cu a si ko. Asinain hika zawn ah hin asile cu hell mei ah kal ding kan sinak ding ah biakhiahnak a tuahtu cu ho? Pathian kha. Nawl kan buar ruang i a thin a hun caah Pathian nih zungzal thihnak hell mei kal ding ah biakhiahnak kha rak tuah cang. Cucaah cun cu hell mei chung i luatnak ding ah cun hell mei chung in ka luat kan ti tikah asile hell mei chung kal ding i biakhiahnak a tuahtu Pathian thinhunnak hi dam hlah seh law teh Pathian sin kan phan kho hnga maw? Kha. Thinhunnak a dam lo a si ahcun zeitindah Pathian sinah kan phak khawh lai? Cucaah a biapi taktakmi hika zawn ah Pathian thinhunnak chung cun khamh kan si chin chin lai. Cucu zei ruangah Jesuh Pathian tufa dotlak lonak a ngei bak lomi tufa nih cun Pa Pathian thinhunnak kha a thisen i a tuahmi raithawinak thawng a damter. Cucu tuzing i kan cawnmi lungdamternak raithawinak timi si. Kan rel kan chim cang bantukin Pathian lungthin a fak i a damter timi kha kannih Bible Biakam Thar ca a si. Cu lawng si loin aika ah Biakam Hlun a kan cawnmi cu Pathian lawng a si lo. Minung le minung karlak zongah mah hi thil hi si kan ti cang kha. Mi pakhat khat nih a innpa thil a fir sual. A ram a si lo le a miak a si lo nin a lak. Kha tikah a lung a fak. Kha a lung a fak mi kha damter a herh caah a lungthin a fahtertu nih khan a damnak dingah a let nga bak in a va cham lai kha. Chamnak lawnglawng nih hin lungthin a fakmi kha va damter khawh kha a si i cucaah cun an sualnak kan ngaithiam kan timi zong hi a sining taktak ahcun kan cham a herh i Bawipa thlacamnak kan timi zong hi a ngaingai ti ahcun Bawipa thlacamnak kan timi kan cam tawnmi zong ah hin mi nih kan cung i sualnak an tuah tikah kan ngaihthiam hna bangin ti kha a Bible ning taktak ahcun sualnak tuah ngaihthiam kha a si lo i hlan ni ah pakhat pa nih FB ah a ṭialmi kha ka rel i mah khakha ka lehmi Bible ahcun sualnak ngaihthiam a si hrimhrim lo. I oh sualnak ngaihthiam si lo kan ti tikah zei sualnak timi kha zeidah si ti ahcun tikah ka van rel lai mu. Mathai dal ruk caang 12 nak kha Lei a kan batu kan ngaihthiam hna bangin kan leiba kha kan ngaithiam ve ti a si. Mi nih kan cungah an sual kan ngaihthiam hna bangin timi kha kan cam ning cu si. A Bible ning taktak ahcun kha kha si lo. Lei kan batmi hna, lei a kan batu hna kha kan ngaihthiam bantukin nangmah zong nih na sin i leiba kan neihmi kan ngaithiam ve. Vawlei cungah kan minung hawi sinah leiba kan ngeihmi kan ngaihthiam. Cu bantukin Pathian zong nih a sin i leiba kan neihmi a kan ngaihthiam. Cu ngaihthiamnak ding ahcun zeidah um kho kan ti ahcun a sining taktak ahcun kan batmi kha kan batmi pinlei tiangah Bible nih a let nga in a cham lai. Kha a van cham hnu lawng lawng ah khan a chammi a thin a hungmi thinhunnak a damter. Cu bantuk bak cu hika tuzing kan cawnmi hi si i tuzing kan cawnmi ngaihthiam lungdamternak raithawinak silo nawlbawl raithawinak nih cun Pathian le minung karlak lawng kha a si hrimhrim lo i minung le minung karlak zong kha a sawh chih. Mi lung kan fahtermi kha an lung kha damter bak a herh. Pathian lung kan fahtermi damter herh, kanmah nih kan damter kho lo. A damter khotu cu do a tlami tu tupa. Cucu Israel mi caah kannih Jentail mi caah Pathian lung kan fahtermi damter khotu cu Pathian tufa do a tlami Jesuh Khrih vailamtahnak raithawinak lawng lawng si timi hngal i a pahnihnak ah kan minung hawi lungthin kan fahter a si ahcun an lungfahnak damter kha nak caah an thil kan lakmi lawng si lo kan lakmi pinlei hmanh ah a let nga tiang in nan cham lai. Mah kha zei ruangah mi lungfahtermi damternak kha a biapi tukmi a si ti kha kan hngalh i cuticun hi leicung kan nunnak ah hin van kan phak hlan ah hin Pathian lungthin a fakmi kannih nih kan damtermi si lo Jesuh nih kan ai un a damter. Cucaah Pathian fa sinak ro kan co. Pathian nih ka fadawt tiah kan ti. Kannih zong nih ka pa tiah kan ti. Cuticun Pathian he kan i rem ṭhannak hna hi Jesuh nih kan ai un lungdamternak raithawinak a rak pek caah a si. Cu hnu ah kan minung hawi he zong i remnak kan nei i minung kan minung hawi lungthin kan fahtermi zong kan damter hi a herh taktakmi si ti kha tuzing ah a thar in kan van cawnmi si kha. Atu cu tuzing hi Leviticus cauk chung i raithawinak phun nga kan lim zing a si. A ṭha ngai ngai. Mah hi kan limmi kan cawn cangmi hna hi pakhat hnu pakhat in kan kir hnawh ṭhan i kan zoh ṭhan lengmang zong a herh ngaingai i a pakhatnak cu khanghthawinak ti a si kha. Biakṭheng, biakthlam pawngah khanghthawinak biakṭheng a um i cuka biakṭheng ah cun tlangbawi nih saram kha an khangh. A dihlak in an khangh. Mah hi tlangbawi nih an ei bal lo. A sa zong tlangbawi ei phung si lo. Khanghthawinak a si caah a dihlak in an khanghmi a si i a pahnihnak ah changvut raithawinak si. Mah hihi Kanaan ram in a chuakmi lei thlai minung caah taksa rawl a herhmi kha an van hmuh tikah an i lawm tuk i cucaah lunglawmhnak langhternak raithawinak a si i kan chim cang kha kum 40 chung ramcar an an vah lio ahcun anmah kut in ṭuanmi rawl an ei lo. Van in mana pek an si. Kanaan ram an luh hnu lawng lawngah khuailiti le cawhnuk in a luanmi Kanaan ram chungin a chuakmi theipar an van hmuh tikah an lung aa lawmhnak kha aa dang tuk. Ramcar kum 40 vanlen an hmuhmi rawl ah an i lawm lo tinak si khannak man khan lunglawmhnak a van chuahtermi cu anmah kut bakin rian an van ṭuanmi theipar an van hmuh tikah an i lawm tuk i cutin Pathian sinah lunglawmhnak raithawinak kha an tuah i a min ah changvut raithawinak kan caah mah hihi a biapi ngai ngai ve mi a sinak kan van zoh i a pathumnak cu daihnak raithawinak ti si. Pathian le minung karlak ah hin daihnak ser a herh bak. Zeicah sualnak nih Pathian he a kan ralter i sertu Pathian le sermi minung karlak ah ralnak ummi hi a poi tak tak hi. Cu ralnak a daih khawhnak ding a dih khawhnak ding caah raithawinak an rak tuahmi kha a si i a pathumnak cu Mah hi sual raithawinak tiah kan hmuhmi a si i sualnak kan tuah tikah thin a hungmi, a lung a fakmi cu Pathian a si. Adam nih thei a eimi kha a thei kha a sual a si lo. A sualmi cu thei le Adam karlak ah ei hlah timi nawl a um i cu nawl cu minung nih a buar tikah misual ah ai cang. Cu sual raithawinak cu an rak tuah i cuticun a donghnak bik tu zing kan van cawnmi lungdamternak asiloah nawlbuar raithawinak timi kha an tuah i cuka ah a biapi ngaimi cu nawl kan buar tikah nawlbuartu caah nawlbuar hi a fak lem lo i nawlbuartu caah nuamh hmanh ei nuam lei in a lang. Asinain ahodah lung a fak? Nawl a ngeitu kha si. Cu bantukin Pathian nawl kan buar tikah minung cu sualnak kan tuah tikah sualnak ah kan i nuam tawn. Asinain a lung a fakmi cu Pathian. Cu Pathian lungfahnak damternak dingah cun do a tlami tupa theng te kha a rak kherh timi kha kan hmuh i cu nih a langhtermi Pathian tufa Jesuh nih Pathian lung a fakmi damternak caah vailamtahnak ah rai thawimi hi kan in kan hngalh fian ahcun aw Pathian thinhunnak chungin khamh ka rak si mu ti kha Paul nih a hngalh tikah Rom ah Pathian thinhunnak chungin khamh kan sinak kong kha a ṭial i cuticun hi khamhnak kan hngalhfian hnuah kan minung hawi a simi hna sin zongin an lung kan fahtermi a um a si ahcun mah kha damter kha a biapi taktakmi zeitik zing ah dah si kha ka hngal lo i Baibal nan rak relmi kha biakṭheng cungah thil pek pe ding in na kal, na kal hlan ah na unau cungah thil sual na tuahmi kha a um ahcun na thil pek kha biakṭheng cungah chia ta lo i chia ta rih law na unau kha a lung va damter. Cu hnu ah na thil pek kha raithawinak na pek chap lai ti kha kan hmuh kha. Cucaah cun kan minung hawi lung kan fahtermi damternak zong hi zeitluk in dah a biapit ti hi kan hngalh i lungdamternak raithawinak hi kan cungah khinhmi rian pakhat a si ve ti zong kan hngalh kha a biapi ngaingaimi si. Ah, lawmawk ngaingai si kha. Cucaah cun hi raithawinak panga kan van lim cang i ah, voikhat te a thanh zong an rak thanh cang kha. Mah hi raithawinak phun nga kan cawnmi chung hin theihfian lomi hngalhfian a duhmi hna kan um a si ahcun biangaitu vialte zong nih khan biahalnak zong kan tuah khawh a ṭha i zeicahtiah cun atu hi i pumh sermon kan ngai lo i Bible kan cawn caah khan biahalnak te hna kan neih hi thil ṭha ngaingai si. Le atu hi biahalnak 50 le a lehnak timi cauk zong ka ṭial i atu hi an rel ngaingai. Bible kong i kan theihthiam lomi biahalnak 50 kha cauk ah ka ṭial. A lehnak he ka ṭial i bianabia ah Kain nih a nau Abel a thah tikah zamnak Nod ram ah khan nupi a nei ti cu an hal tawn zungzal mi pakhat si. Kain nupi kha mi zeidah a si? Evi le Adam fa si lomi hi vawlei cungah minung an rak um cang maw zei? Ziah a zamnak ah khan nupi an va neih ne ti hna kha an hal i kha hna kha a lehnak ṭha tein kan tuah i cun Genesis dal ruk chungah Pathian fapa hna nih mi fanu hna kha an ṭhit hna i fa an rak nei i cu hna cu mi ngan pipi an si ti. Pathian fapa cu ahodah an si timi biahalnak te hna. Bible ah hin theih le hngalh a herh taktak nan kan theih hngalh lomi tampi a um. Cu hna cu hiti kum 50 chung thawngṭha ka chimnak ah hin kha bia an halmi pawl kha ka khomh ka khomh i 50 biahalnak 50 le a lehnak timi cauk hi atu hi ka ṭial i nan duh ve nan herh ve si ahcun a kuat zong ka rak kuat khawh ko i kha zong kha a um. Cu cun biahalnak te hna hi a herh ahcun kan neih a hau ko le kan i ton ṭhan tikah cun Kha raithawinak phun nga kan cawnmi chungin theihthiam lomi biahal ding hna um si le thaizing ah kan i tong te lai cu. Kha kan cawnmi raithawinak panga kan theihmi Pathian bia hna hi kan dihlak ca Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Amen. Nizan kan biahalnak te khan ka pa tlawmpal te van peh chap ka duhmi pakhat te a um i khi a pakhatnak bik ah hi thawinak panga chungah hin te khang thawinak, changvut thawinak, daihnak thawinak, sual thawinak le lungdamternak timi ah khan phungbuar thawinak ah khan nang nih na van dantermi cu lungdamternak ti ti khan na van ti a ṭha ngai. Sihmanhsehlaw phungbuar thawinak ti a si sual si ahcun sual thawinak hi sual cu phungbuar tiah khan kan ti. Cun phungbuar thawinak ti le sual thawinak ti cu ai dannak kha mu. Zeicah ti cun sual kan timi khan nizan in na kan cawnpiakmi tihni hmasa na kan cawnpiakmi khan sual ti cu nawlbuar a si tiah Johan kuat khat a ngan pathum a hme pali ah khan na kan cawnpiak. Kha tikah ai dannak te um maw mi te hi na van kan fian kho hama tawi nawn in. Zaangfahnak in van chim ṭhan nek cuka zawn te cu. Eh, okay. Hi thawinak phun nga chungah hin sual thawinak, phungbuar thawinak tiah khan a palinak ah khan sual thawinak te, a panganak ah khan phungbuar thawinak ti si. I sihmanhsehlaw a palinak kha sual thawinak kan rak timi zong cu sual cu zeithil a si timi a definition a sullam kan van kawl tikah Johan Johan kuat khat a ngan pathum a hme pali ah sual cu nawlbuar kha sual a si tiah khan kan rak ti. Cucaah cun hi sual timi le phungbuar timi ai khat ko lo maw ti kha ka chim duhmi si. Aw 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 si ngai ti. Si si si. Aw phung timi kha kan Lai Baibal thiang ah hin a hman tawnmi biafang pakhat a si i le kei nih hin Ka hman tawn cemmi hi nawlpek pahra lungtlap panga lungtlap pahnih ah panga panga in ṭialmi kha nawlpek kan tiah a ṭha bik tiah ka ti tawn i zeicahtiah Mirang holh ah khan command ti a si caah anmah Mirang zong nih Ten Commandments an ti caah khan nawlpek pahra. Cun Moses nawlbia kan timi hi 613 a si. Mah khakha nawlbia tiah ka ti. Asinain phungbia timi hi zeidah phungbia timi hi a si set kan ti ahcun Judah mi nih hin cauk ah i ṭial theng loin an i chanh chin lengmangmi bia in an i chanh chin lengmangmi phung tampi an nei. Mah kha kha phungbia timi deuh kha a si i Baibal ah fiang tein ṭialmi hi cu nawlbia 613 ti kha si. Cucaah cun sual timi cu Baibal ah nawlbuar a si a ti caah Adam kong zong kha kan chim cang i Adam nih Eden dum ah a eimi chiaṭha thleidannak thei kha a thei kha a sual hrim hrim lo. Chiaṭha thleidannak thei a si ko. Le kha ei kha sual a sinak cu Adam le kha thei karlak ah khan ei hlah timi nawl pek, nawlbia a um i khakha Adam nih a buar ruangah a si. Pathian nawl buar kha sual timi cu a si i cucaah cun atutan i kan cawnmi raithawinak ah hin sual raithawinak timi hna a um i cucun changvut raithawinak timi zong kha a hung um i kha raithawinak phun nga lakah khan Phunkhatnak kan cawnmi khanghthawinak kan timi kha a pumpuluk in biakṭheng ah an khanghmi a si, an ei bal lo. Raithawinak a tuahtu zong an ei lo. A pahnihnak kha changvut raithawinak a si i mah hihi Kanaan ram in a chuakmi thei tla minung caah rawl a simi kha an van hmuh tikah Pathian sinah lunglawmh langhternak raithawinak an tuah i mah kha kha cu tlangbawi nih tlawmpal a lak i zape ah cuticun a khangh i a tangmi vialte kha tlangbawi nih an ei. Cucun a pathumnak kha daihnak raithawinak ti a si. Pathian le minung karlak ah ralnak a chuahtertu hi sualnak a si i cu nih cun minung le Pathian karlak ah ralnak a chuahter i cucu daihnak ser a herh caah kha a min ah daihnak raithawinak ti si. Khakha Biakam Thar lei ah kan chim cia bantukin zeidah a si tiah cun Jesuh Khrih nih vailamtahnak ah a sermi raithawinak nih hin Pathian le minung karlak ah ralnak a hrawh i minung le minung karlak i ralnak zong a hrawk i minung le sermi thil vialte karlak i ralnak zong kha i remnak ser, daihnak ser ti khan kan cawn cang i kha kha biapi ngaimi si. Atu na halmi cu sual raithawinak timi kha a palinak kha sual raithawinak timi kha si. Sualnak kan tuah tikah hin a thin a hungmi cu Pathian a si. Cucaah cun cu Pathian thinhunnak damter kha a herh ngaimi a si caah khan cun hi sualnak zong ah hin a tangah a hrilhfiahnak kha dal dal ruk cang 20 le cang li cang 30 tiang khan hrilhfiahnak zong kha kan hmuhmi kha a um i cucaah cun nawlbuar ni pakhat khat nih nawlbia kha a buar tikah khan i nawl a ngeitu lung kha a fak kha tikah khan kha damter a herh. Cucu kha raithawinak kha sual raithawinak tiah cu bantukin a donghnak i lungdamternak timi a hung chuahnak zong kha zeidah a si tiah cun aa pehmi si. A cung i sual raithawinak le a tang a lungdamternak kan timi nawlbuar raithawinak timi kha aa pehmi si. Zei ruangah tiah cun nawl kan buar tikah a buartu caah cun a nuam lei hna a sinak zawn tampi a um. Bianabia i nu le nu le pa kan sinak kong ah hin i nuva si hlan ah sex hman kha sual a si Bible nih a duh lo ve. Kha kha nawl an buar. Kha sex a hmangtu ngaknu tlangval kha cu an i nuam ngai ko nain phung nih a sen lomi an buar. Annih caah cun sual theng a lang lo. Asinain phung a sertu, nawl a sertu caah khan sual kha hung si tikah cu phung a sertu thinlung kha a fak i kha a fakmi thinlung kha damter bak a herh caah a min ah panganak kha lungdamternak tiin kei ka lehmi Bible le study note ka tuahmi ah a min hmanh ah lungdamternak. Cozah cozah upadi zong kha mi nih an buar tikah cozah kha a thin a hung i a tlaih hna i thong ah a thlak. Cu thong chung in an chuah ṭhan khawh nakhnga ding caah a biapi bikmi cu cozah kha a lung a dam a hau. Cozah lungdamter kha a biapi bikmi si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Pathian nawl kan buar tikah a lung a fakmi cu Pathian a si. Kha Pathian lung kha damter bak a herh caah kha lungdamternak ding caah khan raithawinak an rak tuahnak kha a um tu in siseh. Kha tlangpi deuh in na halmi he pehtlai ka van chim duhmi si. Kai lawm tuk, kai lawm tuk si a fiang ko. Oh, vei ah atu i nangmah na chim ning khan cun a fiang ngaimi cu te lungdamternak ti khan biafang kha a kal cang caah khan a biafang kha ai nolh lo ka ti lai cu te. Cu lo ah khan cun sual thawinak timi le phungbuar thawinak ti ah khan cun sual cu zeithil si kan ti ah sual cu phungbuar ei ti caah khan maw a biafang te kha lungdamternak ti khan cun phun dang te kha va kal le mah te kha a ṭha ngai. E mah ka biafang lungdamternak na van timi biafang te zong cu kanmah caah cun biathar sihmanhsehlaw te khi a sullam nih khan a van a van fehter ngai in ka hmu. Na kan lawm tuk ka pa. Le kha raithawinak hi phun nga ah hin na kan cawnpiak lio zong khan kanmah Gentile mi caah cun Gentile mi caah cun te sual thawinak hi thlam ah biapi bik ti zong kha ka vun ti cu cu a sullam cu khangh thawinak te hna mah din cun phungbuar thawinak te hna zong cu kan nih Gentile mi cu phung cu pek kan rak si rih lo cu mu. E phung timi Pathian nih biakamnak a tuahmi bia a kammi minung cu Abraham le a tefa kha an si. Isaac Israel le a tefa kan ti la cu. Ma cun phung zong cu rak pek a sinak cu Moses nawlbia lawng khan si tikah khan Paul cakuat ah kan relmi cu phung cu pek cun phung kha pek a si hnu lawnglawng khan phungbuar timi kha um. Phungbuar kha rak um phung phungbuar kha rak um ko sinatein phung pek lomi nih phungbuar a si kha sual a si le si lo hmanh kan thei lo ti kha Paul nih Rom cakuat cu a kan cawnpiak dan kha si caah khan te hi cu hi thawinak panga he kanmah Gentile hi Gentile mi caah hin te a zei hi thla a panga ning hin maw a si ko cu si lo ah kanmah Gentile mi caah hi phung thawinak panga ah hin te atu lio zong ah kan hman dingmi siseh law kan zumh dingmi zong ah te a zei hi thla a ṭha bik mah hi hi thim awk a ṭha maw cu si lo ah ai khat viar ko thla. A biapimi cu kan cawnmi Leviticus hi Pathian nih miphun caah a thimmi Israel miphun caah a si i cu an miphun pumpi aiawh in Levi mi kha tlangbawi ah a thim hna caah cu Levi miphun tlangbawi nih miphun 11 hna aiawh in Pathian hmai i an dirnak kong kha kan cawnmi si. Kannih Jentail mi caah cun a biapi ngaimi cu Jentail minung vialte aiawh ah kan tlangbawi ngan bik cu Jesuh Khrih a si ti kha a sawh duhmi cu a si i Jesuh Khrih nih hin rian pathum biapi ngaimi a tlaih i pakhatnak cu profet rian a tlaih i profet timi cu an rian cu zeidah a si tiah cun Pathian sinin an hmuhmi langhnak vision in an hmuhmi langhnak bia kha Pathian sinin an hmuhmi bia kha minung sinah an va kalpi an phuan kha. Profet nih cun Pathian sinin bia a hmuh lai kha Pathian sin a hmuhmi bia kha a rannak in minung, minung sinah kalpi. A profet rian si. Jesuh zong kha profet rian a ṭuan ve ti kan hngalhnak cu Johan Thawngṭha Johan kan rel tikah hin nan sin i ka chimmi bia hi keimah nawl in ka chimmi bia si lo. Pa sinin ka hmuh ning tein Pa nih a ka chimh ning tein nan sinah ka chimmi si a ti caah Jesuh kha kum thum le a cheu chung Palestine ram tung le vang a ṭul i thawngṭha a chim kan timi kha pa sinin a hmuhmi kha minung sinah a chim i profet rian a ṭuan. Amah Jesuh zong kha profet a si ti kha amah nih a cohlan. Zeicah a lamkaltu kha mi nih zei an ka ti dah an ti tikah profet Jeremiah a si lai an ti, cucun profet Elijah a si lai an ti, profet pakhat khat a si lai ti an in ti an ti tikah Jesuh nih aw a ti bak a cohlan i Zeicah amah kaa bakin profet cu amah khua le ram dah ti lo ahcun cohlan lo in um bal lo tiah Nazareth khua i thawng ṭha chim lio ah amah kha profet a si ti kha aa chim. Cucaah Jesuh cu profet si. Profet rian a ṭuan. A pahnihnak cu Jesuh cu tlangbawi si kha. A profet rian kha kaltak in vailamtahnak thing cungah a nunnak a pum dihlak le a thisen dihlak a pekmi kha profet rian si ti loin tlangbawi rian a si cang ai. Tlangbawi rian cu profet rian a bettaling bak si. Profet nih cun Pathian sinin bia a hmuh i minung sin a tlikpi. Tlangbawi nih cun minung santlaih lonak, minung din lonak, fel lonak vialte kha a lak i Pathian sinah a tlikpi ve. A let talam kha si ta. Cucaah Jesuh nih hin vailamtahnak thing cungah a pumpuluk a nunnak thisen sunglawi ngaimi a pe timi kanmah santlaih lonak vawlei dihlak Pathian hmai misual kan sinak kan santlaih lonak ah Jesuh nih Pa Pathian sinah a kalpimi si. Tlangbawi sinak in a kalpimi si. Cucaah vailamtahnak thing cungah Jesuh nih bia pasarih a chimmi lakah a pakhatnak a si lai tiah an zummi cu ka pa ngaithiam hna kha zei kan tuah ti awk an hngal lo. Minung caah khan Pathian sinah ngaihthiam a hal ti cang. Minung santlaih lonak, minung din lonak, fel lonak, sualnak kha Pathian sinah a kalpi. Kha tlangbawi timi rian cu si. A pathumnak cu Jesuh hi siangpahrang si. Bawi a si. Hi ni nikhat cu Le le van a bawi bik a sinak hi kan hngalh te lai. Vawlei zong nih a duh zong a duh lo zong a hngalh te lai. Siangpahrang a si. Siangpahrang a sinak in a miphun zong bia a ceih te lai. Kum kum thong khat bak zong uknak kha a fehter te lai. Zeicah amai siangpahrang si. Pilate nih siangpahrang na si maw tiah a hal tikah Jesuh nih aw ka si. Asinain kei ka pennak cu vawlei a si lo. A ti. Ni ni khat ah Jesuh hi siangpahrang a sinak hi vawlei nih hin kan theih te lai. Cucaah Jesuh nih rian pathum a kemh. Pilh hrimhrim lo ding. Mah hi Jesuh rian pathum hi a ṭhen zia kan thiam lo ahcun Bible kan hngalh ding zat hi kan hngalh tawn lonak a si. Cucaah a tuanna halmi kan cawn liomi si zeidah a si ti ahcun a pahnihnak Jesuh cu tlangbawi rian a ṭuan khuazei ah vailamtahnak ah minung kan sualnak vialte kha ai lak riangmang i Pa Pathian sinah a thisen a luangmi he ngaihthiam a kan halpiak i cucaah atu ah Rom na halmi zong kha Rom cakuat na halmi zong kha Rom cakuat na halmi ah khan chinchiah awk aa tlak ngaimi cu caang 14 a donghnak ah khan khakha Lai Baibal Thiang nih zeiti set in dah a ṭial ka thei lo i kei ka Baibal ah cun caang 14 a donghnak ah Adam cu a ra laimi hmanthlak si. Ha. Adam cu a ra laimi hmanthlak a si. Caang 14 a donghnak ah khan zeitin dah Lai Baibal Thiang nih a ṭial? Rom 5 caang 14 a donghnak. Oh, 5 caang 14 donghnak ma? Si Adam nih Pathian nawlbia a buarnak thawngin a tuahmi sualnak bantuk a tuah lomi zong kha a uk ko hna. Adam cu a ra lai dingmi hmanthlak a rak si. Oh, kha Adam cu a ra laimi hmanthlak si. Cucaah Korin cakuat ah cun Paul nih mah hihi Adam hmasa, Adam hmadung ti bak ah a ṭial lai. Korin cakuat dal 15 caang 45 nak kha. Van rel ta ning. Zeicahtiah Cathiang nih mi hmasa bik Adam cu minung ah ser a si, a rak ti. Sihmanhsehlaw Adam hmanung bik cu nunnak petu thlarau a si. Si, Adam hmanung. Cucaah Adam hmasa, Adam hmanung timi kha Bible nih a ṭial caah Adam hmasa Eden dum Adam ruangah mi vialte misual kan si. Automatic bakin. Cucaah hin atu lio Facebook ah hin Steven Cooper an timi pa nih hin tu le tu a rak ṭial i Adam sualnak kan i hrawm peng a timi hi Bible biatak nan hngal bak lo kha a ti lengmang i si lo ve ka pa. Na duh zongah na duh lo zongah naa hrawm lai. Adam sualnak aa hrawm lomi vawlei cungah minung pakhat hmanh um lo. Zumlotu zong nih an hrawm i zumtu zong nih kan hrawm. Asinain zumtu nih kan van a ṭhatnak cu Adam sualnak ruangah kan ton dingmi zungzal hell mei thihnak kha Adam pahnihnak Jesuh Khrih thawngin kan luat. Zumtu cu kan luat bak. Asinain kan luat hnu zongah hi kan pum hi Adam sualnak ruangah ni nikhat cu a thi te lai. Zumtu zong nih kan i hrawm peng, kan thih hlan kan i hrawm lai. Asinain Adam sualnak ruang i zungzal thihnak hell mei a simi tu kan luat. Kan luat bak. Asinain zum lotu cu atu ah a luat rih lo ai kha. Zum lotu cu zungzal hell mei thihnak i thi kho dirhmun ah a dir rih ai. Cucu an caah Jesuh nih a tuarpiak lo caah a si lo. An caah a tuarpiak dih ko. Cucaah Rom an halmi ah khan Adam ruangah mi vialte thiam lo coter an si nain Jesuh Khrih miding pakhat ruangah mi vialte cungah thiamcoternak cu a phan a ti. Kha a phan timi kha kan Lai Bible thiang i a leh ning ai dan caah na har na rak halmi ka si. Caang 18nak kha. Ka van rel hmanh lai. Rom dal 5 caang 18nak ah. Cucaah mi pakhat sualnak ruangah thiamlo coternak biaceihnak cu mi vialte cungah a um bangin mi pakhat dinnak tuahmi thawngin thiamcoter thiamcoternak nih a chuahtermi man loin pek a simi nunnak cu mi vialte sinah a phan. Cucaah Adam pakhatnak ruang mi vialte misual kan si. Adam pahnihnak ruang mi vialte miding a si khawhnak kan nei ṭhan. Cucu ahodah si? Zumtu. Zum lotu cu cu miding si khawhnak cu a ngei lo a si lo, a sinah a phan lo a si lo, a zumh lo ruangah khan a thei lo ruang le a zumh lo ruangah khan miding sinak kha a co rih lo tinak kha si i a zumh tikah a co ve ko lai. Khakha hi Rom cakuat i a chimmi a umtuning cu si ti kha kan hngalhfian a ṭha ngaingai. Oh. Le kha oh sorry. Tha zei khom hin selaw tuzing hi zahan khan kan internet line hi a ṭha ti lo i atu hi FB ah cun hman khawh si lo. Messenger zong ah hman khawh si lo. YouTube le Zoom lawnglawng ah hin atu hi van hman khawh in um. Cucu cu zong cu ka zoom lo i asinain YouTube kha ka van hon tikah e, ka ngaih tawn zungzal mi hi tu lio kan Kawlram kong thawng an thanh mi kha a hong chuak e ziah YouTube cu ngaih khawh si ṭung ka van ti i cu luklak ah cun Zoom kha ka van on tikah hitihin kan van i tong kho ṭhan mi hi a ṭha ngai. Mah hi ka ruah lo bak mi si a chan cu hi zahan ri khan kan internet line cu FB le Facebook le Messenger ah cun atu tiang hman khawh si lo i vanṭhat ah atu hi YouTube ah le Zoom ah hman khawh a rak si tikah hin a ṭha ngaingai ka lawm taktak. Le cuticun tu zing hi a sining taktak ahcun dal riat, dal kua, dal hra hi kal khawh si. Zeicahtiah cun hi dal thum hi a tlangpi tar hmuh khawh a si. Dal sarih tiang ah hin kan rak cawn cangmi raithawinak phun nga kha dal khat in dal sarih hi a khumh dih. Cuka chungah cun a um dihmi si. Cuticun raithawinak umtuning phun nga a van chim dih hnu ah khan dal sarih a hong dong i dal riat ah zeidah kan hmu tiah cun Lai Baibal thiang ah khan zei bantuk in dah tlangtar a nei maw? Dal riat cungah khan tlangtar mi a nei maw? A nei, a nei. Aaron le a fapa hna thianternak. Aaron le a fapa hna thianternak ti si. Oh, kha. Aaron le a fapa hna thianternak tiin tlang a tar i. Mah hi Baibal tlangtar hi a rak biapi nga ngai i cucaah cun study Bible ka tuah ah hin Mirang ta ka neihmi study Bible hi Pathian zaangfahnak tawn atu hi Mirang study Bible hi phun sarih ka nei. Mah kha kha ka zoh chih le mah hi a zei hi dah hmang ning law a ṭha bik hnga timi kha hi ka zoh chih lengmang tikah ka lung a tling bikmi mah hi si ko seh ka timi pakhat cu John MacArthur Study Bible si. Hi John MacArthur Study Bible hi hi atu tiang ah hin mai ka neih ko i hi hi si. Hika hin The MacArthur Study Bible timi hi John MacArthur A ti si. Mah hihi ka zoh bik mi pakhat si. A tlangtar kong ah cun mah hihi a ṭha bik tiah ka ruah. Mah khaning khan atu i study Bible ka tuahmi ah hin tlang ka tar. Cucaah cun ka tlangtarmi a tuah lai Bible thiang i a tlangtarmi khan aa khat nawn ko. Zeidah si? Aaron le a fapa hna fehternak kha confirmation confirm tuahnak si. Zeicah? Levi miphun cu Pathian nih tlangbawi phun ah a thim cang. Cun an ṭuan hngami raithawinak phun nga zong a chim. Cu raithawinak phun nga ahcun zeizei dah an hman lai, zeitindah an rai an thawi lai, how timi mirang ah how, zeitin, what, zeidah, Zei bantuk raithawinak nan tuah lai? Phun nga. Cu phun nga cu phun khat hnu phun khat zeitin how zeitin nan tuah lai timi kong kha fel tein dal khat in dal sarih tiang ah a chim hnu ah tu dal riat ahcun zeidah a hung si tiah cun Thar raithawinak a tuahtu dingmi pawl Pathian nih a thimmi Levi mi tefa hna nih cun Aaron cu Levi fa si mu philh lo ding mu Aaron kan ti lengmang tikah hin Levi fapa si timi kha philh lo ding cun Moses timi zong kha Levi fapa si timi zong kha philh lo ding cucaah Aaron tefa an ti tikah hin Levi miphun an si ti hngalh lo ahcun Aaron tefa le Levi miphun a dang tein ruah sual kha a fawi kha kha ṭhen hrimhrim hna law. Hna kha fehternak confirmation tuahnak a sining taktak cun ordain an ordain cang hna. Pastor cu a ṭuan hngami tipil peknak te hna asilole Bawipa zanriah peknak te hna ṭhitum le thahnak te hna kan timi Khrihfa phung lakah mi zapi nih an tawnghtham khawh lomi kha tawngtham kho dingin pastor timi cu ordination an pek. Kha. Kei zong hi evangelist ka si nain ordination pekmi ka si. Pastor ka rak ṭuan bal caah. Cun ka kalnak ah hin pastor an um lonak ah cun tipil zong ka pek, Bawipa zanriah zong ka pek. Hmanung bik Malaysia kan hnung lei ka kal zong ah Bawipa zanriah zong ka pek hna, let ṭhatnak zong ka tuah. Zeicahtiah cun ordain pastor an rak ngei lonak ah khan ka va kal tikah eh vanṭhat an ti, let ṭhatnak zong ka tuah hna, tipil zong ka pek hna, Bawipa zanriah hmun hnih ah ka pek. Zeicah ordination pastor kha an rak nei lo. Khakha ka pek khawh. Zeicah ordain ka si. Mu fehtermi. Cucaah cun dal riat timi hi zeidah si tiah cun kha Aaron tefa hna kha ordain an pek cang hna. An fehter cang. An rian an ṭuan khawh cang tinak caah dal riat hi a dihlak in ordain an peknak kong si. Khakha kan hngalh a si ahcun a chung bia kha a dihlak in kan kal manh lo zong a poi ti lo. Hmailei nan rel tik ee Aaron tefa hna Levi miphun hna cu tlangbawi rian ṭuan ding in ordain an si cang. Zeicah an ṭuan hnga dingmi raithawinak kong a chim dih cang. Kha raithawinak a chim dihmi kha a taktak in practically tuah kho ding ah ordination pek an sinak kha dal riat ah kan van hmuhmi a si i cuticun dal kuanak ah hin zeidah zeitin na tlang a tar Lai Bible thiang ah dal kuanak a tlang tar um maw? Aaron nih raithawinak a pekchanh. Oh kha. Dal kua zeidah si? Kei ka tlang tar ning ah cun atu na tar mi khan a khah nak um bawi rianṭuannak thok a si kha. Tlangbawi rianṭuan cu an thak cang. Zeicah? Ordain an si cang caah kha tlangbawi rian an thok cang. Ṭuan hram an thok cang. Practical in tipil innak Pastor nih order si ca tipil ing tuan ah tipil a pek cang tinak si. Bawipa zanriah zong a pek cang tinak kha si. Cu bantukin Aaron fapa hna cu ordain an si hnu ah khan an rian kha an thok cang. Maw hi thok timi they began kha an thok rian an thok cang. An ṭuan khawh cang caah an ṭuan hngami rian kha an ot cang, an thok cang timi kha dal kua ah hin kan van hmui a chung bia nan kan kal manh lo zongah kha a biapi takmi a hung si. Ticun dal hra hi zeitindah Lai Baibal Thiang nih tlang a tar? Nadab le Abihu sualnak a ti. Zeitin e? Nadab le Abihu sualnak. Hmm, kha. Hihi si hika Lai Baibal Thiang hi ka nei ko nak a zoh kha ka van i man deuh lo ca ka van zoh man lo i. Ziah ah Si. Nadab le Abihu sualnak tiah a ṭial lai. Mah hi atu i Study Bible i biatlang ka tarmi John MacArthur nih tlang a tarmi hi a ṭha ngai tiah ka ruahmi cu an sualnak kha zei ti kha a tar chih. Nadab le Abihu sualnak tiah khan cun zeidah sualnak si hnga timi kha van ruah ṭhan hika hin cun an sualnak cu zei tiah cun biaknak a ṭihzah lomi Nadab le Abihu mei ti si kha an ṭihzah lo an rian kha an ṭihzah lo mu Nadab le Abihu cu Aaron hrinthlakmi tlangbawi sinak a ngei vemi an si caah le anmah zong kha ordination pek an si bantukin thla rian kha an van ot i ṭuan hram an van thok bak ah hi hna pahnih nih hin an rian kha an ṭihzah ti lo i an upat ti lo tikah an ṭuan awk a si lomi kha an ṭuan. Ha. Khakha a biapi ngai ngaimi kan chim cang bantukin atu chan ah hin cun mai Levi miphun tlangbawi phun kan timi pastor asiloah evangelist zong si ko si mu. A ngaingai tiah cun Efesa kan cawn lio ah khan nan thei ko lo maw? Efesa dal li ah khan Pathian rianṭuantu list panga la. Khrihfabu rianṭuantu list panga si. A pakhatnak kha lamkaltu. A pahnihnak kha prophet. A pathumnak kha evangelist. A palinak kha pastor. A panganak kha cawnpiak kha. A sining taktak ahcun pastor hi a palinak ah a um i a pathumnak cu evangelist si. Ruat hmanh law nihin kan ram ah hin Laimi lakah hin pastor timi le evangelist timi hi mipi nih an hmuh ning kha ruat hmanh u. Mipi nih an hmuh ning cu pastor kha hmaichuang ah an chiah i evangelist kha cu tangah an ṭhumh. Kha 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 Bible ning si lo i a lettalam in khua kan cawnhnak, kan khua cawnhnak, kan philosophy, kan thinking kha a rak hmaan ti lonak Bible biatak te kan hlat lo caka kan palhnak khang a si. A sining taktak ahcun pastor cungah evangelist a um. Evangelist hi hmaichuang bak a si lai. Zei ruangah tiah cun evangelist rian cu zei? Evangelist timi sullam cu thawngṭha chimtu. Zei thawngṭha dah chim? Khamhnak thawngṭha. Kha. Khamhnak thawngṭha a chim tikah a ngaitu kha zeitin an um? Khamhnak thawngṭha an theih i an thinlung an zumh tikah cucu khamhnak a cotu Pathian biatak le thlarau ah a hrin ṭhan. Ha. Evangelist thawngṭha chimnak in an hrin ṭhan. Pathian fa sinak an nei, khamhnak an co. Khakha Bible ve fang ah tuu ah an i cang. Tuu an si. Hmm. Cucaah tuu cu khaltu a neih a hau kha. Hodah khal lai? Tukhal. Cucaah pasita timi tukhal si. Evangelist nih tuu ah a ser i kha pasita nih a khalh. Cucaah pasita a hmanhung ah Bible nih a chiahnak hi evangelist a hmai a chiahnak cu evangelist cu tu sertu a si. Thawngṭha bia hmangin tuu a ser lai. Cucu pasita nih tuukhal nih a khalh lai. Kan Lairam ah kan khuaruahnak ai palh i Bible kan kalpi ning aa palh caah evangelist hi zei rel lo nawn in an um. Khrihfabu tampi ahcun evangelist nai phungchim ah caan an pek lo. Kei zong hi maw a hlan ah caan ka pe tu hrim lo. Zei an rel ti lo. Cu tikah zeidah a cang? A sullam tak evangelist nih khamhnak thawngṭha a chim lo ahcun tu an um kho lo. Cuti a si ahcun kan Lairam ah pasita nih a khalhmi hi turun si loin zei run dah khal? Meheh run lawnglawng a khaltu. Cucaah cun kan Lairam i tukhal timi hi tu an khal lo cu meheh khal tu ti si law. Meheh rual lawng kha an rak khalh cang. Zeicah evangelist timi sullam Laimi nih kan hngal lo i Bible nih list a lakmi kan hngal lo caah si. Aw, cucaah cun kha evangelist nih tu a ser i cutikah cun pasita nih kha turun kha a khalh. Cucaah kha pasita rian kha kan i palh sual nakhnga lo tuzing i kan cawnmi mah hi tlangbawi sinak asiloah Lai Bible thiang ningin Leviticus dal hra ah tlang a tarmi hi zei tlangbawi hrinthlak lakah minung pahnih nih an rian an i palh. An rian an i palh. Cucu Bible ah a rak ummi a ṭha tuk. Nihin ah pasita zong nih an rian ai palh mi an tam tuk. Evangelist nih kan rian kan i palh caan a um. Maw? Kha kei zong hi ka si men lai. Asinain Pathian dawtnak thawngin Bible i ṭha tein ka hlat ka hlai tikah Thiang Thlarau nih a ka bawmh i ka rak palhnak hna kha ka aw pa kha kha evangelist rian a rak si lo nain ka rak ṭuanmi hna ka hngalh. Ka rian hi kai palh nak hnga lo. Atu lio hi naite ah khan FB ah ca ka chuah i Bible FB ah hin Bible kong Pathian bia kong a ṭialtu lak i Pathian biatak a pemh lo cem mi pathum ka ti ka lak i pakhatnak ah the second Exodus timi kha Pathian bia a pem lo ning hi khuaruahhar si. A pahnihnak ah van a ti nam timi hi Pathian bia va pem khawh lo ning ka khuaruahhar ngaingai. A pathumnak ah sangte AB an timi si. Zeicahtiah an catialmi ka rel lengmang tikah hin Pathian bia a pem in an pem hrimhrim lo ti kha ka hngalh tik ka ṭial i kha kong kha an rak comment tuah lengmang tikah khan i Thantlang khuami FB zongah a lang lengmang mi Thantlang kong zong a ṭial lengmang mi pa nih khan comment kha rak tuah ve i khaka ah khan a comment tuahmi ka rel lengmang a tangah zeidah ka ṭial kan kalnak ding lam cio ah hin ṭha tein kal usih law a ṭha ka ti. Zeicah milung fim ngai a si ti ka hngalh caah hngal seh ka ti caah a si. A sullam cu zei? A kalnak ding a si lomi ah a kal i ani ani cu Bible kong ah Pathian nih a pekmi si lo. Bible kong kha cu dai tein um ko seh. A kalmi lam ṭha tein kal ve ko seh. Sipuazi a kalmi cu ṭha tein kal ding a si ko. Mu. Khati khan chian ma zi le kalmi cu ṭha tein kal ko seh. Ramkhelnak le a kalmi cu ṭha tein kal ko seh. Anmah lam cio kal ko seh. Bible lei ah a kalmi cu Bible lei ah ṭha tein kan kal ve awk si. Minung cu kan kalnak ding lam cio ah kan kal a ṭha. Kan kalnak ding lam a si lomi ah kan kal i kan i hlinh tikah hin thil ṭhalo hi chuak tawn. Tuzing i kan cawnmi hi dal hra hi zeitluk dah a hung biapit. Mu. Aaron tefa tlangbawi phun caah ordination an pek cang, an fehter cang, an rian zong kha an hun thok cang kha. Dal riat ah an fehter, dal kua an rian an thok, dal hra ah zeidah hung chuak? Kha an rian an van thok i an ṭuan lio ah khan mi pahnih an min ah Nadab le Abihu timi nih an rian an i palh. Cu ruangah an thi. Pathian hi mah hi tlangbawi rian hi biapi tuk ah a rak ruah caah thla an rian ningcang lo i a ṭuantu cu a thah bakin a rak thah ko hna. Ngaithiam a si lo, ngaithiam um lo, a rak thah hna. Kha si zei ruangah timi biahalnak a um ahcun a ruang cu hmailei ah mah kha rian kha an pehzulh lengmang ding a si caah kha rian ah khan zeitluk in dah i ralrin a rak herh i kha rian kha zeitluk in dah biapi ah ruah a rak herh I palh sualnak a um ti nakhnga lo aa palh sualmi hmasa cem kha Pathian nih a thah bak hna. An rianṭuannak hmun bak ah a thah hna. Rian i palh hi a poi ngaingai. Cucaah ka chim tawnmi kan innchungkhar zongah Bible cacang kan chiah zungzalmi cu Jeremiah dal 40 le dal riat caang hranak kha si. Zaangfahnak te na van rel ta lai ma donghnak si ko. Jeremiah dal 40 le dal riat caang hranak. Jeremiah dal 40 le dal riat caang hranak. Daithlang in Bawipa rian a ṭuanmi cu chiat ko seh. Thisen chuah awkah a naam a hmang duh lomi cu chiat ko seh. A donghnak lei kha mu. Thisen chuahnak ah a naam a hmang duh lomi timi kha aho kan ti ahcun Israel siangpahrang hmasa bik Saul kha. Saul kha Pathian nih vainam a pek. Saul chan ah khan Israel ram ah ralkap a dang nih vainam pakhat hmanh an nei lo. Saul le a fapa Jonathan lawng nih an neih timi kha Bible a ṭial. A dang cu vainam an nei bal lo. Cucaah Saul vainam kha Pathian nih ziah a pek ti ahcun a ral thahnak ah a pek a si. Asinain a ral a va that duh ti lo. A ral thisen kha a va chuah duh ti lo. Au Amalek siangpahrang Agag kha Pathian nih va that dih hna u a timi kha a dang cu a thah ko hna nain an siangpahrang a that duh ti lo. Cu ruang thisen chuahnak ah a naam a hmang duh lomi cu chiat ko seh a ti ta. Saul nih a vainam kha Agag thisen chuahnak a pekmi a hmang duh lo i a donghnak ah cun amah lila kha vainam kan aa chun i a thisen cu a thi. Chiat a si. Cucaah a hramthawk ah daithlang in Bawipa rian a ṭuanmi cu chiat ko seh. Ha. Ahodah daithlang in Bawipa rian a ṭuan hmasa bik? Zoh u. Leviticus dal hra ah kan hmuh. Ahodah si? Nadab le Abihu. An rian kha daithlang tuk in an ṭuan. Ningcang loin an ṭuan. Kha ruangah an rak thi. Pathian nih tha bak hna. Cu ruangah cun kan Lai miphun lakah Pathian rian kan ṭuan zongah hin kan ṭuan lo le ṭuan lo lo law hika ah Bible nih Pathian rian a ṭuan lomi cu chiatserh a si ko seh a ti lo. Ṭuan lo a ṭha deuh men lai mu. Chiatserhnak luatnak cu ṭuan lo zong a ṭha deuh men lai i asinain chiatserhnak i luat a si lomi cu zei? Pathian rian i hlin ṭung i ṭuan ṭung i daithlang in i biatak loin mu Pathian rian kan ṭuan hnu zongah Pathian rian taktak ṭuan loin kan ṭuan lo ding a simi thisa rian hna ah i hlinh i sawhkalh ka chim lengmang hi atu lio ah America zong ah khan an si ko pastor tampi cu an rian a si lo ding mi ah an i hlinh. Ramkhel hna an i hlinh. Zarhpi zing phung sim hna in ramkhel kong a simmi pastor zong tampi si rih ko rua. Khakha an rian a si lomi ah an i hlinh. An rian kha daithlang tuk in an ṭuan. Pastor cu ramkhel he samzai ngom an pehtlaihnak a nei lo. Ramkhel rian a ṭuantu ding cu ṭuan ko hna seh. Ka chim tawnmi hi atu America ummi Zotum hmung hna hi India ram Serampur ah BD a cawng i a pakhatnak hi a awngmi pawl si. A a thiam bakmi an si nain ani cu pastor rian ah a lut lo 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 i ramkhel a lut kha. Mah kha kha kei cu ka upat hna. Zeicah? Ramkhel ah lut ding i a ruahmi a ramkhel ah lut lut si ko seh. Asinain ramkhel i lut duh ṭung lo i pastor rian ṭuan pah i ramkhel chim lengmang cu zeidah si daithlang in Bawipa rian a ṭuantu si. Chiatsernak kan hmuh te ko lai. Cucaah nihin kan cawnmi hi kan donghnak zong sel tu zing ca cun mu. Hi dal hra ah a chimmi tlangbawi rian an van ot i an van ṭuan lio ah an tlangbawi rian daithlang nawn in a ṭuan i a upat lomi a ṭihzah lomi Nadab le Abihu cu an rianṭuannak hmun bak ah Pathian nih a thah. A thah bak in thah. Zeicah Pathian nih a rian hi a humhak? Kan rian hi Pathian humhakmi rian a si. Kan i hngalh a hau. Cu kan i hngalh tikah cun daithlang in kan ṭuan awk a si lo timi kha. Cucaah tuzing ah hi dal thum dal riatnak ah Aaron tefa hna tlangbawi si dingin fehternak ordination an hmuh. Dal kuanak ah ordination an si cang caah an rian kha an ot cang. They began an ot cang. Mu rian an dom cang. Dal hranak ah cu rian an van dom i ṭuan hram an thok tikah tlangbawi rian a upat lomi daithlang in tlangbawi rian a ṭuanmi Nadab le Abihu an thi. Pathian nih a rian hi a humhak tuk ti zong hi kan theih a herh nga ngaimi si. Cuticun hmailei zong ah hihi mu a chung bia van rel dih van kal zong a hau lo. A tlangtar min in a chung bia kha a fianter tuk i khakha kan hngalh a si ahcun kanmah tein a chung bia kan rel tik zong kan lung a fiang lai i tu singah kan zohmi selaw a ṭha tuk i lawmawk ngaingai si. Pathian nih a hna tlak si ahcun thaizing ah dal 11 zong ah hin zeidah kan hmu ti ahcun dal 11 he hong biapi ngai ngaimi si. Zumtu vawleicung minung Pathian sermi nih zeidah kan ei lai zeidah kan ei lai lo timi kong te hna hi kan theih hngalh hi herh ngaingai mi si. Thaizing ah kan ruah te lai cu. Tu zing ah thar in kan i ton ṭhan caah lawmawk ngaingai si. Pathian nih kan theihmi biatak hna i kan dihlak ca thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Amen. Oh, tu zing zong ah kan van i tong ṭhan kho i lawmawk nga ngai si. Kan nih hi rambuai ah kan um nan thei i tuzing hna cu khuadei hlan in kan inn in falong pahnih hrawng a hlatnak Hakha khuathar tlangbo thlacamnak tlang timi in miakpi in he chet tiah lungkhar tlang lei an kah ṭhan i Khati khan kannih hi ralbuainak karlak ah khua kan sa. Sihmanhsehlaw atu hi meithal thawng le miakpi thawng zong a hong dai deuh ve i cuticun hnangam tein hi bantukin Pathian bia hawikomhnak kan hun neih ṭhan khawhmi hna hi a sunglawi taktakmi a si. Thinphan thlalaunak i kan um lio zongah hin daihnak a kan petu taktak cu kan Pathian le a bia hi a si ti hi a takin kannih zong kan ton cuahmah mi a si. Tuzing ah hin Leviticus tiah kan rak theih cangmi tlangbawi sinak cauk dal 11nak kan hung phan i nizan i dal thum kan zohmi kha an ṭha taktak i nan i manh caan ah cun zoh ṭhan lengmang u law a ṭha ngaingai. Zeicahtiah cun Pathian nih miphun a rak thim tikah cu miphun hna cu Jacob fapa 12 kha an si. Cu hna chungin tlangbawi phun kha a van thim ṭhan i cu tlangbawi hna nih cun zei rian dah an ṭuan lai, zeitin dah an ṭuan lai timi a van chim dih bak ah cu tlangbawi rian a ṭuantu ding cu fehternak confirmation asilole ordination kha an hun pek hna i Cu hnu ah cun tlangbawi hna nih an rian kha ṭuan hram an an thawk cuahmah lio ah cu tlangbawi hna lak i an tlangbawi rian an ṭuannak ah daithlang nawn in a ṭuantu mi pahnih an thihnak kong kha Nizan ah kan zohmi kha a si. Khan i a kan cawnpiakmi cu Pathian rian hi kan ṭuan ding a si ahcun ralring tein zumhtlak tein i biatak tein kan ṭuan hi a biapi bikmi a si. Hihi kei zong kaa tlaih peng mi biatlang a si. Jeremiah dal 40 le dal 8 caang hra kan zoh cang bantuk khan daithlang in Bawipa rian a ṭuantu cu chiat ko seh a ti i daithlang in Bawipa rian a rak ṭuan hmasatu Nadab le Abihu cu chiat an rak tong bak i an rianṭuannak hmun khanghthawinak an tuahnak hmun bak ah an pahnih tein Pathian nih thah hna. Kha nizan ah kan cawng i nihin ah Pathian rian cantling in a ṭuantu hna evangelist kan si ah missionary kan si ah pastor kan si ah kan rian hi Pathian nih a humhakmi a humzualmi rian a si timi hngal i daithlang loin biatak chuah i kan ṭuan hi a biapi taktak i kan Lai miphun lakah hin kum 50 thawngṭha ruangah khua ka sak i thil sining ka hmuh tikah poi ka ti cemmi cu cantling rianṭuantu a simi pastor le evangelist lakah daithlang in Bawipa rian a ṭuantu kan tam ngai. Hi ruangah hin a si men lai dah kaw Laimi hi hi tluk in kan sifah le kan retheih hi chiatserh hlah maw kan ton. Pathian rian i kan i biatak lo tuk caah hin Pathian nih Lai miphun cung hin chiatserhnak hi a tlunter rua ee ti ka ruah caan hna a um. Cucaah i biatak chuah in Pathian rian hi kan ṭuan a herh i kei zong hi atu hi kum 71 ka si cang i minung sinak ah cun zanlei nitla lai te ka si cang. Asinain 71 ka si zongah Pathian nih ka cungah a khinhmi rian hi Daithlan hi ka ngam lo. Ka daithlang ngam lo. Ka ti khawh tawk ah zumhtlak in ka ṭuan lai. Biatak chuah in Bawipa rian ka ṭuan lai ka ti i cuticun cu hlan bantukin thawngṭha bia chim i kal i vah te hna i upat lei ah a harnak caan zong um. Khual si hna i upat hnu ah hin a har chinchin. Asinain Pathian nih rian a ka pekmi cu Caṭial lei hi a si tikah atu hi atu ka ṭhutnak zong hi Pathian rian ka ṭuannak innkhaan special in Pathian nih a ka pek i cuka ahcun ka caan vialte hi caṭialnak ah ka hman i atu i ca ka ṭial cuahmahmi hi Baibal lakah hin Zumhtlak lomi Baibal hna hi a rak um maw timi hi atu hi cauk ka ṭial cuahmah i a can ceu ka phak bak si. Atu Bawipa atu hi online in thawngṭha kan chimmi hi kanmah le nazi pariat ah kan dih lai i cuka bak ah cun ka rian ka peh colh ko lai. Nazi 12 tiang. Cun kan mei hi pakua ah a dih i laptop computer ah a um ciami battery kha chun 12 tiang lawng a ngah i cuticun zanlei pathum lawng ah khan mei kha a ra ṭhan ding si. Nazi pathum chung ka din mei a um lo ruang um seh law ka din hlei lai lo. Zanlei pathum ah mei a ra i cuticun ka rian ka dom ṭhan. Ka chim duhmi cu ka daithlang ngam lo. Daithlang i Bawipa rian ṭuan hi chiatsernak si ti kha nizan i kan cawnmi hna ṭha tein kan hmuh i ka rianṭuan hawi a simi hna zong nih hin hi kong hi ṭha tein kan cawn kan theih a herh taktak ti kha ka van nawl ṭhan duh i Tuzing ah hin dal 11 kan zoh dingmi kha a si i dal 11 ah hin zei kong dah a um timi kha a tlangtar ah Lai Baibal Thiang nih zeidah tlangtar a hman timi kha tlangtar a nei maw dal 11 cungah? A nei. A thiang le a thiang lo saram ti si. A thiang le a thiang lo. Thiang lo kong. Cu lawng cun maw? Oh, mu cu si ko. A thiang le thiang lo saram a ti le mu cu si ko. Nizan ah khan ka chim cang i tlangtar timi hi a rak ṭha ngai i Baibal ah tlangtar an rak hmanmi nih hin a chung bia theihnak ah a kan bawmh ngaingai. Cucaah kei zong nih Study Bible ka tuah lio ah hin tlangtar ah zeidah ka hman lai timi kha Mirang Study Bible ka neihmi pasarih chungin ka zoh lengmang hna i mah hihi a ṭha bik ko rua tiah ka ruahmi John MacArthur Study Bible chung ta kha ka lak i cuka ah tlangtar cu ka van rel hmanh lai. Ei sianmi le sian lomi rawl kha a thiang le thiang lo ti lawng kha a rak si lo i ei sianmi le sian lomi rawl ei sianmi cu a thiangmi rawl kha si i ei sian lomi cu a thiang lomi rawl si. Cu kong cu a si tikah hi dal 11 hi a sau ngai i caang 40 le caang 7 tiang a um. Hika chungah hin zeidah kan hmuh bik tiah cun Pathian nih miphun caah a thimmi hna kha mah hi nan ei lai, mah hi nan ei lai lo timi kha si ko. A sullam taktak cu hihi nan ei khawh hna lai, hi nan ei khawh lai lo. Pathian nih ei sian lomi a nei i ei sianmi a nei ti a si. Hi kong hi phung ka chimnak ah a caan caan ahcun khamhnak kong ka chim lio ah vailamtahnak Khrih vailamtahnak hi Khrih vailam i misual khamhnak timi kong kan cawnnak ah hin Jesuh nih vailam ah a nunnak a pekchan pali lakah a palinak cu thianternak a si. Cu thianternak he aa pehtlai in biafang biapi ngaimi Baibal nih a hmanmi cu zumtu cu sualnak chungin a thiang cang. Kha cang timi biafang a tense kha cang Mirang nih had been had been sanctified zumtu cu thianter a si cang. A pahnihnak ah cun zumtu cu thianter liomi, thianter cuahmahmi a mirang ca i a tense ah khan being sanctified kha kha a biapi taktak i khaka zawn kan chim paoh ah khan hi ei thianmi le ei thian lomi zong hi ka telh chih tawn. Zumtu cu kan i chuahpimi Adam sualnak kan i hrawmmi chungin thiantermi kan si cang. Cu lawng si loin zumtu kan si hlan i kan rak tuah sualmi, kan ruah sualmi, kan chim sualmi vialte chung zongin zumtu cu thianter a si cang. Asinain cu zumtu cu van ah a phan rih lo i vawlei ah a kal cuahmah lio ah hin leicung sualnak thlichia le tilet tukforhnak thlichia le tilet lakah thianter lengmangmi, thianter cuahmahmi being sanctified timi kha a ra i cuka zawn ah cun tuzing i kan zohmi kan cawnmi ka chim tawn i zumtu cu kan lungthin lawng a si lo kan kaan a chuakmi bia tiang a thiang lai i cu man si lo cu lawng hmanh si lo kan kaa i a lutmi rawl zong a thiang lai cu tiang tiang cu ka chim tawn le zeicahtiah Tuzing i kan cawnmi hi a sining taktak ahcun a chung bia kan rel lo zong a poi lo. Zei ruangah dah Pathian nih miphun ca a thimmi hna kha mah hi nan ei lai i mah hi nan ei lai lo zei ruang dah a ti timi biahalnak hi um sehlaw a lehnak cu Pathian cu a kan sertu a si caah A kan sertu nih hin a sermi minung kong hi a hngalh. Cuka hi aho nih dah hngalh cem lai ti biahal dang selaw a sertu nih. Phone hi aho nih dah hngalh cem lai a sertu nih. Vawleicung thil minung nih sermi vialte hi aho nih dah hngalh cem a kong a sertu nih. Ser timi cu a sitertu nih. Hitin siseh tiah a ruattu le a taktak in a tuahtu a sertu nih khan Cucaah minung kong hi aho nih dah hngalh bik? A sertu nih. Cucaah Pathian cu kan sertu si caah kan kong hi a hngalh tuk i hihi an ei ahcun an ca a ṭha lai lo ti a hngalh i hihi an ei ahcun an ca a ṭha lai timi kha a hngalh. Cucaah cun eidin kong ah hin cun mu biakam hlun zulh hi a poi bak lo. Eidin kong ah cun Cu ka kalpi mi si. Tlawmpal ten ka van peh lai i vawleicung miphun vialte lakah hin Pathian miphun Israel mi hna tluk in tukfah a tongmi le ṭhawldawi a tongmi miphun hi vawleicung an um lo. Biakam hlun ah kan zoh tikah zoh hmanh law Egypt ram ah sal ah kum 400 an tang. An hong chuak i Kanaan ram an luh hnu ah cunglei miphun pahra umnak kha BC 722 ah Sal ah an tang dih. A tang lomi vialte zong a thah hna. A nungmi vialte sal an kal dih. Culawng siloin a tanglei miphun pahnih umnak kha BC 586 kum bak ah Babylon ah sal ah an tang dih i cu tan ah Jerusalem ah thisen tam tuk a luang i fanu fapa don thah hna. An thah lomi zong Babylon ah kum 70 bak sal an tang ṭhan. Kam hon ruat tu. Run run in a rual rual in ha a tong bikmi le sem a tong bikmi le ṭhawl le dawi a tong bikmi cu Pathian miphun Israel mi an si. Biakam thar ah tawite na zoh si law Biakam thar ah Jesuh nih Jerusalem a rawh lainak kong kha a nun lio ah a chim. A chimmi cu kum 40 a tlin bak ah Jerusalem cu a rawk taktak i cuticun Pathian miphun cu Europe ram ah an zam ciammam i Germany ram ah tampi an zam. Zeicah Germany ram hi Jehovah Pathian a zumtu Khrihfa ram an si caah an kan dawt men lai ti an rak ruai. Germany ram ah a tomtom min an lut i cu lio ah Pathian nih Germany ram i an ralbawipa Hitler sinah bia rak chim si lai cu. Kha na ram i a rak lutmi ka miphun kha rak that hna tiah Pathian nih a chimh si lai. An ti an ti tawn. Zeicah ka van kir hnawh lai mu. Jesuh kha Pilat sin i an rak kalpi lio ah khan Pilat nih voi thum kheng te ai nolh i hi pa hi a sualnak ka hmu lo dah kaw voi thum aa nolh. Ka thlah lai a ti. Asinain Judah mi nih na thlah citcet ahcun Caesar hawikom na si lai lo an ti. Ramkhel bakin an hro cang. Jesuh vailam an tahnak kong i vawlei lei i a hram tak cu ramkhel ruangah a si. Judah mi nih khan Pilate an hronak cu Jesuh hi vailam ah tah loin na, na luatter na thlah si ahcun na rian aan khanhtu Caesar siangpahrang sinah report kan in tuah lai i cuticun na bawi ṭhutdan bakin na tla lai. Bawi na si ti lai lo naa hngal lo maw? Na ngam maw? Na ngam le thlah. Na bawi ṭhutdan in thla ve lai. An ti tikah Pilate nih cun a ngam ti lo. A ngam lo. Ramkhel ruangah a si. Cu ruangah cun ka, ka chim tawnmi biafang cu aw. Nainganzi tama hi an hrin ṭhan tak kho bal lo ka ti tawn. Zeicah an dirhmun i tlak kha an duh ti lo i cucaah an dirhmun i an tlak lonak ding a si paoh ahcun lih chim zong poi an ti ti lo. Lih in mi bia kam zong kha poi an ti ti lo. Cu ruangah a tuahmi Zoram ah an buai cemmi cu mah kha si. Lih in bia an kamh hna thimnak ah nan ka thim i bawi ka si ahcun cucu kan tuahpiak hna kha kha an tuahpiak cu kan tuahpiak hna lai an ti. Bawi an van si an tuah nemmam ti lo. Cucu kan hnunglei i kan Laitlang i ṭham khat te democracy kan si zong ah khan zoh u. Laitlang i kan vuanci vialte kha zoh u. Ṭihnung taktak in corruption kalpi mi si. Cucaah cun maw Nainganzi tama pawl i zum hna lo an hrin ṭhan kho taktak lo. Ruah taktak mi si. Cucaah cun atu ah America hna pastor tampi nainganzi an i hrilh pai timi hna khi mu a hrin ṭhan mi pakhat hmanh an um lai lo. Zum rimrim hna lo. Khiti ning te an thi ahcun mu hell an kal ding cu za za fiang. Pastor hell kal ding an tam tuk. Zeicah nainganzi an i hrolh pai zarpi zing hmanh ah pulpit cung ah nainganzi chim a hmangmi hna a hrin ṭhan mi an um kho. Jesuh vailam an rak tah ni ah kha Pilate nih thlah voi thum tiang a timh nain a donghnak a thlah ngam lonak cu nainganzi kong a si. Cu ruangah Pilate nih zeidah a ti? ti ka pe u tiah ti an pek i zapi hmai bak ah a kut aa ṭawl i zei chim kei cu hi miding thisen ah hin ka thiang a ti. Cuka bak ah Pilate biaceihnak inn tual rawn i Pathian miphun Judah mi hna nih zeidah an rak chim kha? Aw, na ṭih ngaimi pa a thisen cu kanmah le kan techin fapar tiang kan tlak seh. Jesuh thisen ah chiat an i ser i cu ruangah dah kaw Pathian nih Hitler sinah ka fapa thisen ah chiat ai sermi na ram ah an ra kha rak that hna ti. Hitler nih a thah le mang hna i a ting in ting ruk tiang Vawleicung tuanbia mu ka ba tamain vawleicung tuanbia ah hin minung pakhat nih a minung hawi tam bik a thattu cu Hitler a si. Pahnihnak cu Africa continent i ummi pa Idi Amin an timi pa si. Pathumnak cu Saddam Hussein si. Minung pakhat nih a minung hoi that tam cu vawlei cungah pakhatnak pakhat Hitler si. Ha, zekhawhmanhsehlaw kan bia hi Pathian miphun hna hi biakam hlun he biakam thar he a runrun bak hi a rualrual bak hi tuk le thah le saltan le dawhṭhawl le dawi a tong bikmi cu Israel mi an si. Anmah tluk hin mu miphun dang nih tong ve hna sehlaw vawlei cungah hin miphun ti i rel awk tlak zong an um ti lai lo. Asinain khuaruahhar tuanbia a simi cu Biakam hlun ah siseh, biakam thar ah siseh, hi tluk in tuk le tha a tong ko nain zei ruangah dah Pathian miphun Israel hi kan karh cu ko i i donghnak ahcun an ram kha an hung i kha kan theih cio bantuk in in 47 maw 48 fiang men ka thei lo i khaka ah UNO nih a ṭih hmat piumi ram pakhat ah ai cang ṭhan. Kha bantuk in miphun pakhat le ram pakhat ah an dir ṭhan lai ti hi ahohmanh nih an chun mang le an zan mang zong an manh ti lo. Zeicah? Tuk le thah le ṭhawl le dawi an tam tuk hi. Asinain zei ruangah dah hitihin Israel mi Pathian miphun hi an karh cuahmah ṭhiamṭhiam ko timi hi Baibal i a lehnak ah cun Pathian nih Abraham sinah na tefa cu van arfi zat le rili thisa zat in ka karhter lai timi kha a lehnak cu si ko. Asinain tuzing ah ka chim duh bikmi cu Baibal si loin vawlei lei science lei in an man tuak tikah an hmuhmi cu Israel nu hi ṭha tein an nau inn hi an hun check tikah fa ngeih a ṭul tiangtiang i nau nei kho lo tiangin nau inn zawtnak a ngeimi hi Israel mi lak an um lo ti si. Pakhat. An pa le kha an van check ṭhan tikah an ci faneihnak ci hi Israel mi nak lakah a ṭha lomi ci aa rawkmi ci a um bal lo ee. Cucu vawleicung bawi lei science lei bak khin. Zei ruangah dah cucu an hlat thlai, zei ruangah an ton hlat ti ahcun hi tluk in tuk le tha an tong ko na an karh lengmang mi zei ruangah a ruang kha an duh caah research an tuahmi si. Cuka an hmuhmi cu Israel mi hi an ngan a dam tuk ee. An nu hna hi an nau inn hi a ngan a dam tuk i fanei an ṭul bal lo. An pa le zong ti si. Kha cucu zei ruangah A lehnak cu mu Leviticus dal 11 hi si. Cucu si ko. A chung bia kan rel lo zongah Leviticus dal 11 hi si ko cu. Zei ruangah Pathian nih mah hi nan ei ahcun nan pum caah nan ngandamnak a hrawk lai, a rawk lai timi hngal. A chim cang kha Pathian cu a kan sertu si. Cucaah a kan sertu si caah kan kong a hngaltu bik cu a kan sertu Pathian a si caah Pathian nih mah hi nan ei ahcun nan cah ṭha lai lo, mah hi nan ei ah nan cah ṭha lai tiah a rak timi Leviticus dal 11 timi hi a ngaitu vialte nih ṭha tein va rel dih u. Ei lo ding hna na ei sual maw? Asiloah ei ding a timi hna tu hi ei lo hna na rak sual maw? Kan Lai phungthluk bia bantuk i kan hmanmi cu ei le din thazaang ca ti kha Lai phungthluk um. Cucaah eidin timi cu kan taksa ngandamnak a pe i a ṭhawntertu a si. Kan eidin ruangah hin kan taksa a ngan a dammi hi kan hrawk i zei cuangah Bible nih ei lo ding a timi kan rak ei tawn caah si. Cucu kan ngandamnak a hrawktu bak. Cucaah hika i Leviticus dal 11 i ei ding le ei lo ding a timi hi thlarau lei a si lo. Thlarau kong he aa pehtlai lo. Taksa ngandamnak he aa pehtlaimi bak a si. Cucaah cun a dang cu kan rel lai lo i caang sarihnak te kha zaangfahnak tein mu caang riatnak tiang kha van rel ta rih hnik. Zaangfahnak in dal 11 caang sarih in caang riat tiang kha Lai Bible thiang ah van ngai ta hnik seh. Cun vok a tin a ṭeh i aa ṭhen ko nain rawlret a khai lo, a khai lo caah nan caah a thiang lo a si. An sa nan ei lai lo i an ruak nan tawng lai lo, nan caah a thiang lo an si. Kan ei cemmi vok kong kha a si. A dang cu kan va rel lo zongah a poi lo. Laimi hi ai ṭhen kho lomi pakhat cu vok bak khi si. Vok kong ah hin a chimmi hi chinchiah awk a tlak ngaimi cu a dang hi cu an sa nan ei lai lo, an sa nan ei lai lo a ti thluahmah ko. Vok a van phak bak ahcun a tuah relmi kha ka lehmi Bible ka van rel ve lai mu. Vok hi a tin hlang ko in aa ṭhen nain rawlret a khai lo caah nan caah a thurmi a si. Lai Bible thiang a thiang lo a timi kha kei ka lehmi a thurmi a si a ti i Caang riatnak ah an sa kha nan ei lai lo i an ruak zong nan tawng lai lo. Ei cu van chim loin a tong hmanh a siang lomi si. Mah hi vok lawnglawng ah a si. A dang hi cu an ruak nan tawng lai lo timi hi a um hrimhrim lai lo. Vok lawnglawng ah hin an ruak hmanh kha nan kut pa nan tawng lai lo ti si ko. Cucaah cun mah hi zei ruangah ngandamnak ca si. Vawlei cungah voksa ei bikmi cu Tuluk an si. Cucaah ṭha tein an hlathlai i an hmuhmi cu vawlei cungah minung za ah 60 zawtnak a ngeimi cu Tuluk an si. Zei ruangah an ti caah voksa ei ruang. Cucaah cun zeikhom hmanhsehlaw a dang cu van rel lengmang zong a hau lo i zei ruangah dah Leviticus tiah kan rak theihmi tlangbawi sinak dal 11 ah ei ding le ei lo ding hi Pathian nih a miphun hna a chim hna a ruang cu Pathian cu kan sertu si caah a kan hngalh tuk i mah hi an ei ahcun an ngandamnak a rawk lai ti kha theih i Mah hi an ei ahcun an ngandamnak kha a ṭha lai i an an ṭhawng lai ti kha a hngalh. Cu ruangah ei ding le ei lo ding a ṭhenmi hi nihin ah biakam thar zumtu kan timi zong nih hin kan zulh khawh hi a ṭha bak. Tutan kei zong hi kan inn chungah hin voksa hi lut ti hlah seh law ti ka duh ngaingai. Ngandamnak a hrawktu si. A thawt cu thaw bak ve cu mu voksa cu. A ril chung i a thi he thau he man rawn chihmi hna cu aa thaw lawlaw. Asinain mah khikhi Bible nih nan ei lai lo ti lawng sin a tongh hmanh nan tong. A ngok zong tong lo. Ti hi vok kong ah a chapmi hi saram dang vialte cu nan ei lai lo ti na dongh dih. Vok lawnglawng ah hin a tongh hmanh nan tawng lai lo. A ruak hmanh nan tawng lai lo ti a si caah mai zong ṭha tein kan thei cu a herh taktakmi a si i cuticun kanmah cio in hi dal hi kan kal lai i hi ka ei ah hin ka taksa ngandamnak a hrawk i hi ka ei ah hin ka ngandamnak a ṭha lai timi kha kan theih a hau i le cuticun kum khat caah kan chungkhar ah hin Bible tlangtar kan nei lengmang i tu kum 2023 ca i kan tlangtar Zanchiar te chungkhar pumhnak kan nei ah kan chim zungzalmi cu kuat khat Korin dal hra cang 31nak khakha tu kum ca i kan chungkhar tlangtar ah kan hmanmi si. Zanchiar tein Mizo holh in kan chim hmasa i cu hnuah Lai holh in kan chim ṭhan i ka fale cu Kawl holh zong in thiam u, Mirang holh zong in thiam u ka ti i Mirang Kawl holh he Mirang holh he an thiam. Le atu hi kannih cu kan inn ah hin kanmah nupa lawng kan um i cucaah zan chiar te Mizo holh le Lai holh in kan relmi cu kuatkhatnak Korin dal hra caang 31nak. Zaangfahnak tein Lai Baibal thiang ka van rel ta hne. Zei nan tuah hmanh ah nan ei ah siseh, nan din ah siseh, nan tuahmi cu a dihlak in Pathian thangṭhatnak caah siter ko u. Oh, Lai Baibal thiang zong ah a rak ṭha ngaingai. Kei ka lehmi Baibal ahcun ka rel lai hitin ka ṭial. Cucaah nan ei ah siseh, nan din ah siseh, nan tuahmi thil kip ah Pathian sunparnak ding lawng te ah tuah u. Mah hi 2023 kan tlangtar hi zeiruang ah dah kan tar tiah cun nikhat ah a tlawm bik rawl voi hnih tal kan ei. Voi thum a tlangpi in voi thum zing ah voi khat chun ah voi khat zan ah voi khat a tlawm bik ah nikhat ah rawl voi thum tal kan ei tikah hin Bible nih nan ei ah siseh nan din ah siseh Pathian sunparnak ding lawngte ei ding u a ti caah Pathian sunparnak dingah ei loin Pathian sunparnak ca ding loin kan um caan hi a tam tuk. Kan ei kan dinmi hi Pathian sunparnak ding si loin kan ordu ruang lawng menmen hna kan eimi hi um tawn. Ten ruat hmanh u. Thaw kan ti phun lawng ei tim hna hi mu. Pathian nih sunparnak a co ti lo. Kan or cu a di a riam. Asinain a donghnak ah kan taksa ngandamnak a hrawk i a thlummi lawnglawng kan din kan ei tikah cun a donghnak ah cun kan thi a kai i kan zun a thlum tikah kan thi a thlum tikah kan ei dinmi kha Pathian sunparnak ding a si ti lo. Kan taksa a ngan a dam lo tikah cun kan thlarau nun zong kha a zor i cucaah kan ei kan dinmi hi kan duhmi lawng ei phung a si lo. Kan taksa nih a herh ahcun kan duh lo bikmi a khami zong hi kan ei a herh. Pathian nih zei ruangah dah a thlum, a kha, a thur hei ti te hna hi a ser kan ti ahcun kan taksa nih a herh caah a si. Cucaah kan eimi vialte Pathian sunparnak ding a si ahcun kan duh lo bikmi kan ei caan zong um lai. Na duhmi lawng na ei lengmang cun a donghnak ahcun Pathian i sunparnak a so ti lai lo. Na ngandamnak a hrawk lai. Khakha a si caah hi tukum 2023 kan tlangtar kannih sung zong kan hman. Ka fale zong kan sin an um lo nain ten telephone in ka chim hna. Nifatin na ei na din mi hi ṭha tein zoh. Na duhmi lawng ei hlah. Na duh lomi zong na taksa nih a herh ahcun na ei caan um. A khami te hna hi zeiruang na Pathian a thil kha ser. Ruah awk a tlak ngaimi cu Egypt ram i salanta nih an chuah zan ah khan lantak puai ah khan tu an thahmi kha mei ah nan em lai i a khami he nan ei lai ti bak si. Kha tusa kha amah lawng ei kha Pathian nih siang lo. Khami nan cawh lai nan ei lai. A ruang zei? Kha tusa an emmi kha a pin tukmi, a vitamin a ṭha tukmi si caah a khami ai tel lo ahcun an ei tikah khan an mit a ku lai i an i hngilh lai i khaw an tlolh lai i Egypt ram in chuah khan tolh cang lai ti kha Pathian nih a hngalh. Cu hnu ahcun a khami kha nan ei chih lai ti bak si. Thil kha hi kan taksa chung i zawtnak rungrul a lutmi vialte a rak dotu ralkap an um. Kan taksa i kan thi ah hin zawtnak dotu ralkap an um cu. Mah zawtnak dotu ralkap kha thil kha kan ei paoh ah in thazaang thar an la ti si. Cucaah cun thil kha hi zawtnak rungrul a dotu kan thisen i ralkap thazaang petu a rak si. A khami ei bak loin na um lengmang ahcun kha zawtnak rungrul dotu ralkap ka thazaang an nei ti lo i zawtnak nih khan a tei lai i cucaah cun na zawt a fawi lai, na cumpi a fawi lai. Cucaah cun Pathian nih a khami a kan pekmi hna hi sullam nei lo in a kan pe hrimhrim lo. Kha ruangah khan Leviticus tal 11 i atu i kan cawnmi Pathian nih ei ding ei lo ding a timi hi thlarau lei he aa pehtlaimi si loin taksa ngandamnak caah a kan pekmi si ti kan hngalh a herh. Okay. Dal 12 ah hin a dang hi cu a sining taktak ahcun dal 12 a tlang a tarmi cu zeidah a si tiah fahrin hnu ah nu thianternak timi phung kha an van nei ṭhan. Hi zong hi tlangbawi he aa pehtlaimi si. Nu nih thlakua nau a pawi i thahranak ah fa a van hrin tikah cu nu cu i thianternak a ngei lai i cu thianternak a ngeihmi cu tlangbawi nih ningcang tein a tuahmi in a si lai nak kong kha dal 12 ah a van kan ti ṭhan i cucaah nu nih an thiannak ding i nawlbia a rak pekmi hna a ṭha tuk i dal 13 ah zeidah kan hmuh ṭhan? Dal 13 zong hi a dal a sau taktakmi si caang 50 le caang 9 tiang a um. Cuka cun zeidah ei kong dah a chim them kan ti ahcun keimah ka Baibal a tlang ka tarmi cu thinghmui zawtnak kongah nawlbia ka Kanaan ram an luh tikah thinghmui zawtnak nih hin minung taksa ah siseh cun a tangah rel thluahmah law thinghmui zawtnak hi taksa lawng a si lo hnipuan zong a um kho. Cu lawng si lo inn an sakmi lung an rualmi tlak an rualmi zong a um kho thinghmui zawtnak. Kha thinghmui zawtnak nih kan taksa ah siseh, kan hnipuan ah siseh, kan umnak inn ah siseh a um tikah zeitindah an tuah lai i tlangbawi nih zeitindah ṭuanvo an lak lai timi kong dal 13 ah fiang tein a chimmi cu a ṭha lawlaw i hi dal hi a sau zong a sau ki. Baibal le lakah a har cem pawl ka timi cu mah hi ka dal hi a har lawlaw. An sual le a fawi ningcang te le le hau Pathian bia cu. Cucaah Bible ka leh lio ah a har taktak. A caan ahcun ka ti a ka sim tak caan zong um i sinain lo theih lo in duh lo zongah ruah ṭhan a hau i tuah ṭhan a nak kong cu thinghmui zawtnak a ngeimi kong i phungbia a tuahmi cu a mak lawlaw mi hi si. Cucu hika an kan hmuh i Pathian zaangfahnak thawngin atu chan thar ahcun thinghmui zawtnak hi zawtnak ṭihnung ah an ruat ti lo. Hlanlio BC chan ahcun zawtnak ṭihnung a thiang lomi bak thinghmui zawtnak ngeimi cu hau leng bak ah chuah mah te lawng. Asinain nihin ni ahcun Pathian hmangin minung ah fimnak thiamnak a pekmi thinghmui zawtnak hi zawtnak ṭihnung ah an chia ti lo i dam khawhmi zawtnak a hlan lio ah dam khawh lomi zawtnak tiang an rak ruah nain atu cu fawi tein dam khawhmi zawtnak kha nihin ni ah kan van hmuh cang. Cucaah cun dal 13 hi kha kong kha a sim i dal 14 tiang ah a pehmi cu zei cu thinghmui zawtnak an dam tikah zei bantuk in dah raithawinak an van tuah lai timi kong kha dal 14 ah a van chim ṭhan cu hi a van chim ṭhan ko. Mah hi dal 14 zong hi a sau taktak caang 50 le caang 7 tiang a um. Mu. Khakha thinghmui kong hi dal hnih chung bak ah sau takin a pehmi si i hlanlio Pathian miphun lakah zawtnak pakhat ṭih a nung ngaimi ah an rak ruah. An minung hawi sin zongah um bak loin hauleng bak ah an rak chiahmi zawtnak a rak si lio ah nihin ni ahcun ṭha tein thinghmui zawtnak ngeimi zong hi an chungkhar lakah an um ko, siizung zongah mi lakah an um ko i dam tein aa rau hrimhrim lo an damh khawhmi zawtnak kha a rak cang cang. Kha zong kha kan theih chih a rak herh ngaingai. I 13 14 kha a dang chim bak loin kha kong kha a chim i cun dal 15 nak ah hin phundang deuh a hung chuak i dal 15 a tlangtar hi Lai Baibal thiang nih zeitin dah a tar zaangfah tein van ka zoh piak tau law. Pum in a chuakmi thil thiang lo ti si. Zeitin eh? Pum in a chuakmi thil thiang lo. Oh. Hihi Zaangfahnak tein ka Bible hi ka van zoh ve ta lai. Pum in a chuakmi thil thiang lo ti kha a chimmi a si. Lengah a chuakmi lakah hin thil thiang lo timi kong kha a chimnak a si. Ka, kei ka Bible tlang ka tarmi cu pum in a chuakmi kong ah nawlbia ti a si i thil thiang lo ti si loin pum in a chuakmi kong i nawlbia kan pum chungin leng ah a chuak tawnmi khakha a tlangpi in hi Rawl kan eimi te hna hi kan kaan a lut i kan tanglei ah kan tawk le a chuak i khakha pum in a chuakmi kan timi zong a tel kho. Cucun nu kan siah pa kan siah nu le pa kan sinak chungin thil a chuakmi zong a um. Nu hi a bik takin nu zong hi an chia ṭhan thil a chuakmi a rang Kawl holh a phiusin an ti i khate hna kha a chuak tawn. Thlakchiar te thi an neihmi rel chih loin kha a chuak caan zong kha um. Pa zong cu thiam thiam kan si. Cucun kan hnar zong in kan hnap a chuak, kan ka zong in kan kap chuak, kan hnakhaw in hna ek kan timi zong a chuak i kan mit in mit ek zong a chuak. Cucaah minung kan pum in a leng i a rak chuak tawnmi thil he aa pehtlaimi a si caah hika pum in a chuakmi kongah nawlbia mah hi ṭha tein Baibal he a rak ṭhat khawh ning hi khuaruahhar a si. Kan Pathian nih a miphun hna sinah a rak chimmi hi a tling lomi vialte kong hna a rak chimmi Zei ruangah kha thil kha a rak chuah tikah zei ruangah kha thil kha chuak i zeiti tuah ding dah a si? Cuka tlangbawi nih zeitindah ṭuanvo an lak? Cuka tiangtiang ah cun tlangbawi nih hin ṭuanvo an rak laknak kong kha hi kan Baibal nih hin ṭha tein a ser i cuticun kha dal 15 ah kan taksa chungin a chuakmi thil a rak um tikah ni zeizat dah a chuah, cu chung cu zeiti zohkhenh ding dah a si timi kong te a chim dih i cu hnu ah kha bantuk a si ahcun tlangbawi sinah kal in raithawinak a tuah dingmi le tlangbawi nih ṭuanvo a rak lak dingmi kong a chim dih hnu ah dal 16nak ah hin dal 16 ah Lai Baibal thiang i tlang a tarmi kha zeidah a si? Remnak ni ti si. Remnak ni. Zeitin dah? Remnak ni. Remnak ni. Mm. Remnak ni ti a si. Maka ka zawn ah khan tlang kan tarmi zong kha a khat lo kan ti lai cu. Asinain ai i a tinhmi cu a khat ko lai. Kei ka tiarmi ahcun lungdamternak ni ti kha a hung si i mah hi lungdamternak ni timi ah hin Baibal nih a kan cawnpiakmi hi raithawinak panga kan cawn cangmi kha hika ah a van tharchuahmi a si ti hi philh lo ah a ṭha ngaingai. Cu lungdamternak timi cu ka van rel ta lai tlawmpal tein. Keimah ṭialmi Baibal van rel ko ning kaw. Aaron fapa pahnih hna nih Jehovah kha an va naih i an thih hnuah Jehovah nih Moses kha a chawnh i, Jehovah nih na unau Aaron kha chawn law puanzar chung hmunthiang ah kuang, kuang cung i velngeihnak ṭhutdan hmaiah zeitik hmanh ah rak lut hna hlah seh. Culo ahcun an thi sual lai. Zeitintiah velngeihnak ṭhutdan chung minmei ah ka rung, ka rung lang lai. Hi bangin Aaron cu hmunthiang ah a ra lai. Sual raithawinak cawtum no khanghthawinak ah tupa he lamangṭhia angki thiang kha i aih, a aih lai i a pum khuhnak ah lamangṭhia biar kha aa khimh lai. Hi hna hi hnipuan thiang an si, cucaah cun aa kholh lai i aa hruk lai. Cun Israel tefa mibu hna sinin meheh pa pahnih sual raithawinak le khanghthawinak caah tupa pakhat kha an lak lai. Aaron nih amah caah sual raithawinak cawpa kha a pekchanh lai i amah he a chungkhar caah lungdamternak kha a ser lai. Remnak kha a ser lai tiah a dak se lai cu Lai Baibal ah. I cang ruknak te kha Lai Baibal thiang van rel ta hnik zaangfahnak te. Cang ruknak. Cun Aaron nih cawtum cu amah caah sual thawinak caah a thawi lai i amah le a innchungkhar caah remnak a ser lai. Mah hi zei ruang ah dah si tiah cun a hram thok kha dal 16 caang khatnak kha van rel ṭhan hmanh zaangfahnak tein. Aaron fapa pahnih Bawipa hmai an va naih i an thih hnuah khan Bawipa nih Moses cu a chawnh i, Moses sinah hi bangin Bawipa nih a ti, Na u Aaron cu va chim law, puanzar chung hmunthiang ah Si lo, lo kha si ko. Kan rel ter duhmi cu a hram thok te kha si ko. A hram thok te kha kan rel ṭhan hmanh. A thoknak te kha. Aaron fapa pahnih nih Bawipa hmai an va naih i an thih hnuah khan Bawipa nih Moses cu a chawnh i Kha kha si. Aaron fapa pahnih Bawipa hmai an va kal an thih hnu ahodah an si? Dal hra kan cawnmi kha si cu. Nadab le Abihu. Nadab le Abihu kha si cu. Mah kha an thih hnu ah khan ka an sualnak ruang bak ah thimi an si khana pahnih kha. Biakinn zei rel lomi, an rian zei a rel lomi, daithlang in Bawipa rian a ṭuanmi kha an sualnak ruang bak ah an thi. Kha ruangah khan Pathian nih Aaron cu a chawnh ṭhan i kha na fapa pahnih an thihnak kha ka phungbia an buar i ka nawl an buar, an rian an upat lo, an daithlan caah a si. Kha hna pahnih caah khan remnak na ser lai. Caang ruk kan relmi cu mu amah le a chungkhar caah lungdamternak kha ser lai. A herh. Zeiruangah a fapa pahnih le hna nih Pathian nawlbia an buar, Pathian phung an buar, tlangbawi phung kha an buar bak. Cu ruangah anmah chungkhar caah remnak kha an ser hmasa lai. Hihi a rak biapi ngaimi si. Cun kha remnak an ser dih hnuah khan zeidah an tuah ṭhan lai timi kong kha a tanglei ah kan van rel thluahmah i caang kulnak ah khan tlangtar dang a nei maw Lai Baibal thiang ah? A nei lo ka pa. A um lo. Si? A nei lo, a nei lo. Caang kulnak ah um lo maw? Um lo. Reruk caang kulnak cungah khan tlangtar um lo maw? A um lo ee. Ai. Lai Bible thiang na rel lo maw? Ka rel ko, um lo. Khai. Na rel mi kha zei a si? Atu dal 16 si lo maw? Dal 16 caang kulnak cungah khan. Oi, dal 16 caang kulnak a tlangtar ngaingai cu um lo natein caang kulnak ahcun hmun thiang ca le tonnak thlam ca le biakṭheng ca i remnak a tuah hnu ah a dih tikah ti khi si le a tlangtar um lo. Tlangtar um lo maw? Hi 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 Lai Bible thiang hi ka hi ka Lai Bible thiang si. Ka Lai Bible thiang cun tlangtar um ko. Sema. Leviticus 16. Zia, Lai Bible cio cio ve tlangtar um le tlangtar um lo um ko. Nga, a pahnih ning um lo he Lai Bible thiang cu ve ko. A um lo. A pahnih ten um lo ti. A um lo, um lo. Ah, si ahcun mah hi ka ngeihmi Lai Bible thiang hi hmanung bik a chuakmi si. CSCC nih hmanung bik hi an chuahmi si caah hmanung bik hi an chuahmi ahcun tlangtar a um. Le a tlangtar cu zeidah a si ti ahcun ka van rel lai i Lai Bible thiang i tlang a tarmi cu sual khinhmi meheh ti a si. Sual khinhmi meheh. Le kei nih study Bible ka tuahmi ahcun zeidah a um ti si ahcun a tlangtar ah sual phurtu meheh tiah tlang ka tar i mah hihi zeidah a rak si ṭhan tiah cun hi dal 16 chungah hin thil biapi ngaingaimi pahnih um i a pakhatnak cu Aaron fapa pahnih Nadab le Abihu nih an tlangbawi rian phung an buar i daithlang in Bawipa rian an ṭuan caah biakṭheng hram ah an pahnih tein Pathian mei nih a kangh hna i an thi. Kha ruangah khan Pathian nih Aaron kha nangmah le na chungkhar nih nan cung i ka khinhmi rian nan buar caah lungdamternak nan tuah lai remnak tiah a rak ti i kha thil ruang remnak kha a tuah daihnak kha tuah. Cu hnu ah cun a hung biapi ngaingai ṭhanmi zeidah si tiah caang 20 ri in thil pakhat ummi cu meheh sual phurtu meheh ti kha mah hi mi zapi caah a hung si ṭhan. A cunglei kha cu a tanglei kha cu zeidah si ti a si ahcun Aaron innchungkhar tlangbawi chungkhar hna ca a si. Tu cu zapi caah. Cucaah meheh kha pahnih si. Meheh pahnih naa put lai i pakhat deuh cu Aaron le chungkhar ca sual raithawinak ah remnak an tuah lai. A pahnihnak meheh tu cu thah bak loin kha meheh nih khan zeidah a tuah timi kha a biapi. I ka van rel lai zaangfahnak te keimah ṭialmi. Cun thiang le tonnak biakthlam le biakṭheng caah lungdamternak a ser dih in a nungmi meheh kha a pekchanh lai. Aaron nih a nungmi meheh lu cungah a kut pahnih kha a chuan lai i a cungah Israel tefa hna sual palhnak vialte sualnak vialte tiangin a phuan lai. Cu hnuah cu meheh lu cungah a chiah dih lai i mi pakhat an rak ruah diam cangmi nih ramcar lei ah lo diam a kalpi lai. Meheh nih cun an sual palhnak vialte kha sak lonak vulei ah a phorh lai. Meheh cu ramcar ah an thlah lai. Meheh pahnih lakah pakhat cu Aaron chungkhar, tlangbawi chungkhar nih Pathian hmai ah sualnak an tuah ruangah khasa an thah lai i remnak asiloah lungdam ternak an ser lai i meheh pakhat tu cu that loin a lu cungah Aaron nih meheh lu cungah a kut a chuan lai i cu a kut a chuan bu bak ah cun zei Israel mi vialte an sual palhnak kha kha anmah tlangbawi chungkhar sualnak si ti loin Israel mi sualnak vialte kha cu meheh lu cung i a kut a chuan pah ah a chim dih lai i cun a van chim dih bakin mi pakhat an rak ruah diam cangmi nih cu meheh cu that loin ramcar ah lo diam a kalpi lai. Zeicah? Cu meheh nih cun Israel miphun dihlak sualnak kha ramcar ah kalpi. An rak mak ngai. Cucaah lungdamternak an rak tuahmi a rak ṭha lo. Cu nih cun kan ca zeidah tahchunh? Kan ca tahchunhmi dal 16nak nih hin kanmah tlangbawi Pathian cantling in Pathian rian a ṭuantu hna zong hi kan rianṭuannak kan i palh a si ahcun Pathian sinah ngaihthiam kan hal i remnak lungdamternak kha kan tuah bak hau kanmah caah a pahnihnak ah mi zapi ca zongah kha Mi zapi caah a si cang. Mah hi meheh. Mah hi meheh that loin ramcar ah lo diam an kal. Meheh cungah khan Israel miphun vialte sualnak kha tlangbawi nih meheh cungah a kut a chuan lio ah a chim lai. Kha a chimmi sualnak vialte kha meheh cungah khan a tlai. Cu tikah cun kha meheh nih khan lo diam in ramcar a kal. Cucaah Thawngṭha Johan dal khat cang 20 le cang kuanak hi zohhmanh u, Pathian Tuufa, vawlei sualnak a kalpi tuk khi ti cu kan caah sullam zeitluk in dah a hun neih ṭhan mu. Thawngṭha Johan dal khat cang 20 le cang kua ah tipil tipil petu Johan nih cun zohhmanh u Pathian Tuufa vawlei sualnak a kalpi tu khi Pathian Tuufa Jesuh nih vawlei sualnak cu Jerusalem hau leng ah meheh kha khualeng ah ramcar ah an kalter bantukin Jesuh zong kha Jerusalem hau leng ah an rak kalter ve. Zei ruangah? Vawlei sualnak kha a kalpi ve. A cungah Jesuh cungah khan vawlei sualnak kha chiah a si. Zeicah tlangbawi nih meheh cungah a kut a chuan i Israel mi sualnak vialte a chim dih ah meheh kha an thlah i an sualnak a kalpi bantuk khan Jesuh cungah hin vawlei sualnak cu khinh a rak si. Jerusalem hau leng ah a rak kalpi ve ti zong kha hi biakam hlun kan cawn tikah hin kan caah biakam thar ah sullam zeitluk in dah a neihter timi kha nihin ni ah kan cawnmi kha a si i cucaah kha kan caan zeikhom man selaw kanmah lei ah suimilam 8 a si i caan kan hmang kho a sunglawi taktak i hmailei ah kanmah tein a sung bia kha luhhnawh kan tuah lai i rel zong tim hna usih law ti kha kan cai. Pathian nih caan ṭha a kan pek ahcun nihnih thum ahcun mah hi Leviticus cauk hi kan lim ko cang lai. Zeicah a tlangtarnak khan a chung bia a fianter caah kha tlangtar tete khan kan kal lai i kan ca tahchunhmi hna zohpah in kan kal lai timi zong kha a thar in kan thanh. Tuzing ah Pathian bia kan cawnmi a ngaitu vialte nan cungah Pathian nih thluachuahnak thar kan pek piak ko seh. Amen. Amen. Aa ṭhial i Bawipa sinin a rami thlarau ṭhalo nih khan nih amah kha a chawnh timi te kha a si le a hal duh taktakmi cu Bawipa sin a rami thlarau ṭhalo ti te kha si dawh a si. Cucaah Bawipa sin in hin thlarau ṭhalo hi a ra ve ko maw? Zeitindah a si timi te kha hngalhfian a duh caah khan zaangfahnak tein ka pa va kan let kho le te. Cuhna cun kan caan dang kan van peh te la. Hi biahalnak hi a ṭha ngaingaimi biahalnak zong a si. Zeicahtiah cun Pathian cu a ṭha, God is good kan ti tawnmi Pathian cu a ṭha i Pathian sinin a rami paohpaoh hi a ṭha dihmi zong a si. Sihmanhsehlaw hika zawn te ah Baibal ah Pathian sinin a rami thlarau ṭhalo timi aa ṭial tikah hin Pathian sinah hin a ṭhami thlarau a ṭhalomi thlarau hna rak um ve maw zei tiah khuaruahnak an neih i Baibal an halmi hi a ṭhami a si. Amah belte cu zeikhom hmanhsehlaw Baibal lehning ai lawh lo caah kan Lai Baibal thiang nih Bawipa sinin thlarau ṭhalo timi Bawipa sin a rami thlarau ṭhalo ti a si tikah khan Lai Baibal lehning ahcun Pathian sinah hin a ṭhalomi thlarau um dawh khi a lo ngaingai. Asinain hika zawn i ṭhalo timi kha i Baibal lehning dang kha kan zoh a herh ngaingai i hika ah hin ka lehmi Baibal ka van rel lai i atu ah Study Bible ah ka hmanmi si. Mah hi a si khawh chungin kut nih KZ, NKJV New King James Version kha hrambunhnak ah a si khawh chung kan hmanmi si. Ka van rel hmanh lai. Asinain Jehovah thlarau nih Saul kha a chuahtak i Jehovah sinin vansannak thlarau nih amah kha a buaiter ti. Khakha evil spirit a si lo. Thlarau ṭhalo a si lo i evil ti a si lo i vansannak thlarau ti si i cuka ah i Mirang ca NKJV ah a ṭial ning ahcun distressing spirit from the Lord. Distressing ti a si. Hihi a umtuning taktak cu ṭhalo tiah leh ding a si lo. I vansannak thlarau tiah ka leh i buaitertu thlarau ti zong in hman khawh a si. Le a umtuning taktak cu Pathian nih hin Saul nunnak chung kha a buaiter cang. A buaiter. Kha buaitertu thlarau, vansantertu thlarau kha a chungah lut cang. Kha kha Pathian nih a thlahmi si ti kha kan theih a herh ngaingai i cun Pathian hi zeizong vialte cungah nawl a ngei dih timi hngalh hi a biapi taktakmi a si. Job cauk kan rel tikah kan hmuhmi cu Pathian fale hna an i pumhnak ah Satan zong aa tel ve i cu tikah Pathian nih Satan kha bia a hal i khuazei dah na rat a ti tikah aw ka ṭum ka kainak in ka ra a ti tikah ka miding Job khi na hmu bal maw? Amah tluk i Pathian a ṭihmi le thil ṭhalo lakah aa sum khomi a dingmi an um lo a van ti tikah a thluachuahnak na pek ca pei si ko cu a van ti tikah Satan nih cun khi na pekmi thluachuahnak vialte khi van la hmanh chiat an ser ko lai a ti tikah Pathian nih zeiti Satan kha rian a fial i va kal law thluachuahnak cu va lak piak kha. Pathian nih Satan zong rian a fial khawh. A ka theih peng ding. Pathian cu zeizong vialte cungah nawl a ngeih caah Satan zong rian a fial. Cun atu Saul kong he aa pehtlai in hiti vansannak thlarau nih a tun hnawh tikah a donghnak ah a van a sang tuk i Samuel le a thi cang fawn. Cucaah cun Samuel thlarau kha a ka kawhpiaktu ding a ti i mithi kawh thiammi thitlawn thiam nu kha a va panh i cuticun thitlawn thiam nu nih Samuel thlarau kha a kawh. Kha zohhmanh u. Kha thitlawn thiam nu zong kha Pathian nih a herh ahcun a hman ko. Cucaah cun Pathian nih a herh ahcun Satan zong rian a fial, thitlawn thiam hnu zong rian a fial, a herh ahcun langak zong Elijah rawl petu a hman ko. A herh ahcun a holh bal lomi la zong a holhter ko. Pathian nih hin tuah khawh lomi a nei lo i zeizong vialte cungah nawl a neih caah cuticun Saul chung i Thiang Thlarau a chuah hnuah Pathian sinin a rami vansannak thlarau nih a luhhnawh ti si. Kha vansannak thlarau kha Pathian nih a fialmi si. Pathian ah vansannak a um tinak si lo. Vansannak thlarau Pathian ah um tinak si lo. Vansannak thlarau kha Pathian nih a fial khawh. Kha kha Pathian fialmi si. Satan zong kha Pathian nih a fial. Thithlawn thiamnu zong Pathian nih a fial. Langak zong Pathian nih a fial. La zong Pathian nih a fial. Ha. Pathian nih a fialmi a si i cucun Saul chung i a lutmi thlarau kha Lai Baibal thiang ning i thlarau ṭhalo a va si zongah kha thlarau ṭhalo zong kha Pathian nih a fial khawh. Pakal Saul khi a van va santer tiah a ti i cucaah a tangah kan a van a santer, a buaiter, va buaiter ti kha Pathian nih a fial khawh. Zeicah Pathian cu zeizong vialte cungah nawlngeitu si. Cucaah kan cungah hin ṭhatnak zong a tlunter khawh lio ah Pathian nih ṭhatlonak zong a tlunter khawh. Zeicah a fa dawtmi hna cu a caan caan ah Pathian nih a kan chimhhrin tawn. A nawl kan ngaih lo a kan chimhhrin i a kan hrem khawh, dan a kan tat khawh, a kan chimhhrin khawh. Kan taksa tiang hi kan lei taksa nunnak tiang hi Pathian nih a lak khawh. Khakha Pathian nih nawlngeihnak a ngei. Cucaah kha Saul chung i a lutmi thlarau kha Pathian fialmi a si. Pathian nih vansannak thlarau a fial. Cucu kei ka leh ning ah vansannak thlarau tiah ka leh i Mirang holh ah distressing, the spirit of distressing kha kha Pathian nih a fialmi a si caah Pathian sin a ra tiah a timi kha Pathian fialmi a si tinak kha a si ti kan theih herh ngai a si. Ṭha tuk ka pa na kan leh ning fiang tein na kan leh caah tampi kan lawm le a heltu zong kha na thiam tuk ti kha ka hun in comment pek ka van in duh le dawt Thakhun sakhong ti kha haltu si le tuzan ah na rak zoh lo si le pawngkam a theitu hna zong nih rak chim cio te ulaw kuat zong in khan fiang te rak in leh ko kha timi zong kha rak thanh chin teo ti kha hika hmun in ka van chim ta le kan lawm tuk ka pa fiang tuk. Atu cu kan cawnnak chung ah khan lut ko si law nangmah nih a ṭha rem na ti ning in caan hmang ding in Bawi Khrih min ka van sawm. Ka a ṭha tuk tuzing hi kan wifi khan i zan a rawk ṭhan tu zong a rawk ko wifi kan nei ti lo. Asinain data a rak ngah i khuaruahhar ngai si. Data kha ngah rua lai ka tin a rua lai lo ka ti. A van lut rengreng ko ning ko data an zeidah lawh ka ti ka van lut i a rak ngah. Lawm awk ngai ngai si. Le ka data hi balance zeizat dah um timi ka thei lo i caan kan hman lio hna ah a dih sual si si le zeiti awk ṭha zeizat dah balance a tang timi kha ka theih lo caah a ngah chung paoh cu kan hman lai i a rak kan dih tak sual a si ti le zeiti awk ṭha. Zeicah tiah cun Wi-Fi kan hman ah hin cun data kha kan hmang lo kan zoh ti lo i kan hnunglei ah khan data kha nan rak ka rawn piak in ka thei. Lungmili Ministry nih khin ka phone ah data kha nan rak rawn in ka hmuh i ka thei i kha kha atu hi um ko rih rua. Data hmang in atu hi caan kan hmang kho a sunglawi taktak mi si. Dal 17 ah tuzing hi kan thawk ding a si. Dal 17 ah hin Lai Bible thiang ah tlangtar a nei maw? Zeidah a tar? A nei tlangtar thisen thianhlimnak ti si. Oh, a ṭha taktak kha. Kha tlangtar nih khan a tang bia vialte hi a van fianter i Pathian nih minung lawng si loin saram vialte kan narin thaw chuahmi nunnak ngei titsa a ngeimi vialte a rak kan ser tikah hin a biapi ngaingaimi thil pakhat cu zeidah a si tiah cun thisen kong hi si. Le mah kha thisen hi zeidah a si? Zeiruangah dah thisen hi a thiang tiah Baibal nih a chim timi kha zeikhom hmanhsehlaw keimah nih ka ṭialmi Baibal hi ka van rel lai i dal 17 hi cang 16 tiang lawng si ko. Cucaah ka rel lai i nan Baibal kha rak zoh ve hnik u law a dihlak in ka rel law ko lai. A tlangpi thisen thiannak. Jehovah nih Moses kha a chawnh i Aaron le a fapa hna le Israel tefa vialte sinah chim law hihi thil sining ah Jehovah nawlpek a si. Israel chungkhar mi zei paoh nih cawpa siseh, tufa siseh, meh siseh, riahhmun ah siseh, hau leng ah siseh a thah i Jehovah biakthlam hmai i Jehovah sinah raithawinak ah tonnak biakthlam innka hram ah a ratpi lomi paoh cu minung cu thisen chuahtu ah ruah a si lai. Thisen chuahtu a si hrimhrim ko. Cu minung cu a phun hawi hna sinin ka ngaithiam mu. A phun hawi hna sinin hlonhthlet a si lai. Cucu Israel tefa hna nih khualeng i an pekchanhmi raithawinak kha Jehovah sinah tonnak biakthlam an innka hram i tlangbawi sinah ratpi in Jehovah sinah daihnak raithawinak an pekchanh khawh nakhnga caah a si. A umtuning taktak cu thisa chung i thisen saram thisen kha mi nih a chuahter a si ahcun khuazei hmun ah tonnak biakthlam ah a ratpi hrim hrim lai i cuka hmun a si lomi ah mi nih thisen a chuahter i Pathian dang sinah raithawinak a hman sual a si ahcun mah kha ka Pathian nih a duh lo tak takmi a si ti kha hika zawn ah kan van hmuh i caang ruk in ka peh lai. Tlangbawi nih tonnak biakthlam innka hram i biakṭheng kha thisen in a theh lai i a thau kha Jehovah sinah rimhmui ah a khang lai. Ṭangdang an kai tawnnak khuachia sinah khan raithawinak kha an pekchanh ding a si ti lai lo. Hihi an chan chung vialte caah zungzal phunglam a si lai tiah a ti. Cucaah cun thisa chungah a ummi thisen nunnak kha Pathian sinah dah ti lo vawleicung Pathian sinah zeitik hmanh ah nan pe lai lo. Zei ruangah? Thisa ngei in thaw a chuahmi minung saram vialte Pathian kutchuak a si. Cu Pathian sermi kutchuak cu a ser lotu a simi sinah nan pe hrimhrim lai lo ti kha hika zawn ah a van chim ṭhan i ka rel dih lai. Hi zong hi an sinah na chim lai. Israel chungkhar siseh, an sinah khua a sami khual siseh, khangthawinak siseh, raithawinak siseh an pekchanh i Jehovah sinah pekchanh dingin tonnak biakthlam inn ka pawngah ratpi loin an um ahcun cu minung zong cu a phun hawi sinin hlonh thlet a si lai. Cun Israel chungkhar mi mi zei paoh asiloah an sinah khua a sami khual siseh, thisen a eimi paoh thisen a eitu ralchanh in ka hmai ka chiat hnawh lai i a mi le sinah ka hloh lai kha. Hika in thil biapi ngai a hong ummi biafang cu thisen na ei lai lo timi nawlpek kha a hong um ṭhan. Ka van rel dih lai tangah zeitintiah thi tisa vialte nun a tisa nunnak cu thisen ah a um i cucu nan nunnak caah lungdamternak sernak caah biakṭheng cungah kan pekmi hna a si. Zeicah zeitintiah nunnak cu lungdamternak a sertu thisen hi a si. Thisen nih rian a ṭuan hnga dingmi hi Baibal ah fel tein a chim tikah titsa nunnak cu thisen a si. Cu thisen cu lungdamternak caah Pathian sinah pekchanh ding a si caah ei phung a si hrimhrim nan ei hrimhrim lai lo tiah a van ti. Tang hleihnihnak cucaah Israel tefa sinah nan lakah khua a sami khual sinah seh ahohmanh nih thisen nan ei lai lo tiah kan ti. Cun Israel tefa siseh an sinah khua a sami siseh ram an vaih i sa siseh va siseh an rak phurh ahcun a thisen kha a chuahter lai i leidip in a khuh lai. Zeitintiah hihi titsa vialte nunnak a si. Thisen cu nunnak tlaitu a si. Cucaah Israel tefa hna sinah zei bantuk thisen hmanh nan ei lai lo. Zeitintiah titsa vialte nunnak cu thisen kha a si. Mah hi fel tein voi thum a nolhmi cu titsa a ngeimi vialte nunnak hi thisen a si. Kan taksa chung i a ummi thisen hi a leng ah a chuah dih ahcun kan thi colh. Ah, cu cu si. Cucaah tisa nunnak timi cu thisen kha rak si. Cucaah kha thisen kha zeitik hmanh ah na ei lai lo ti hi nawlpek a rak si. Cuticun hihi biakam thar zong a um bak. Mah kha ka philh hrimhrim lo ding. Jerusalem khua ah a voikhatnak Church Council an timi ah an ceihmi cu Jentail ram ah zumtu hna nih Sathisen nan ei lai lo i nupa sualnak kha nan tuah lai lo timi kha an ceih kha kha ca an kuat. Cucaah biakam thar zong ah hin sathisen ei lo ding hi Church Council bak ah ceihmi si. Biakam hlun lawng a si lo. Cu ruangah cun kan hnunglei deuh ah caang 11 ah dal 11 nak ah ei ding le ei lo ding kong kha kan van chim i atu dal 17 nak ah a hung chuak ṭhanmi cu thisen timi hi na ei lai lo. Zei ruangah? Thisen cu nunnak a si i a nunnak cu ei phung si lo. A sa cu ei ko u, a nunnak thisen kha ei lo. Zeicah? Cu thisen cu lungdamternak ding ca i biakṭheng ah Pathian sinah pekchanh ding hmun thiang bik Pathian umnak ah kha thisen kha an pek tawn. Cu ruangah cun Aaron tlangbawi pawl hi Leviticus timi tlangbawi sinak kha tlangbawi pawl nih khan an rian ngan bik pakhat cu raithawinak ca i an thahmi saram thisen a nunnak taktak kha hmun thiang bik ah biakthlam hmun thiang bik ah mah hihi kan mitthlam ah kan conh ah a biapi ngai. Biakthlam hi khan thum a si. A khan khatnak cu tualrawn ti si. Cuka ahcun mi zei paoh luh khawh a si. Jentail mi zong an lut kho. Miphun dang zong an lut kho. Lu an senh hna. Asinain a khan hnihnak kha a min ah hmun thiang ti si. Cu hmun thiang cu a chungah cun Jentail mi an lut kho ti lo. Cuarpar tan mi lawng lawng an lut lai. Israel mi. Cun kha hmun thiang le a pin lei ah hmun thiang bik timi karlak ah puanzar a um i cu hmun thiang bik ahcun Israel mi zong an lut kho ti lo. Tlangbawi sawsawh zong an lut kho ti lo. Tlangbawi lakah a sang bik tlangbawi rian a ṭuantu high priest kha lawnglawng kha a lut lai. A luh tik paoh ah ai kenmi cu thisen a si. Cucaah kha thisen kha hmun thiang bik ah pekchanhmi a si caah zeitik hmanh ah nan ei lai lo timi hi hika dal 17 ah a biapi taktakmi a si. Chinchiah awk ah a tla. Cucaah atu hin kei zong a si khawh chung in ka zulh. Zei khom hmanh sehlaw sa hi kan ei si zongah a thi hi cu ei tel lo a ṭha cem. Vok an thah zongah a ril i a thi rawn timi hi cu a sin a si duh lomi cucaah a zoh zong hi ka zoh ngam tawn lo. Ei cu chim hlah. Hi a zoh hmanh hi a har ka ti cang. Cucaah cun hihi biakam thar zong a um caah ṭha tein kan theih herh ngai a si. Kha a si ahcun dal 18 ah hin zei kong dah a um tiah cun Pathian nih minung hi a rak kan sernak kha pa le nu ah a ser timi kha kan cawn cangmi Genesis hramthawknak kha kan pa le nu a ser i cucu nu le pa an sinak kha hman i cuticun tefa ngei vawlei cungah karh ding bak in Pathian tinhmi si. Cucaah cun Mirang holh ah sex timi nu le pa sinak kan tuahmi sex hi Pathian pekmi laksawng a si i Pathian tinhmi bak a si. Cucu a tuah dal 18 ah hin mu kha sex kha ningcang lo i hman kha Pathian nih a duh hrim hrim lo lak kong kha a dal pumpi ah hin a um. Zeitindah Lai Bible thiang ah a tlang a tar dal 18 a cung ah tlangtar um maw? Dal 18 a cung tlangtar nu le pa sualnak phunphun thlauhnak ti si. Oh, kha Lai holh hi khuaruahhar si cu nu le pa sualnak timi kha si. Si nuva a si lomi hna nih sex an hmanmi hi nupa sualnak te Lai holh ah kan rak ti. Mirang Bible ahcun fornication a ti dih lai. Biakam hlun he biakam thar he fornication a timi cu nuva ṭeza ui nih nuva i ṭhitumnak um ṭung lo i sex hman kha fornication a si. Asinain nuva a simi kha cu fornication a si ti lo. Nuva simi nih sex an hmanmi kha cu Pathian tinhmi, Pathian pekmi thluachuah laksawng sung bik si. Kha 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 zong kha kan nih Lai holh ah hin kan nei ti lo i nuva simi zong kha nupa sualnak an tuah ti zong kha chim a fawi ngai. Nuva cu nupa sualnak an tuah lo. Kha kha Mizo nih cun bia an nei. Mizo nih cun inn pawlna nupa inn pawlna an ti. Nu le va nih sex an hmanmi kha Pathian pekmi laksawng a si, hman ding si. Kha kha sual a si lo. Kan nih le Lai holh ah nupa sualnak ti ṭheo khi a kal i. Le hika ah hin kei ka Bible ah tlang ka tarmi cu dal 18 a cungah ihpi lo ding nawlbia kha sex hman ahhin hman lo ding nawlbia sorry ka ngaithiam mu hika zawn ah hin a hman a chim. le sex hi ningcang tein Pathian nih hmanter a kan duh. Zeicah? Amah nih a tinhmi a si. Minung cu sex kan hman lai i cuticun tefa nei in vawlei ah kar u timi nawl pek kha a tlin khawh nakhnga ningcang tein Pathian pek ning tein sex hman ding kha hi dal 18 ah hin a chim i ihpi lo ding a timi hna kha ṭha tein a tanglei vialte hi kan rel a herh ngaingai i nihin ah vawlei cungah kan tonmi thil hna hi he zong hin ruah chih a hau. Cun a bik tang ah tu America nan um. America nan umnak zong ah hin hi kong hi ruah a herh taktak mi. Cucaah tlangbawi sinak Leviticus dal 18 hi atu le tu va rel hmanh u, America ummi nih. Cuka zeidah na theih lai? Tiah cun cang 20 le cang hnihnak kha zaangfahnak tein van rel ta law America dirhmun he va cuai van thlai chunh hmanh. Cang 20 le cang hnihnak. Sorry si. Ka vai lo zin dak aven unta sual le. Cang dal 18 cang 20 le cang hnih nan ti bang pa. Eh, dal 18 cang 20 le cang hnih. Nu he iti bantuk in pa he na iti lai lo. Mah cu Oh. fihnung a si. Ah. Atu ah hin America an buaipi cemmi cu same sex an i um. Naite kha ka Facebook ah an rak langhter lengmang mi cu pa le pa, nu le nu, tazo in te an i um tawnnak biakinn kha ṭek nih a tlak i a kangh i khakha tak maw si tak lo cu ka thei ve lo i a kang lio hna an rak langhter e kan rak zoh ko. Comment an tuahmi zong ah mah hihi Bible duh lo cemmi kha an tuah caah mah kha ka biakinn kha hi ṭek nih a tlak i a kangh dih ko ee an ti. Mei nih a kangh lio kha an rak langhter FBI. I America hi atu hi America ah president a ṭuan liomi Joe Biden hi kha pa le pa, nu le nu ṭazoin te i i ngeih khawh a si ko a titu hna cozah a si. Cu ruangah cun mah hi cozah hi Laimi lak zongah a ṭanhmi tampi an um. Kan nung i president lui Trump te hna kha mah kha kha duh bak lomi pawl an si. Le atu hi a duh bakmi liberal pawl an si. Liberal nih atu hi America uk lio si. Cuticun pa le pa, nu le nu i umnak tezoin tein cu lawng hmanh si loin atu an ṭih a nung taktakmi cu nu nih fa a neih tikah fapa ngei ti phung a si lo, fanu a ngei ti zong nan ti lai lo ti bak atu hi order an chuah. Zeicah fanu fapa um lo, a nung ṭhang lai i an duh an thim te lai i nu si ka duh a ti a si ahcun pa zong kha nu an thlen lai. Pa si ka duh a ti a si ahcun pa zong kha nu an thlen lai ti si. Kha kha operation an tuah an thlen taktak. Sex kha an thlen bak ko. Cucaah fanu ka nei ti hlah, fapa ka nei ti hlah timi hi ṭih a nung ngaimi ram nihin kan vawlei hi ruah awk a tlak. Cucaah cun hi tuzing i kan cawnmi Baibal ah caang 20 le caang hnihnak ah khan nu bangin pa na ihpi lai lo, hihi fihnung a si a ti i a hnu ah kan van rel lengmang i kan hmuh ṭhanmi cu zeidah a si tiah cun kha dal 20 caang 13nak kha van rel ṭhan hnek. Zeitluk in dah pa le pa sualnak a tuahmi Baibal nih a duh lo. Dal 20 caang 13nak. Mipa nih mipa cu nu bantuk in a ihpi ahcun an pahnih in fihnung an tuah, thah an si lai, an thisen cu anmah cung a si, ah, a si lai. Oh, anmah cung a si. Nan thah hrimhrim hna lai ti si. Kei ka va lehmi Bible ahcun mi nih nu a ihpi bangin pa a ihpi ahcun fihnungmi an tuah veve caah nan thah hrimhrim hna lai ti si. Cucaah cun pa le pa sualnak a tuahmi hna hi Bible ning ten nan thah hrimhrim hna lai ti America ah hin thah sawk lo atu hin um cang. Thah ding an tam nga America ram hi ti a nun cemnak cu mah hi sawn Bible nih a huat cemmi hi America an tuah cem. Atu hi Laimi lak zongah pa le pa sualnak poi a ti lomi hna hi um dawn si. Ka, ka theihnak ha mu. A ṭan anmah nih cun tuah lai lo nan mah kha kha an ṭan. Mah kha an dirpi mi Laimi lak zong an um. Cucaah cun tuzing kan cawnmi ṭha tein kan ruah hi a herh ngaingai i mah hi dal 18 hi a pumpi in Pathian nih minung sinah a pekmi laksawng a sungmi cu nu le va i ton i sex hman kha a tinhmi rak si, a laksawng a si. Pathian pekmi laksawng. Asinain kha sex kha ningcang loin a si lo ningin hman kha a duh lo tuk caah cu kong cu mah hi dal 18 ah hin a dihlak in a chim. Le cuticun dal 19 zongah a van kal ṭhanmi ah hin chinchiah awk a simi cu dal 19 ah hin tlangtar zeidah a neih? Lai Bible thiang ah tlangtar zeidah a si? Dal 19 thiannak le dinnak phunglam hna. Ah, hika hi sex lawng si ti loin phunglam dangdang kha ṭha tein Pathian nih a hun pek ṭhan hna. Zeicahtiah kan theih dingah a herh ngaingaimi cu mah hi kan rel liomi hi kan cawn liomi hi a hmun khuazei dah a si timi zong kha thei pah hau. A hmun le caan. Mah hi Moses cauk panga timi hi Egypt salcannak in an luat i Kanaan ram an phak hlan ramcar ah kum 40 an vaih chung i thil a cangmi a si ti philh lo hi a biapi taktak. Cuticun kha rili sen an tanka i mi tampi cu kum 20 30 a van rauh tikah mi tampi an thi cang. Cuticun fathar tampi an hung chuak. Kha fathar tampi hna nih khan phung le lam kha a thar in an theih lengmang kha a herh caah mah kha kha a van chim ṭhanmi hika dal hlei kuan a van chim i hika chimchiah awk a tlak ngaimi cu Israel tefa aa pummi vialte kha chawn hna law an sinah nan thiang lai, zeitintiah kei Jehovah nan Pathian hi a thiangmi ka si. Pathian ah hin kokek sinak pathum a um. Cucu zeitik hmanh ah kan philh lo dingmi. Bible kan cawn tikah Bible nih a chimmi Pathian hi ah hin a sinak then khawh lomi Pathian sinak ziaza kan ti lai cu pathum a um i pakhatnak ah dawtnak si. Pahnihnak ah dinnak si. Pathumnak ah thiannak si. Cu Pathian sinak pathum, dawtnak Pathian, dinnak Pathian, thiannak Pathian. Khakha Pathian zia zeitik hmanh ai dang lomi a kokek sinak si. Cu lakah cun chinchih awk a tlakmi tuzing kan cawnmi ah philh hrimhrim hlah u. Pathian cu dawtnak a si. Asinain amah Pathian nih kei cu dawtnak ka si ai tinak Bible a um lo. Cucu chinchiah ding. Bible nih hin Pathian cu dawtnak si, Pathian cu dawtnak si a ti bak ko. Asinain amah cucu Pathian a zumtu hna nih an chimmi bia si. Amah Pathian i dawtnak ka si ai tinak Bible um lo. Cun Bible ah hin Pathian cu dinnak si ti atu le tu chim. Pathian a din ning hi zumtu nih a hngaltu nih an chimmi si. Amah Pathian nih dinnak ka si ai tinak um lo. Asinain chinchiah ding tuzing kan cawnmi hi ka relmi kha mu caang hnihnak kha kei Jehovah nan Pathian hi a thiangmi ka si. Thiannak lawng ah hin Pathian nih kei cu a thiangmi ka si ti aa chim. Cucu philh lo dingah a biapi ngaingaimi si. Thiannak hi kan Pathian sinak pathum lakah a biapi bikmi pakhat a si ti hi zumtu nih kan hngalh hi a biapi taktak. Zeicah amah Pathian bak nih kei cu a thiangmi ka si a ti caan si. Cang thumnak ah mikip nih nan nu le nan pa nan ṭihzah lai, cun ka Sabbath kha nan ulh lai. Keimah hi Jehovah nan Pathian ka si. Atu hi dal 19 ah hin Pathian nih kei cu Jehovah Pathian ka si a timi hi dal 19 ah hin voi zeizat dah um ti voi 15 bak um. Chinchiah awk a tlak taktak. Kha atu ka relmi ah khan zoh law keimah hi Jehovah Pathian ka si. A tangah caang linak ah khan keimah hi Jehovah nan Pathian ka si a ti. Caang hran ah kha zoh ṭhan law keimah hi Jehovah nan Pathian ka si a ti ṭhan i. Caang 12 nak ah zoh law a donghnak keimah hi Jehovah ka si a ti ṭhan. Cuticun caang 14 nak kha zoh ṭhan law keimah hi Jehovah ka si. Caang 16 nak zoh law keimah hi Jehovah ka si. Caang 17 nak 18 nak a dongh kha keimah hi Jehovah ka si. Caang 20 le caang nga nak ah keimah hi Jehovah nan Pathian ka si. Caang 20 le caang riatnak ah keimah hi Jehovah ka si. Caang 30 a donghnak ah keimah hi Jehovah ka si. Caang 31 nak ah keimah hi Jehovah nan Pathian ka si. Caang 32 nak ah keimah hi Jehovah ka si. 34 nak ah keimah hi Jehovah nan Pathian ka si. Caang 36 nak ah keimah hi Jehovah nan Pathian Egypt ram in nanmah an chuahpi hna ka si. Caang 37 nak ah keimah hi Jehovah ka si. Zei ruangah dah Pathian nih hin atu le tu dal 19 nak ah keimah hi Jehovah ka si, keimah hi Jehovah ka si. Mah kha kha Lai Bible thiang ah cun Bawipa Chikkhat te van ngah ṭhan ko lai. Lungsau tein. E, a van ngah cang ko hi. Ka pa na aw. Ka pa na aw van kan on piak ta lo. Nga cang. Oh, hello. Oh. Lai Bible thiang ah cafang ngan in Bawipa ti kha an chim i anmah Judah holh in Adonai ti an rak ti. Jehovah ti a min chim kha an ṭih tuk cang. Zeiruang tiah nawlpek pahra lakah a pathumnak cu Jehovah na Pathian min hi a sawsawh na chim lai lo. A sawsawh in Jehovah min a. Ka pa na aw van ong ṭhan kan he sa ten. Okay, nga cang. Oh. Jehovah Pathian min a sawsawh na chimtu cu sual phawt loin an um bal lo timi kha an ṭih tuk. Pathian min chim kha thih ṭih an ṭih cang. Cu ruangah cun an chim ngam ti lo i Pathian min Jehovah aiawh in Pathian cu a min ah chim ti loin a bawinak khan an chim cang ah ta Adonai an rak ti. Mah khakha Bawipa tinak bak a si. Mirang zong nih Lord ti an rak leh khakha Lai Bible thiang ah Bawipa ti a ratnak si. Cucu ka hngalh caah Bible sianginn ka kai lio ah hin Jehovah a si ti kha kan siate nih an kan chimh caah oh Bible ka leh tikah Jehovah tiin ka chiah bak lai ka ti. Cucaah ka lehmi Bible ah hin Bawipa timi cafang ngan vialte kha Jehovah tiin ka thlen kha a original dik tak si. Cu ruangah cun Pathian nih dal 19 ah hin voi 15 tak atu le tu an nolh i keimah cu Jehovah ka si tiah aa ti i Pathian nih nawlbia a pek tikah hin Israel mi hna nih khan hi nawlpek hi Jehovah nawlpek a si ti hi an hngal lo sual lai ti a phan caah Pathian nih pakhat hnu pakhat nawlbia phunglam a van tuah tikah hi phunglam an petu hna hi keimah Jehovah ka si, Jehovah nawlpek a si timi kha a van fehternak kha dal 19 ah khan kan hmu i nawlbia a phunphun phunglam a phunphun a van peknak ah atu le atu hi phunglam a ngeitu le an petu hna hi midang si loin Jehovah keimah hi ka si e ti kha dal 19 ah chim e. Cuticun dal 20nak ah hin zeidah kan hong hmuh ṭhan ti ahcun dal 20nak ah khan Dal 20nak a tlangpi nawl ngai lo dantatnak ti si. Ah. Dal 19 ah phunglam ṭha tein a van pek hna i mah kha phunglam kha mi nih a zulh lo i a buar a si ahcun kha phungbuar tu kha dantatnak nih a zulh colh ti kha. Dal 20 ah khan kan van hmuh i cucaah cun dal 20 caang 33 i kan rel cang bantuk khan a dang kan rel lo caang 33 ah kan rel i Pathian nih nu le pa cu i tong i chungkhar dirh i tefa ngei ding kan si. Mah kha si loin pa le pa, nu le nu sex an hman ahcun kha Pathian ruahmi phung kha an buar caah kha phung buartu kha dan tat ding a si. Cucaah pa le pa sualnak a tuahmi cu thah bak ding, nan nun hrimhrim lai lo. Zeicah Pathian phung an buar. Atu nan umnak America te hna, Europe te hna le Australia zong hin a si. Vun ngomi vun ngomi lakah hin a zual khun. Zeicah an ṭhangcho i taksa i an ṭhancho tikah cun an khuaruahnak kha sex ah a kal sual i cucu a poi taktak mi si. Kan Bible tiang hi mu mah kha khuaruahnak nih khan kan Bible an leh tik zong ah hin NIV timi a min a thang ngaimi NIV Bible hi Mirang Bible hi New International Version mah hi NIV hi homosexual timi tokahor pa le pa i ṭhitumnak tokahor kha Mah hi NIV a lettu lakah hin pa le pa sualnak tuah a poi lo ti a titu an rak um caah homosexual timi biafang kha tampi an thlen. Cucaah NIV hi homosexual Bible an ti. A thei fiangmi nih cun a rel zong hi an duh setsai lo. Kha tiang tiang khan Satan nih hin fak piin rian a rak ṭuan. Pathian nih phung a pek dal 19 a pek lio ah hi phung a petu hi ahodah a si ti Pathian nih a min atu le atu aa chalh i keimah hi Jehovah ka si. Cucaah cun Jehovah nih phung an pekmi hna hi nan buar a si ahcun nan phung buarmi he aa tlak bakin dantat nan si hrimhrim lai timi kha hi caang kulnak ah hin a hung chim i cu lakah cun a dang cu vom ko ding hna sehlaw phung lakah phung buar lakah thah bak a tongmi thah bak ding a simi phungbuar pakhat cu same sex pa le pa sualnak a tuahmi hi nan nun hrimhrim lai lo, nan thah hna lai. Khate hna kha tuzing kan cawnmi hin ṭha te nih Bible hna hi zoh ṭhan a hau i atu nan umnak America ah telephone ah nan nei nanmah cu Bible aa tlaihtu Khrihfa ṭha nan si. Nanmah caah cu poi tuk lai lo nain nan fale an hung ṭhang ciammam lai i America boruak nih a van tlaih hna a van hnuh hna tikah same sex Bible nih a duh lo cemmi thah bak ding a timi phung hna hi kan buar sual hnga maw timi zong cu ruah awk a tlak takmi a si ti kha kan hngalh a herh ngaingai mi si. Cucaah cun a tangah i a van chim lengmang mi a dihlak hi caang kulnak hi nan dihlak in a dihlak in nanmah tein nan va rel lai i caang 19 ah phung a ser hi lo zulh ding phung a ser cu phung cu Jehovah nih a sermi phung a si caah keimah hi Jehovah ka si ti voi 15 bak Pathian nih a min ai chalh. Cuticun dal kulnak ah cun cu Pathian nih a sermi phung a buartu paoh cu dantat an si hrim hrim lai timi kha caang 20 ah a van pe. Kan hnunglei i hramthawknak Genesis kan cawn lio ah Genesis dal thum ah khan hramthawknak phun li kan cawn kha mu. Genesis dal thum ah hin hramthawknak dal thum ah hin hramthawknak phun li a um kan cawng. A phun khatnak cu sual hramthawknak. A pan a phun hnihnak cu mission hramthawknak. A phun thumnak kha zeidah a si ti ahcun dantat hramthawknak. Pathian nih dan a tatmi kha pathum an si. Pakhatnak i dan a tatmi cu hlengtu rul. Fak taktak in Pathian nih dan a tat. A pahnihnak ah dan a van tat ṭhanmi cu a hlenmi minu. Nu bak kha dan a tat ṭhan. A pathumnak ah dan a tatmi cu nu bia a ngai i Pathian nawlbia a buartu Adam kha fak taktak in Pathian nih dan a tat i thih dan bak a pek. Te dan. Death sentence bak a pek kha. Kan cawnmi kha philh lo mu. Evi kha cu thlakua dawh thong a tlak kha. Thlakua thong a si. Evi Pathian nih dan a tat ning cu thlakua thong a thlak. Zei? Nau pawi chung vialte harnak a tuarmi kha a dantatnak si. Thlakua nau pawi. A thlarha nau hrin i a dih ko. Thlakua thong tlak si. Adam tu cu thlakua chim hlah, kum khat chim hlah. Nun chung vialte ṭatet lung death sentence a pek na thi lai. Thi dan a pek. Cu dantat kha aa lo hrimhrim lo. Rul dan a tatnak zong aa lo lo i nu dan a tatnak zong aa lo lo i Adam dan a tatnak zong kha aa lo ti lo. Cu dantat hramthoknak ti kha kan rak cawng. Atu i Leviticus dal kulnak hi Pathian nih a sermi phung a buartu paoh an phung buarnak he aa tlak in Pathian nih dantatnak kha a van chim ṭhan. Kha ṭha tein a Bible kha kan rel a si ahcun kan lung kha a piang lai i a bik takin caang 13 kha hrelh hrimhrim hlah u. Pa le pa sualnak tuah hi thih dan Pathian nih a pekmi si. Te dan bak a pek. Nan thah hna lai. Kha te hna kha kan theih a herh taktakmi an hung si. Kha zeikhom hmanh sehlaw Kan caan pariat kan hong phan ṭhan hoi i Cang 20 tiang kan phan te na kha ruat ko si law. Atu hi dal sarih a tang. Dal sarih a tang i zing khat i kan lim lo hmanh ah zing hnih tal ah cun kan lim ko cang lai ti kha. Nanmah te zong in khakha va zoh u law va rel pe u law a ṭha lai cu. Tu zing ah a ṭha tukmi Pathian bia hna thar in kan van theih hna i lunglawm awk ngai ngai si. Dal hlei sarih, dal hlei riat, dal hlei kua, cang dal 20 tiang kan phan bal i khakha pakhat hnu pakhat kan zoh ṭhan i kan khirh ṭhan i kan rel tikah kan lung a piang lengmang cang lai. Pathian nih kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kha a si ahcun kanmah lei hoih in ka chim lai i tuzing caan ṭha ngai kan van hmuh ṭhan i Halkha lei zong thawngpang a dai le tuzing hi kannih lei cu zarhpi zing kan timi Bawipa thawh ṭhan ni a si i cu ni ahcun hringtu pa le upat peknak in Khrihfabu kip kha caan hman an i timh lio te a si. Hi kong he a pehtlai hin Facebook ah hin phungchimtu cheukhat lakah a min a lang ve ngaimi cu Sa Hoi Cung Tum nih Pastor Hoi Cung Tum nih Sunday ni i cu Sunday kha Sunday tiah kan bunhmi hi za ah za bak in a ralchanh i a duh hrim hrim lo ve. Zeicahtiah cun Sunday ni cu Bawipa thawh ṭhan ni a si i Bawipa lawng lawng sunlawih ding a si ko i minung le minung i sunlawihnak ah kan hman i kan thlenmi hi cu za ah zan kan palh ko ti hi fak pi-in a chim i a biafang hmanmi hna cu a fir bakin Sunday ni hi kan fir i kum khat ah zarh 20 zarh 50 le zarh hnih hrawng a ummi hi atu hi 25 hrawng cu Laitlang i Khrihfabu nih an fir cang a ti. ZBC Sunday an ti, Carson Sunday, Laura Sunday an man ti. Atu hna cun vanlo Sunday te hna, Sangfe Sunday te hna, Mino Sunday te hna hong o me an fir thluahmah i 25 hrawng an fir cang i Lairam Khrihfa hi kum 100 kal ṭhan seh law a dihlak in fir dawh kan si cang. Sunday ni a tho ṭhanmi Jesuh nih hin Sunday hi a ting ti rua lai lo tiah a chim i kei zong nih tlawmpal ka caan a lawn ma te ka van ngaih i mah hihi a si ko ee ruak phu ka ti. Kei nih lamdang in ka chim tawnmi cu Laitlang Khrihfa hi Khrihfa kan sinak nih hin hmunhma a lakmi a tlawm ngai i hmunhma a latu cem cu Kawl holh i hlan lo khawh si lonak pakhat cu lu hmuhzi timi nih hin hmunhma pi a lak cang ee. Zarhpi zing i kan i pumh hmanh hi lu muhzi nih hin hmunhma vialte hi a lak dih ti awk tlak a si cang. Cucaah cun kan Lairam Khrihfa sining hi cu ruah awk cu a tlakmi cu a um pah ko. Kum 100 kan van kal tikah hin ruah awk kan tlak taktak cang hmailei caah. Zeitindah Christianity hi kan dirpi lai timi zong cu ruah len a hau i tharchuah zong kan herh men lai. Mirang nih Reformation an ti. Zeiruangah Reformation an ti ti ahcun Khrihfabu kha ningcang lo tuk in a rak kal tikah khan A lamtlau ning le aa palh ning kha a fah tuk caah reform a herh bak, tharchuah bak a herh ti a si caah Reformation timi hi Khrihfa tuanbia ah a lar taktakmi biafang a si i Bible sianginn zongah cawn cio a si, kei zong ka cawng ve i ka zoh lengmang tikah aw reform tuah cu a rak herh bak ko mu ti cu mu a si. Cu bantukin kan Lairam Khrihfa zong hi kum zakhat kan van kal tikah hin zoh lengmang tikah reform tuah a herh ko mu ti hi a caan caan ah kei zong ka ruah i cu lakah ai telmi cu zarhpi ni kan timi Bawipa thawhṭhan ni Sunday kan hmanmi hi kong zongah hin reform kan tuah deuh cu a herh ko lai ee ti cu ka ruah ngaimi pakhat a si. Zeikhom hmanhsehlaw Pathian nih caan rem a kan pek a si ahcun hi kong zong cu a herh si le kan zoh ṭhan te lai i tuzing tu cu kan cacawnmi ah kan luh a hau ko i tuzing ah hin dal 20 le dal khat in dal 20 le dal li tiang hrawng hi phan manh ding kan si tiah ka ruah. Zeicahtiah cun dal 20 le dal khat a cung tlangpi kha zeidah a si tiah cun Lai Baibal Thiang nih a ṭial ning ah cun tlangbawi hna thiannak tiin min a bunh i si ko, a sinak zawn a um. Asinain khanak khan a fiang deuh hlah maw ka timi cu keimah nih tlangtar ka bunh vemi John, John MacArthur Study Bible hmang in tlangtar ka bunhmi ahcun tlangbawi caah nawlbia tiin kei cu ka bunh i Zeiruangah tiah cun tlangbawi nih hin a dang tein nawlbia an nei. Mipi, mi zapi nih an i hrawm lomi anmah tlangbawi chung lawng lawng i hman ding a simi nawlbia kha Pathian nih Moses hmangin a pek hna. Hi a biapi taktak. Zeicahtiah cun Biakam Thar lei ah hin kan zoh tikah kan hmuhmi cu Timote cakuat pakhatnak ah khan caantling rianṭuantu a simi nihin ah pastor tiah kan kawh hna i a Bible kal ning sitset ai cun Khrihfa upa zong a khumh chih nain Zeikhuahmanhsehlaw Khrihfa upa hi kan ram ah caantling rianṭuantu ah kan neih lo caah kannih caantling rianṭuantu kan timi cu pastor an si. Cuka ah cun kuatkhatnak Timote dal thum caang khat in caang sarih tiang ah hin pastor rian a ṭuan dingmi nih a dang tein nawlbia an nei ve. Mah kha philh bak lo ding. Mipi nih an i hrawm lomi, mipi Khrihfabu member a khumh chih lomi, anmah pastor a bing tein Kawl holh i a tattat in a bing tein an neihmi phung a um, nawlbia um. Cucu tuzing i kan zohmi ah hin a si i mah hi tlangbawi pawl nih a dang tein nawlbia an neihmi hi dal 20 le dal khat chung lawng si loin dal 20 le dal hnih a dongh tiang a hi a khumh. Mah khakha ṭha tein kan rel ahcun kan hmuh lai. Le khakha khan a tlangpi deuh in kan zoh dingmi cu zeidah a si tiah cun tlangbawi phun cu minung kan nunnak ah a biapi ngaimi kan timi cu thih le lohnak kan van ton i kan i ṭhutpi te hna hi si. Atu ah Halkha te hna atu ka umnak Halkha te hna zongah thih le lohnak kan van ton sual ahcun kan chuak dih i mithi inn ah kan kal i cuticun Mithi he aa pehtlaimi anai pawl chungkhat rualsan unau pawl kha cu ruak pawng ah an um i kannih mipi tu kha cu ruak pawng kan um lo nain an inn kan panh. Hika zawn he aa pehtlai in Pathian nih Moses hmangin tlangbawi hna cu kha mithi ruangah an i thurter lai lo ti bak si. A umtuning cu khaka ah khan an kal ve lai lo tlangbawi pawl cu. A umtuning cu ruak zong an hum lai lo ti tluk si. Mithi ruak hi an hum lai lo. Zeicah tiah cun thih timi hi nan theih kan theih bantukin minung hi kan van thih bak cun fih kan nung colh. Kan taksa nih thut hram a thok. I nikhat a van dai nazi 24 chung a rauh hin cun mu kan rim haw kan thu kha a chuak pah cang. Cucaah cun thut lonak ding in tiah tu lio ah fimthiamnak hmang in an rak tuah i Egypt ram te hna hin thu lo ding in miruak tuah khawhnak an rak thiam mi te hna i zei ruang te cun kha miruak kha a thu tawn. Cucaah tlangbawi phun cu kha mithi ruak a thu a nammi he pehtlai in zeitik hmanh ah an i thurter lai lo ti bak kha si. Asinain an umpimi anmah he ai nai tukmi an unau a si zong le vei kha kha ruang tu ah khan cun si loin a ti. An umpimi taktak anmah tlangbawi phun an chungkhar an thih tual zeitiawk ṭha. Asinain a lenglei mi midang an thih tikah cun tlangbawi pawl kha cuka ah kal in an i thurter lai lo. Timi hi hika ah Pathian nih nawlbia a thar in a van pekmi hna cu a si. Cucun a pahnihnak ah a van pemi cu zeidah a si ahcun tlangbawi chungkhar kong. An chungkhar kong kha a van pe ṭhan tikah tlangbawi phun nih cun nupi a ṭhit tik zongah aa ralring lai. Hi chungkhar nunnak ah kan van hmuhmi a si i caang kuanak kha zaangfahnak tein Lai Bible thiang ah van rel hnik u. Caang kuanak Tlangbawi oh. paoh fanu nih hlawhhlang cennak in aa thurter ahcun a pa a thurter a si. Amah cu mei in khangh a si lai. Oh, kha tlangbawi chungkhar hi zeitluk in dah thian an rak herh. Tlangbawi chungkhar a sin i an hrinthlakmi hrimhrim cu nu pawl kha hlawh an hlang bak lai lo, hlawhhlang an ṭang lai lo timi kha chungkhar i thianter a rak herh ning. Pathian rian kan ṭuan tikah hin Caantling Pathian rianṭuantu kan si tikah hin chungkhar kong zong kha a biapi taktak i ka chim cang kha. I Timote cakuat kha chikkhat te van zoh ta usih law tu lio i pastor kan timi hna zong hi Chungkhar nunnak ah a rak biapit ning kha kuatkhat Timote dal thum caang li le caang nga kha ṭha tein van rel hmanh sih. Kuatkhat Timote dal thum caang linak An innchungkhar ṭha tein a zohkhenh khomi a si lai i a fale nih a nawl an ngaihmi le an upatmi a si lai. Panganak, mah innchungkhar hmanh ṭha tein a zohkhenh kho lomi nih cun zeitindah Pathian Khrihfabu cu a zohkhenh khawh lai? Oh, kha zoh hmanh u. Tuzing i kan cawnmi Israel miphun lakah tlangbawi phun cu chungkhar zongah fel tein a um ding a si. An fale zong nih an pale ṭuanmi rian an upat lai i an zulh lai. Cu a zul lomi cu kha atu caang kuanak ka van rel bantuk khan tlangbawi fanu mi zei paoh hlawhhlannak i aa thurtermi cu a pa a thurtertu a si caah mei in khangh ding a si. Ruat tu ngaihthiam a um hrimhrim lo a khangh bak i khangh ding. Zei ruangah tlangbawi phun cu Pathian le mi zapi karlak ah a dir tawnmi an si caah an chungkhar zong kha mi zapi chungkhar nakin an thian deuh hrim hrim kha a keh i chungkhar kong kha van chim cang. Cu bantukin atu ah Biakam Thar kan van zoh i kan van hmuhmi cu atu ah caantling rianṭuantu pastor kan timi zong hi chungkhar dang nakin an i dan deuh, an thian deuh cu a herh tak takmi si. Atu kei cu pastor ka si lo, asinain evangelist ka si, thawngṭha chimtu. Ka chim cang kha, pastor nakin evangelist hi Bible nih hmasa ah a chiah ka ti cang kha. A sining taktak cun pastor nak hmanh hin hlah maw kan dirhmun hi Bible nih biapi a ruah deuh. A ngaingai tiah Biakam Thar Bible ah hin pastor cu voikhat te lawng a lang. Evangelist cu hmun thum bak ah a lang kha. Kan cawn cang kha mu Efesa cakuat kan cawn lio ah. Pastor cu voikhat lawng Bible ah a lang. A biafang. Cu cu Efesa kan cawnmi ah khan a lang i. Biakam Thar evangelist timi biafang cu Bible ah voi thum a lang. Cucaah cun evangelist ka si tikah hin ka chungkhar nih hin ka rianṭuanmi hi an upat maw? Ka fale nih hin ka rianṭuanmi lam hi an zul maw? Khakha bia na zul hna hlah sehlaw mi zapi hmai ah dir in phung ka chim ngam hnga lo. Biadame ka fa nih hin zu hna rak ding sehlaw, hlawh hna rak hlang sehlaw, mi zapi hmai ka dir ngam hnga maw? Cucu ruah awk a tlak keimah bak zong hi kaa ruahmi si. Le Pathian zaangfahnak thawng in atu tiang ah fa hi atu hi panga kan nei. An panga tein bantuk leicung minung mit hmuhnak i thurhnawmhnak sual kan timi hmuh lo lam mi mi cu um ko seh mu hmuh khomi a lang mi sualnak ah an i tel lo te he kaa lawm. Atu hna cun ka fale hi panga an si, pali nih Bible sianginn an kai. Pakhat lawnglawng he kai lomi si. I Bible siang a kai lomi hi tanghra a awng i Hakha ah engineer a kai kum khat. A kai hnu ah Kawlram cozah nih Chinpi ne aiawh in minung pariat a thimmi ah aa tel ve i cuticun Tuluk ram Nanjing ah engineer kum thum va cawng. Le atu hi a rak kir cang i Rangoon ah Tuluk company ah rian a ṭuan. Le anmah zong Pathian dawtnak amah lawnglawng hi Bible siang kai lomi si. Upa cem zong BA degree a la cang. Atu hi fapa pakhat lawng kan nei i kan fapa neihchun hi BA a dih atu hi master a kum hnihnak a cawng lio mi si. Cuticun a nau le pahnih zong atu hi pakhat cu BA third year a kal lio. Pakhat tu cu tukum ah hin BA first year a lut ve. An dihlak in Bible an cawng i Pathian bia ah an luh tikah hin zeitluk in dah kaa lawmh mu kha ka chim duhmi cu Pathian rianṭuantu ka si tikah ka chungkhar nih ka rianṭuanmi an back up lo le an an zulh lo si ahcun ruat u zeitluk in dah ṭih a nung. Kan Laitlang ah hin mu cheukhat pastor hna cu mu an fale hlawhhlang zawn Keimah zong ka theih. Mipi zong an theih. Ṭih a nung taktak. Cheukhat cu an fapale lakah zu loin a um kho lomi hna an um cu. Ruat tu. Khakhin si zapi zing ah zeitin ah minung hmai an dir ngam lai. Zapi hmai ah mu. Cucu tuzing i kan cawnmi hi a si i cantling rianṭuantu Tlangbawi phun nih hin anmah dang tein zulh ding phung nawlbia kha Pathian nih a rak pek hna i cuka lakah aa telmi cu an chungkhar zong nih kha an pa rian kha an zulh lo sual si ahcun mei bak i khang i thah ding ti tiang in hi nawlbia hi a fek takmi. Zei ruangah Pathian nih hin cantling rianṭuantu zeitluk in an rian hi a humhak. Kan cawn cangmi ah ka chim cang kha. Kan rian hi Pathian nih humhakmi rian a si ti zeitik hmanh ah kan philh lo hi ṭha ngai e. Le cuticun cang hlei thumnak kha van rel ta le zaangfahnak ten 21 cang hlei thumnak ah khan thil biapi ngai a hung um ṭhan i. Cang hlei thumnak. Hlei thum hlei li kha ṭhi ko. Rel ko law. Nupi ah ngaknu thiang a ṭhit awk a si lai. Hleilinak. Nuhmei maw, makmi maw, thurhhnawmh ciami nu maw, hlawhhlang nu maw, mah hna hi a ṭhi hna lai lo. Sihmanhsehlaw amah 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 mi hna chung i ngaknu thiang kha nupi ah a ṭhit lai i. Zoh hmanh u. Hika ah hin a biapi taktakmi cu tlangbawi phun a simi nih cun nupi an ṭhit tik zongah ngaknu thiang bak a ṭhit lai. Thurhnam ciami a ṭhi hrimhrim lai lo. Mi nupi makmi zong a ṭhi lai lo, hlawhhlang zong a ṭhi lai lo mu. Cucaah cun amah phun chungmi mah hi Lai Bible nih khan a ṭial ning kha tlawmpal te a van fiang deuh rua lo tiah ka ruahmi cu caang 14 nak ke van van rel lai i nuhmei siseh makmi siseh minchiatnak a ngeimi nu siseh hlawhhlang siseh an ṭhi lai lo. Amah miphun ngaknu thiang kha ṭhit lai kha. Levi miphun bak a ṭhit lai. Miphun dang kha miphun dang 11 hna kha an ṭhi lai lo. Mah hi tiang tiang hin tlangbawi phun tlangbawi rian hi Pathian nih zeitluk in dah a humhak timi kha kan van hmuh i cuticun caang 17 in a dongh tiang ah khan Zeidah hung um ṭhan timi cu kan van rel tikah zaangfahnak tein caang 17 khan uh, caang 21 tiang kha van rel ta law ngai tu si mu. Lai Bible thiang hi ngaih lengmang a ṭha, zeidah nan kut tlaih Bible si. Leviticus uh, ngan 17 in 21 tiang. Aaron sinah na tefa hna lakah an tefa chin tiangin dotlak lonak a ngeimi paoh nih cun a Pathian changreu pekchanhnak tuah awk ran naih hlah seh, zeitintiah dotlak lonak a ngeimi nih cun ran naih awk a si lo. Mitcaw, kebei, hmairawk, kutke pakhatkhat sau tuk, kekiak, kutkiak, kengkul, mitawi, khua ṭha tein a hmu lomi, thakpherh a ngeimi, mi ṭial, thil denmi hna nih cun an naih awk a si lo. Tlangbawi Aaron tefa hna lakin ahohmanh dotlak lonak a ngeimi nih cun Bawipa sinah mei in pekchanhmi thil pekchanh awkah a rat awk a si lo. Dotlak lonak a ngeih caah a Pathian ta a simi changreu cu pekchanh awkah ra naih hlah seh. Hika ah hin tlangbawi phun lawnglawng nih an ngeihmi nawlbia phung lakah a biapi ngaimi cu tlangbawi phun chungin an hrinthlakmi lakah Lai Baibal thiang ah khan dotla tiin a ṭialmi kha cu ka duh lo ngai. Khakha cu si kho sehlaw rem a ṭha ngai ah ka ti. Zeicah Lai holh ah kan nei ko i Lai holh kan neihmi cu pumtlin lonak, pumtling lo kha. Nu nih fa a hrin tikah a hmasa bik ah a pum a tling maw an ti. Kha kut ke tling hna na chuak maw, a mit na zei um maw? Pumtlin lonak timi kha ti ding si i kha dotlak tiah cun hman ding cu a si lo na dotlak zong cu a si ṭhiamṭhiam soi awk um lo tinak a si. Le tlangbawi phun hna nih an hrin thlakmi lakah khan pumtlin lonak pakhat kha a mit zong a rak caw kho maw, a hnar zong a rak bek kho, asiloah mifa Kawl nih lu pu an ti mu, mi tawi tuk tinak si. Cute hna asilole zawtnak pakhat khat thinghmui zong a si ko lai. A cu lawng si loin i til dih hna an si sual lai. Khakha til dih kan timi chuahka in til dih an an chuahka bak i an pa sinak a cawl lomi hna hi til dih ti si. Cucu Jesuh zong nih chuahka in til dihmi an um, minung nih an dih chommi a um, biaknak an ruah ruangah an i a til dihmi an um phun thum Jesuh nih a rak chim kha. Cu ruangah cun kha hna pawl pumthin lonak a ngeimi hna nih khan tlangbawi lawng nih an eimi Pathian sinah an pekchanhmi changreu kha an ei hrimhrim lai lo. An naih lai lo. Mai khuaruahhar ngaingai si. Zeicah Pathian sinah hin Jerusalem temple asilole kha hlan ah atu i kan cawn liomi cu tonnak puan thlam ah zing chiar tein thlah lo bakin tlangbawi nih khan changreu kha an va chiah i kha changreu kha a sining taktak cu Pathian sinah an chiah hnuah a donghnak ah cun anmah nih an ei ṭhan. Kha changreu a eitu dingah khan kha bantuk i pumtlin lonak a ngeimi pawl nih khan an naih lai lo i an ei lai. Mah hi phung hi mak ngaingai mi zeicah tiah cun Pathian caah pekchanhmi a thiangmi changreu a si. Culawng si loin meikhang thawinak zongah khan kha pumtlin lonak a ngeimi nih khan an naih hrimhrim lai lo, an pawng lai lo. Mah hi a biapi tak tak tlangbawi hna hi zeitluk in dah Pathian nih an rian hi a rak humhak. Zeitluk biapi dah a rak si. Nihin ah hin ka chim cia bantukin kan caah cun nihin ah kan tlangbawi cu pastor te hna, evangelist te hna hi kan si tikah mai zong nih hin ṭha tein kan rian hi Pathian nih zeitluk in dah a humhak timi kha kan hngalhfian a herh takmi a si. Le cuticun dal 20 le dal hnih chung zongah hin thah kong ṭhiamṭhiam kha a rak chim i cucu tlangbawi phun lakah khan an taksa chungin hi dal 20 le dal hnih cang khatnak an rel thluahmah zeidah kan hmu minung an si ve ri caah an taksa khan thil a chuakmi a um kho. Kha thil a chuakmi he aa pehtlai in tlangbawi lawlaw nih phung an van ngeihmi a um ṭhan cang i eidin kong zongah kha kha hna nih khan nitin te an nunnak an taksa nunnak ca an herhmi an eidin kong ah siseh mu kha thurhnawmhnak an ngei lio ah cun cu bantuk cu an ei lai lo ti te hna kha tein a van chim i an taksa na chuakmi thil te hna kha fel tein hika ah a chim i an i thianter hlan lo cu bianabia an taksa sung kan timi cu hi nan theih bantukin hika ah hin cang linak te kha van rel ta hnu zaangfahnak tein Lai Bible thiang nih zeiti sin dah tial 22 cang linak. Cang linak Aaron tefa a simi lakin ahohmanh mit mit thinghmui a si ah thil chuak a ngeimi a si ah a thian hlan lo thil thiang cu a ei hna lai lo. Mithi he i tonghnak in a thiang lomi thil zeihmanh siseh, a ci a chuakmi pa siseh, a tawngmi paoh le panganak pe la maw ka pa? Se ban ban taman pe ko. Aho panganak aho hmanh amah a thurter khotu a lawnmi thil siseh, asinain thianlonak aa lak khawh dingmi pa, cu pa cu pa thianlonak cu zei bantuk hmanh si ai kun a tawngmi paoh cu i paruknak ka peh rih la maw? Aw ban pek ko. Cu bantuk a tawngmi cu zanlei tiang thiang thiang lo a si lai i a pum cu ti in aa kholh lo ahcun thil thiang cu a ei hna lai lo. Ha. Tlangbawi phun hi minung an si ca an taksa ah hin zawtnak pakhat khat zong um kho i thinghmui zawtnak zong kho. Cun hika zawn i cang li ka van reltermi cangli a donghnak te ah khan a thi a chuakmi tiah a chim i mah hihi Mirang holh ṭha tein ka zoh hna tikah zeidah a si tiah Lai Bible a thi a timi kha a sining taktak cun pa ci si. A ci si kan ci si. Zeicahtiah hika Mirang Bible te ka van zoh ta ka van rel ta lai mu. A man who has had an emission of semen a ti bak ko hi semen a ti. Mah hi semen timi hi fanghlang tein kan chim ahcun i kan baw si. Thantlang peng ah motor pa timi biafang a lar ngaimi kan neihmi mu. Halkha peng ah nanu chu timi a lar bantukin Thantlang peng ah cun motor pa timi kha a lar ngai i hi pum chung na chuakmi timi thi a timi hi a sining taktak cun baw si. Semen a si. Cucaah cun zeikhom hmanh sehlaw a sining tein ka leh a hau ko tiah ka ruah caah ka lehmi Bible ka van rel ta lai mu zaangfahnak te ngai law. Aaron tefa mi zei paoh thinghmui siseh thil a chuakmi siseh a thian hlan paoh cu a thiangmi thil kha an ei lai lo. Cun mi zei paoh miruak i aa thurhnawmtermi siseh a baw a chuakmi a tawngtu paoh siseh kha kei cu baw bak in ka leh. Mirang holh ah semen a ti ca. Pawl nih khan an i thianter hlan paoh cu ti hmang in an i khonh hlan paoh cu Pathian caah pekchanhmi a thiangmi rawl kha zeitik hmanh ah an ei lai lo. Kan Pathian nih hin zeitluk in dah tlangbawi rian a khinhmi hi a rak biapi ti, zeitluk in dah cu rian cu a van humha timi kha dal 20 le dal hnih ah hin a van peh thluahmah ṭhan i Cangriatnak kha zaangfahnak tein van rel ṭhan cangriatnak te kha. Cangriatnak i thurter awkah amah tein a thimi siseh, sa nih a sehmi siseh a ei lai lo. Keimah cu Bawipa ka si. Tlangbawi phun nih hin amah tein a thimi le sa nih a sehmi tiang an tawng bak lai lo. An i thurter bak lai lo kha khan timi hi mah hi mizapi caah si theng loin tlangbawi caah a hlei khun i a chimmi a si ti zong hi kan theih a herh tak nih mi a si. Cuticun mah kong kha a chim thluahmah i hi dal 20 le dal hnih ah hin a tanglei kha kan van rel, atu kan rel me cang ri a si. A tanglei kan van rel thluahmah tikah cun tlangbawi innchungkhar kong kha ṭha tein chimnak kha kan van hmuh ṭhan i Ka van rel lai i cucaah ka phunglam kha an pom lai, culo ahcun thurter an si lai i sualnak mawh kha phor in an thihphah sual lai. Keimah hi anmah a thiantertu Jehovah ka si. Lenglei mi nih a thiangmi pekchanhmi kha an ei lai lo. Tlangbawi sinah khua a sami siseh, hlawhfa ah roihmi hna zong nih a thiangmi thil kha an ei lai lo. Tlangbawi nih an eimi a thiangmi thil hi a lenglei mi hrimhrim nih an eipi lai lo. An rawl hmanh nih an eipi hrimhrim lai lo. Pathian hi zeitluk in dah a tlangbawi rian hi a kilven a humzual timi hi. Asinain tlangbawi nih amah chawva in a cawkmi a si ahcun cu nih cun a ei khawh lai. Cun a inn ah a chuakmi nih an ei khawh lai. Tlangbawi fanu nih lenglei mi a vat ahcun thui raithawinak a thiangmi raithawinak kha a ei lai lo. Zohhmanh u. Tlangbawi fanu nih khan tlangbawi a si lomi a lenglei miphun dang a vat ahcun kha zong nih khan miphun dang he aa cawh dang caah tlangbawi nih an eimi rawl kha ei kho ti lai lo. Chungkhar kong ah hin zeitluk in dah Pathian hi tlangbawi chungkhar kong ah hin a duh a rak fa, a duh a rak ce timi kha hi dal 20 le dal hnih ah hin kan hon hmuh ṭhanmi a si. Cuticun hi dal 20 le dal hnih a hong dong lai ah hin zei kong dah kan hmu ti ahcun a biapi taktakmi kan cawn cangmi do a tlami a pekchanh lai, do a tlami a si lai, do a tlami a si lai timi kha biatak tein a hong chim ṭhan. Dal caang 29 kan rak rel lai i amah lungtho tein caw siseh, tuu siseh, meheh siseh a pa do a tlami kha nan pekchanh lai. Do a tla lomi hrimhrim nan pe lai lo. Zeitik hmanh ah amah aiawh in cohlan awk tlak an si lai lo. Biakam tlinternak ah siseh, mah duhnak i pekchanhmi ah siseh, daihnak raithawinak pekchanhmi ah siseh, saṭil chungin siseh, a tuurun chungin siseh, Jehovah sinah a pechantu paoh nih cohlan awk tlak a tlingmi kha a pekchanh lai. Dotlak lonak a um hrimhrim lai lo. Hika ah hin tlangbawi kong he aa pehtlai i a van chim hnu ah raithawinak ca pekchanhmi Pathian sinah kan pekchanhmi thil hi do a tlami a si a herhnak kong kha a van chim ṭhan i cuticun hi dal 20 le dal hnih a dongh tiang hi raithawinak a phunphun tlangbawi pawl nih an tuah tikah zeitindah an tuah lai timi kha anmah ca a dak tein phunglam a van sermi si. Cucaah dal 20 le dal khat in dal 20 le dal hnih chung hi zeidah a si tiah cun Pathian nih tlangbawi phun ah a thimmi hna hi anmah dang tein nawlbia Pathian nih a pek. Lenglei ah mibu khumhchih loin anmah chung lila anmah chung lawng ah an hman hngami nawlbia a bik takin zeidah a si? A thiang lomi thil kha zeitik hmanh ah an tawng lai lo i an i thurter lai lo i an ei an din tiang in an i ralring lai i culawng siloin an taksa i a thurmi thil a rak chuah caan hrimhrim zongah thiang tein ti an i kholh hlan paoh ah kha tlangbawi ca thleidanmi rawl thiang kha an ei lai lo, an tawng lai lo. Tlangbawi chungkhar lakah pumtlin lonak a ummi hna kha kha hna nih khan zeitik hmanh a thiangmi thil kha an naih lai lo. Meithal raithawinak an naih hrimhrim lai lo. Pumtlin lonak neih caah. Cun tlangbawi chungkhar an fale nih khan an pa rian an upat lai i an zulh bak lai. A zul lomi bak cu thah khang bak si lai timi kha hi tlangbawi chungkhar kong ah hin Pathian hi zeitluk in dah a duh a cet timi kha kan hun hmuhmi a si i cuticun dal 20 le dal thum le dal 20 le dal li tiang ah hin Zeidah kan hmu tiah cun Lai Baibal thiang ah i telh lo awk ṭha loin an telh lengmang i ka lehmi Baibal ah hin Baibal ka leh lio ah hin ka hmang ve hnga maw ka ka timi ka laklawh ngai a donghnak a biakhiahnak ka tuahmi cu hmang hlah ning ka timi cu puai timi kong a si. Puai kong hi si mu. Bianama Christmas puai kan hei ti cu mu. Kha kha puai kha ka duh lo ngai ngaimi kha a si tikah ka lehmi Baibal ah hin puai biafang hi ka hrial i a aiawh ah hmanmi ka nei i cucu Laimi Khrihfa kan rak si hlan ah biaknak he aa pehtlai i an rak hmanmi kan pipu hna nih an biaknak he pehtlai an rak hmanmi biafang kha ka van thar thawh i cucu tho tiah ka ti. Tho timi in ka hman. Le cu ca cun dal 20 le dal li in dal dal 20 le dal thum le dal 20 le dal li a can ceu tiang hrawng ah hin tho phun sarih a um. Asinain Lai Baibal thiang ah khan ka zoh i phung nga lawng a rak si cu ee. Zeitindah mah hi a si khawh ning aw ka ti ka khuaruah a har ngaingai i kum khat chungah hin Pathian miphun Israel mi hna nih hin tho phun sarih an rak ngei i cu tho phun sarih kha pakhat hnu pakhat in a chimnak kong a si. Le hika tho pawl hi zeidah an zei tho tho dah an si timi kha zoh a hau i zei khom an selaw tho timi ka hman peng lai i dal 20 le dal thum caang khatnak in ka van rel ta lai rak zoh hmanh an Bible kha. Jehovah nih Moses kha a chawnh i Israel tefa kha chawn hna law an sinah Jehovah tho caan a thiangmi civuipi ah nan ser hngami ka tho caan cu hi hna hi an si ti si. A min ah Jehovah tho tiah bunh a si. Le cu tho phunkhatnak cu zeidah a si tiah cun caang thumnak kha a si. Caang thumnak te kha zaangfahnak tein van rel ta hnik Lai Baibal thiang ah. Caang thumnak Niruk chung rianṭuan a si lai, sihmanhsehlaw ni sarihnak ni ah cun dinh zirziarnak Sabbath pumhnak thiang a si lai. Rian zeihmanh nan ṭuan lai lo. Nan umnak cio ah Bawipa ca Sabbath a si. Mah hi Sabbath tho a si. Sabbath puai ti si lai i mah nih hin aa tinhmi a kawltung cu zeidah a si tiah Pathian nih a sermi thil a dinhtak ni a thiangmi dinhnak a si caah khakha ulh bak ding mah hi Sabbath tho tiah min an bunhmi a si. Pathian nih lei le van a rak ser i an i sarihnak ah aa din. Cucu nihin ni tiang i Sabbath timi si. Cucu nihin ni an Pathian miphun hna cu nihin tiang an ulh ko Sabbath hi. Asinain kei cu Khrihfa nih cun kan ul ding si lo timi kha ka kalpi mi si. Tulio Facebook zong ah tampi ka ṭial. Zeicahtiah cun kanmah khuami lila zong hi Sabbath ulmi kha a tlawmte an um ve. Inn hnih khat te khin um i cu hna cu an ulmi Sabbath hi a hmaan lo ning kha ṭha tein i hngalh khawh nakhnga tiah Facebook ah atu le tu hi ka ṭial i atu zong tu zing zong in comment an tuah cu ma lio a si. Jesuh cu Sabbath bawi pei si cu an ti si e. Sabbath bawi a si caah pei Sabbath kha a thawh ṭhan ni Sunday ni a thlen cang cu tiah Facebook zong an ca kha ka ṭial. Le hika ah hin Pathian nih a miphun hna cu lei le van a ser i an i an i sarihnak i aa dinhmi philhlonak caah Sabbath tho timi hi an ngeih dingah Pathian nih a rak pekmi hna a si. Pahnihnak, pahnihnak cu caang li in caang riat tiang kha a si i a min ah zeidah a si tiah cun lanhtak le thilnu cawh lomi changreu tho kha. Hi zaangfahnak tein van rel ta hnik caang li in caang riat tiang kha van ngai tu usih. Caang linak. Mah hna hi a caan khiahmi Bawipa puai, a thiangmi pumhkhawmhnak, an ca i khiahmi caan cio i nan thenh hngami cu an si. Thlakhatnak thla, a thla chung ni 14nak zanlei ahcun Bawipa Lanhtak Puai a si lai. Paruknak. Cun cu thla ṭhiamṭhiam an ni 15 ni ah cun Bawipa ca i thilnu tel lo changreu puai a si lai. Ni sarih chung thilnu telh lomi changreu nan ei lai. Pasarihnak. A nikhatnak ni ah a thiangmi pumhnak nan ngei lai. Rian fak nan ṭuan lai lo. Pariatnak. Sihmanhsehlaw mei in pekchanhnak Bawipa sin ah ni sarih nan tuah lai. Ni sarih ni ah cun pumhnak thiang a si lai. Rian fak nan ṭuan lai lo, tiah a ti. Hihi a pahnihnak a si i cu zeidah a si tiah cun lanhtak le thilnu cawh lomi changreu timi hi fonh a si. Mah hi ṭhen khawh lomi pahnih a si. Mah hi nihin a tinhmi zeidah a si tiah cun Egypt sal cannak i an luatnak kha zeitluk in dah a sunlawi timi philhlonak ca i an tuahmi tho a si. Mah hi philh hrimhrim lo dingmi thil pakhat a si i mah khakha kannih zumtu caah hin zeidah a si ve tiah cun Biakam Thar ah kan hmuhmi cu Paul nih khan kan lanhtak tho a simi Khrih cu vailam ah tah a si cang ee tiah Korin cakuat ah khan a ṭial. Kan lanhtak tho Khrih cu raithawinak ah pekchanh a si cang. Cucaah Judah mi hna nih Egypt sal cannak in an luat philh lonak ah lanhtak tho thilnu cawh lo mi changreu ei in an hmanmi hi kannih caah cun zeitluk in dah a hung biapit ve ti ahcun kannih kan lanhtak tho cu Jesuh Khrih ka si. Vailamtahnak ah raithawinak ai pek cang. Cucaah cun thihnak tein a tho ṭhannak kha kan luatnak tlamtling tak si. Cucaah kannih nih cun Jesuh thihnak le thawhṭhannak hi kan caah lanhtak tho a si timi kha Baibal ah fel tein a kan chim i mah hi annih Judah mi caah Egypt zal sal can luatnak kannih caah sualnak sal i kan cannak kan luatnak annih cu lantak thilnu caw lo changreu tho an rak tuah kannih nih cun zeidah kan tuah Jesuh Khrih cu kan ca nunnak a pe thinak tein a tho ṭhan cang timi kan hngalh tikah lungthin thiang in fa tho kha kan hman ve awk sinak kong kha a kan cawnpiakmi a si. Le a pathumnak tho zeidah a si tiah cun cangkuanak a cungah khan a ṭial i Lai Baibal thiang khan cangkuanak ah khan zeilo um maw tlangtar nei maw? An nei lo. A nei lo mu. Tlangtar a nei ti lo. Lai Baibal thiang tlangtar dal ku cang kua um ti lo. Hihi kei ka ta a um i cu zeidah si tiah theitlai sabi tho a si. Mah kha a hong biapi tak tak. Zaangfahnak teng cang kua cang hranak te kha van rel tau law. Caang kuanak. Cun Bawipa nih Moses sinah, Israel mi hna sinah hi bangin va chim tuah, Nannih kan pekmi hna ram chungah nan luh i a rawl a rawl nan ṭuan tikah nan rawl ṭuanmi theitlai hmasa bik phel cu tlangbawi sinah nan ratpi lai. Van pe van pe thluahmah ko. Cun hleikhatnak cun cu tlangbawi sinah nan oh sorry cun amah nih faphel cu cohlannak nan hmuh nakhnga Bawipa hmai ah a hninh lai. Sabbath thaizing ah tlangbawi nih cun a hninh lai. Hleihnihnak cun faphel nan hninh ni ah cun tuufa dotla a pa kum khat a timi Bawipa sin i khangh thawinak caah nan thawi lai. Hleithumnak cun cu he a si ṭimi changvut thawinak cu changvut dip ep khat ep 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 ephat ti ma si chang ephat cheu hra cheu hnih chiti he aa cawhmi chiti he cawhmi Bawipa sinah mei in thawi awk rimthaw cu a si lai. Cun cu he a si ṭimi thlet thawinak cu mitsur hang hnin cheu li cheu khat a si lai. Hleilinak. Cun nan Pathian sin i pekchanhnak nan tuah hlan tiang cu nan tuah hlan tiang cu ni theng tiang cu changreu siseh, fangvui a reu in siseh, a hring in siseh nan ei lai lo. Mah hihi nan techin fapar tiangin nan umnak kip ah zungzal ca nawlbia a si. Kong ha zari se mu. A biapi nga ai mi cu tutan ah kan cawnnak hin ka chim lengmang mi pakhat kha raithawinak kan kan cawnmi zong an changvut raithawinak kan cawng cang. Khakha zeidah si ti ahcun Ramcar kum 40 an um chung cu van in mana in cawm an si. An kutchuak an ei bal lo. Kanaan ram an luh tikah Kanaan ram in thil a chuakmi an kut bak i an ṭuanmi rian facang a hung vui i kha faphal kha a faphal bak kha Pathian kutchuak pekmi kanmah kut kan van ṭuan i Pathian nih van ruan a cawm i hi bantuk a van vuitermi a sunglawi tuk ti theihnak caah mah hi theitlai hmasa bik pekchanhnak tho timi kha a si. Meitho phunthumnak hi a biapi ngaingaimi Pathian sinah lunglawmhnak biachim raithawinak bak a si ti kha kan theihthiam a herh ngaimi si. Kha a si ahcun Changhlei nganak cungah khan Lai Baibal Thiang nih biatlang a tarmi um maw? Um lo. Zei ruangah dah changhlei ngan? Oh, cu ruangah cun dawh eh kum khat ah tho voi sarih hi Lai Baibal ah voi nga lawng a rak umnak si. A poi ngaingai mah kha kha zeitin dah an rak hrelh khawh timi kha ruah awk a tla ngaingai. Le dal hlei chang hlei nga cungah khan a ummi cu zeidah a si tiah cun a min ah zarhkar tho ti a si. Hleinga hleiruk te kha van rel law a fiang colh ko lai. Hleinga Cang hleinga hleiruk. Sabbath ni a thaizing hninh thawinak faphel nan rak put ni khan nan rel lai i hleiruknak zarh sarih kheng a tling lai. Sabbath ni ni sarihnak a thaizing ahcun ni 50 a si lai. Cu caan ahcun rawl thar changvut thawinak cu Bawipa sinah nan pek lai. Ah, mah hi a min ah zarh tho, zarh kar tho si. Thla faphal an rak putmi bak khan an rel lai i ni 50 a zarhkar in zarhkar sarih bak a si. Zarhkar sarih bak a luan ah hin ni 49 a si. Pasarih pasarih lawngte pasarih 49 a si i a thaizing bak kha ni 50 nak si. Cu an i 50 nak bak a simi kha tho ah nan nei la a ti i cucu a hnu ah zei ah dah ai cang Biakam Thar ah tiah cun Pentecost tinak kha a si. An min cu Pentecost. Pentecost timi cu ni 50 tinak kha si. Mah hi Pentecost tho ni 50 nak a tlin bak ah khan tho an van tuah ṭhan i khaka tho ah khan Pathian sinah lunglawmhnak biachim raithawinak kha an tuah ṭhan. Kan hnunglei te kha khuathar ah kan i pumhnak GBC Gospel Baptist Church ah Pentecost tho kan hmang i Khrihfabu dihlak rawldanghnak zong an tuah. A sunglawi ngaingai i lawmhnak bia zong ka chim. Thawngṭha chim zong an ka fial i ka chim. Cuka ka chimmi cu Laitlang ah hin tuzing Pentecost ni hi Pentecost ni a si ti a hngal lomi pumpak minung zeizat dah kan um hnga ka ti. Cu hnu ah pumpak hi kan hei hngalh lo hmanh ah Khrihfabu tal nih cun hngalh awk a si nain tuzing an Pentecost ni a si ti hngal lomi Khrihfabu hi zeizat dah Laitlang hin kan um hnga? Laimi hi kan Khrihfa sinak ah hin biapi ngaimi thil kan tlolhmi lakah pakhat cu Pentecost ni a si. Zeiruang ah Pentecost ni cu biapi? Thiang Thlarau rat ni si. Thiang Thlarau rat tikah zeidah a tuah? Thiang Thlarau hmang in zeidah vawlei cungah tuah a si kan ti ahcun Laimi nih Khrihfabu kan timi church timi kha a dir. Church a dir ni si Pentecost ni cu. Min hmuh khum bak in chan a dir. Jesuh nih khan a nun lio ah hi lung cungah ka Khrihfabu ka dirh lai kha lai timi hmailei ah a cang dingmi kong a chimnak si. A nun lio ah Jesuh nih a rak dirh lo. A thi a tho ṭhan van ah a kai i van i a kai in ni hranak ah Thiang Thlarau kha a ra i ka dirh lai a rak timi kha a dirh taktak cang. Cucaah Khrihfabu a dir ni bak a si Pentecost ni cu. A biapit ning hngal lomi pumpak zumtu le Khrihfabu tampi kan zeitluk in dah a poi. A biapi mi ni tu hngal loin a biapi lo deuhmi ni hna hi biapi a kan ruah. Khakha thil poi kan Khrihfabu sinak cu tharchuah a herh reform tuah a herh caan zong hi a caan caan ah tam i tu zing ah kan cawnmi ah hin zeidah kan hmu? A biapi taktak mi zarhkar tho timi hi an i sawm nga nak bak ah nan hmang lai ti si. Cucu biakam thar ah zeidah a langhter kan ti ahcun Jesuh kha thlan in thawh ṭhan bak in zarhkar an van rel i zarhkar sarih kha ni 40 le ni kua hong si. A thaizing a thawh ṭhan ni camtuak bak ah khan ni 50 a tling i Pentecost. Cucaah kan nih nih cun Pentecost tho hi sunglawi takin kan hman a herh ngaingai timi kha kan theih a herh i kha a si ahcun a palinak kan van zoh cang i panganak van zoh ta usih law a tawinak te kan kal lai. Panganak dal kul cang 20 le cang thumnak a cungah khan Lai Bible thiang ah Thangthar a nei maw? Ka pa dal 20 le dal thumnak zawn hi ma? Oh, dal 20 le dal thum, cang 20 le cang thumnak a cungah khan tlangtar a um maw Lai Bible ah? A um lo. Ai. Lai Bible thiang na hmang lo maw? Ka hmang ko. Ka hmang ko um lo. Si tak e. Zeitin dah um lo kho? Hi ka hmanmi Bible ah cun um. Hi Lai Bible thiang si. Oh. Lai Bible thiang si. Hi hi ka te um ko hi hi hi. A um lo kei cu. Lai Lai Bible thiang si ve ko. Hlun deuh mi si. A ṭhing deuh sala. Atu a thara atu a thara cun nan umter cang. Mah kha kha zeidah si tiah cun kum thar puai tiin Lai Bible thiang nih a rak ṭial i mah hihi kum thar puai cu a si nain a hram thawk ah an rak anmah nih an rak hmanmi cu a min ah muko tho a si. Zaangfahnak dan 23 le 25 kha van rel ta hmanh. 23nak. Cun Bawipa nih Moses cu a chawnh i 24nak Israel mi hna sinah hi bangin va chim tuah, Thla sarihnak thla a ni khatnak ni ah dinh zirziarnak ni nan ulh lai. Muko aw, muko aw he thenh thenh cukmakmi hngelh camcinnak a thiangmi pumhnak cu a si lai. 25nak rian fak zeihmanh nan ṭuan lai lo i Bawipa sinah mei in thawinak nan pek lai, tiah a ti. Aw, mah hi an min ahcun muko tho muko tum tho si. Cu muko an tim an tummi cu meheh baki kha si i mah cu zeitik ni ah dah an an tum tiah cun anmah Judah mi hna caah kum thar tho si bai hi. Kum thar cu Lai Bible thiang i atu i an hlun bik a rak chuakmi nih kum thar tho, kum thar puai a rak timi kha si i kannih zong nih nihin ah kan hman tawnmi Christmas a van dih i a zarh khatnak bak ah kum thar kha kan hman zungzal. kum thar tho timi a si ti kan theih a hau. Cucun a paruknak cu cang 20 le cang ruknak a cungah khan zei lo a um maw? Tlangtar um maw Lai Bible thiang ah? Ka pa ka neihmi cu um hlei lo. Kei cu um ko hi, a thar ah cun um ko hi. A thar ah cun hi Lai Bible hi hmanung bik a chuakmi si. Hihi ka va cawk i CSCC ah ka va cawk i ngeih lo cu ṭha lo ka ti. A hlan i ka ngeihmi kha ka relnak a rawk cang. Zoh khawh si ti lo i a thar tein ka va cawk. Cucu hmanung bik i an remmi a bia zong tampi an remmi a um. Le khakha ah khan cun zeidah ti ciah cun a min ah remnak ni tiah Lai Bible thiang nih cun a bunh i hihi ka Bible ca study Bible ah cun lungdamternak ni timi kha a hung si. Mah hi a biapi ngaimi tho pakhat a si i zeidah si tiah cun miphun pumpuluk an sualnak kha an sual palhnak vialte miphun pumpuluk sual palhnak kha Pathian sinah phuang in ngaihthiam an halnak ni a si caah a min ah lungdamternak ni tiah an rak ti. Hihi a biapi ngaingaimi tho Judah Pathian miphun Judah mi vialte Israel miphun hlei hna ni hna nih an miphun pumpuluk nih Pathian nawlbia an buar i tuah lo dingmi an tuah i tuah ding tu tuah loin an umnak an sualnak vialte ruangah lungdamternak an tuahmi tho a biapi nga ngaimi kha a hung si. Le a donghnak ah zeidah um ti ahcun pasarihnak cu caang 33 a cunglei ah khan tlangtar um maw? A um lo. Ah, zeitindah Lai Bible thiang nan ngeihmi kha a um lo khawh. Maital cu um awk sinain hi hika hin cun a ṭha tein deupuai timi um ko hi. Mah hihi a voi sarihnak a si. Kum khat chung i a biapi ngaimi tho pasarih an neihnak an neihmi lakah a pasarihnak a si. Zaangfahnak tein van rel ta law. Caang 33 nak khan 36 tiang kha van rel ta hnik. 33 thumnak. Cun Bawipa nih Moses cu a thawh i, 34 Israel mi hna sinah hi bangin va chim tuah, Hi thla sarihnak thla ni 15 ni hin ni sarih tiang Bawipa, Bawipa ca deu puai a si lai. 35 A nikhatnak ni ah a thiangmi pumhnak a si lai. Rian fak zeihmanh nan ṭuan lai lo. 36 Ni sarih chung Bawipa sinah mei in thawinak nan pek lai. Niriatnak ni ah a thiangmi pumhnak nan ser lai i Bawipa sinah mei in pekchanhnak nan tuah lai. Mah cucu a liannganmi pumhnak a si, rian fak zeihmanh nan ṭuan lai lo. Mah hihi Biakam Thar ah hngalhfian nan duh ahcun Thawngṭha Johan dal sarih kha nan va zoh tikah mah hi biakthlam tho, deu tho timi ah Jesuh kha Jerusalem ah a rak kal i, i Johan dal sarih zaangfahnak tein van zoh ta duak ko sih kan caan a dih cang lai van zoh ta duak ta si law Johan dal sarih caang 37 nak te kha van rel ta hnik. 37. A tlangpi nunnak tiva. Puai donghnak ni kha a biapi bik ni a si. Cu ni ah cun Jesuh cu a dir i aw thangpi in, A ti a helmi paoh cu ka sinah ra u law ra ting u. Mah hi puai donghnak ni ni sunglawi bik mi ah timi hi puai hi atu i Levitica ti kan zohmi deu puai asilole deu thla puanthlam puai timi kha a si i mah hi Jesuh chan tiangin an ngol lo i nihin ni tiang Judah mi nih an philh khawh lomi puai pakhat si. A donghnak a pasarihnak zong si. Cu zeidah si tiah cun Egypt sal in an van luat i Rili Sen an van tan bak khan Jordan tiva an tan tiangah a karlak ah kum 40 an rau i kha kum 40 chung kha ramcar ah puan thlam ah khua an sa. Cucu kha khua an nei manh lo, khua an dirh manh lo, inn an sa manh lo. Cu ruangah kum 40 chung bak puan thlam ah an rak umnak philh hrimhrim lonak ding caah mah hi a min ah biakam tho asilole deu tho deu puai timi kha a si. Jesuh chan tiang ah khan ṭha tein an rak hman ko rih. Cu ni ah donghnak ni mah hi ni sarih chung a si an hman an i rianhnak kha a biapi bikmi tho ni a donghnak si. Khakha Jesuh zong nih phung a rak chim kha si. Cucu philh lo ah a ṭha i kha zei khom man selaw kan caan hi minute 6 a hlei in kan van hman cang i tuzing hi a biapi ngaingaimi thil hna kan van hmuh ṭhan i a biapi cemmi cun tlangbawi miphun hna nih anmah te lawng in an neihmi phunglam nawlbia kha Pathian nih a pek hna. Zeicahtiah Pathian le zapi aiawh ah Pathian le zapi karlak ah a dirmi an si caah midang nih an neih lomi phung anmah te lawng in neih a rak herhnak kha kan hmuh. Cu nih a langhtermi cu nihin ah kannih zong hi caantling Pathian rianṭuantu kan si tikah hin midang nih an neih lomi phung zong kha kan nei ve i kan zulh a herh ning kha a kan cawnpiak. Cun a pahnihnak ah hin kum khat chungah a biapi taktakmi tho pasarih Judah mi nih ngei dingah Pathian nih a rak ti hna i hi tho hi pakhat hnu pakhat kan rak zoh tikah a biapi taktakmi tho an rak si dih. Kannih atu chan Khrihfa ahcun kum khat ah hin voi thum hrawng maw tho kan nei, Christmas tho kan nei, cucun kum thar tho kan nei, cucun a van kal i Good Friday le Easter Sunday tho. Cu pin i cu tho dang hi kan nei lo i asinain kan civui pawl hna hi tho kan ti khawh ahcun a biapi a si ve ko. Hihi kan ca zongah zohchun awk a rak sinak kha kan hmuhmi a si. Cucu siseh law Pathian nih rem a ti si ahcun thaizing hi thaizing hi nannih le a zarhpi zan a si i kan cawn man ti lo zong a si kho men. Zarhpi zan kha cu pum hna kan duh tinak kha nan si kho men kan hnung zarh kha cu kan tong lo i a tangmi dal li hi zing khat ah kan lim khawh cang lai ti ruahchannak ka nei. Cuticun mah hi dal li kan lim ah hin cun Leviticus a van changtu number timi hi maw kan kan cawn lai. Asiloah cun nanmah lei siloin keimah lei zongah hin ka thinlung ah a um deuhmi thimmi pakhat ka nei ve. Cucu zeidah a si tiah cun Hebrew cakuat hi cawnpi kan duh ngaingai. Zeicahtiah cun Hebrew cakuat timi hi atu i kan cawn liomi Judah phung, Judah biaknak le Khrihfa biaknak cuaithlainak si. Khakha kan cawnmi he zong aa pehtlai ngai in ka hmuh caah a karlak te ah van tenh kho si law number timi kan kal hlan ah Leviticus kan van di number kan kal hlan ah Hebrew ah van tla ta u si law zeicahtiah cun Genesis le Exodus kan cawn dih zongah khan Efesa cakuat ah kan lut. Atu hi Hebru cakuat biakam thar ah hin caan kan neih ahcun van luh ta zong a ṭha men lai ti zong kha keimah lei kam ah um i asinain nanmah nawl si ko seh law ti zong cu nanmah thu siseh kha tuzing ah caan ṭha kan neih i Pathian nih a bia ngai kho ding in cawng kho ding in caan a kan pek caah kan i lawm i Pathian nih nan dihlak cung thluachuahnak thar in pek u hna seh. Oh, tuzing ah kan van i tong ṭhan i lawmh awk ngaingai a si. Kannih Kawlram lei hi rambuai kan si caah ruahlo piin kan internet line hna hi a tla lengmang i duhning in caan kan hman khawh lo lio ah tuzing hi atu tiang ah a ṭha ko rih i hi bantukin caan kan hman khawhmi hi sunglawi ngaimi caan kan nih lei caah cun a si. Le tuzing ah hin an chim cia bantuk khan Leviticus tiah kan rak theihmi tlangbawi sinak Moses cauk panga lak hi a pathumnak kha lim kan i tim lai i Pathian nih rem a ti si le hmai thaizan ah i kan cawnmi chung siseh kan cawn lomi chung zong in Bible kong i biahalnak a ummi paoh biahalnak lehnak in caan kan hmang te lai. Cu hnu ahcun kip zan khi Pathian nih rem a ti i hi caan ṭha hna kan hmuh i internet line hna ṭhat a si ahcun Biakam Thar Bible chungah luhpi kan duh hna i cucu Hebrew cakuat timi cawng si law ti ka duh i Biakam Thar cakuat lakah hin theih awkah a biapi mi le theih awkah a har ngaimi pakhat cu Hebrew cakuat hi a si i a ngaingai te Hebrew cakuat hi vawlei cungah khamhmi Pathian fa a tlau kho asilole khamhnak a tlau kho a titu hna i an suttungpi an bunhnak pakhat zong Hebrew dal ruk cang li cang riat kha a si caah khan khate hna zong kha zei set dah si ti hngalhnak kan neih hi a herh ngai tiah ka ruah. Cun atu i Moses cauk kan cawnmi le Hebrew cakuat hi pehtlaihnak thukpi an nei. Cucaah cun cuka ah kan pial ta hna lai ti kha rin ka van chim i Kha a si le atu ah dal 20 le dal li caang khatnak in caang li karlak ah hin zeidah kan hmuh ti ahcun ka van rel lai i Pathian nih Moses kha a chawnh i Israel tefa kha zinmi olive chiti a thiangmi dongh cat loin mei in van awkah na sinah ratpi dingin nawl pe hna. Tonnak biakthlam i biahngalhternak puanzar lenglei ah zanlei in zinglei tiang Jehovah hmaiah Aaron nih fel tein chia seh. Hihi nan chan chung vialte zungzal phunglam a si lai. Jehovah hmaiah a thiangmi sui meiinn chiahnak cungah fel tein meiinn chiah kha a ṭuanvo a si. Hika hin kan hmuhmi cu tonnak biakthlam an sakmi chungah muihnak nih hmunhma la bak hlah seh ti kha a tinmi si. Muihnak nih hmunhma la hlah seh. Zanlei khua muihnak aa thawk bakin mah kha kha mei inn khan van lai i zinglei khua dei tiang kha zan mui nih khan kha biakthlam ah hmunhma la hlah seh ti kha a tinmi si. Cu thil caah an van zungzal dingmi cu olive chiti zenmi then an zen i a thiang taktak cang timi kha chunzan hlan in an a kha kha a zungzal in ngaihchia si lai kha kha tlangbawi nih ṭuanvo a lak lai i zanlei ni a tlak lai khua muih lai paoh a van lai i zinglei khua dei tiang Hi nih hin a tinhmi cu Pathian hi ceunak a si ti Baibal nih a rak chimmi kha a biapi takmi a si. Pathian umnak ding a simi biakthlam ah muihnak nih hmunhma a lak hrimhrim kha Pathian nih a duh lo ti kha kan hmuh i cu nih hin zumtu tampi kan nunnak ah a biapi ngaimi cu kan nunnak ah hin muihnak nih hmunhma la hrimhrim hlah seh. Muihnak timi cu sualnak ṭhatlonak vialte hi khuachia in a rami si. Cu khuachia rianṭuannak cu muihnak si. Cucaah cun Bible cathar ah hin atu le tu Paul nih a ṭialmi cu nannih cu ceunak fale nan si cang. Jesuh nih nannih cu vawlei ceutertu nan si, vawlei ceunak nan si tiah a chimmi hna kha zumtu hi ceunak fale kan si caah kan nun ah hin muihnak nih hmunhma lak hi Pathian nih a duh hrimhrim lo timi kha hika ah kan van hmuhmi si. Cun cang nga a cunglei ah khan Lai Bible thiang ah khan tlangtar a nei maw? Cang nga a cung te ah hin hunmi changreu ti in tlangtar. Aw, a ṭha tuk. Mah a rak um ve thil ṭha seh. Khakha zeidah si tiah cun khuazei dah an hun. I kei ka tlangtar mi cun biakthlam changreu. Mah hihi tlangbawi nih ṭuanvo a lakmi lakah a biapi ngaimi si ka van rel ta lai i cun a dipmi changvut kha la law cucu changreu tlang 12 ah na hut lai. Changreu pakhat caah ephah cheuhra cheukhat kha na hman lai. Jehovah hmai a thiangmi cabuai cungah tlang hnih in tlang khat ah paruk veve in na chon lai. Hihi chinchiah awk a tlak ngaimi cu kha changreu kha a zat Bible nih a chim i 12 hlum 12 si. Kha khan a a langhtermi cu Pathian miphun hna kha miphun 12 an si. Hihi Bible atu le tu a langhtermi Jesuh lamkaltu zong kha minung 12 an si. Cun Jerusalem kutka zong hi kutka 12 a si. Cu kutka pakhat cu Israel miphun pakhat duahmah an min kha an bunh hna ti zong kan hmu i cucaah cun tlangbawi nih biakthlam ah changreu tlang va hun dingmi hi tlang 12 a si i cucu tlang hnih in tlang khat ah paruk tlang khat ah paruk 12 kha hun lai i cucu zeidah a sullam tiah cun kha biakthlam changreu an hunmi nih hin Pathian sinin a rami lei kan taksa caah nunnak rawl a kan pekmi le thlarau lei caah nunnak rawl mana zong kha a tahchunh i cu ruangah cun Pathian cu a sermi minung caah leitaksa nunnak rawl a kan pek hlei ah kan thlarau nunnak rawl biatak van lei mana a bia a kan pekmi khakha changreu nih khan fiang tein a langhtermi si. Jesuh kha Satan nih Satan nih tei awkah a tukforh lio ah khan Satan nih lung kha changreu ah canter law tiah a fial lio ah Jesuh nih a rak lehnak cu minung hi changreu lawng in a nung lai lo. Pathian ka in a chuakmi bia paoh hi a nunnak a si deuh lai tiah a rak timi kha a biapit ning. Cucaah cun biakthlam ah changreu hlum 12 nih hin nunnak le rawl changreu hi aa pehtlai zungzalmi si. Cucaah tlangbawi nih khan dongcat lo bakin mah kha ka ah khan changreu kha tlang 12 a hun zungzal lai timi kha kan hmuhmi si. A ṭha kha kha a si ahcun caang hra in a dongh tiang ah hin hi kan hmuhmi um i Lai Bible thiang nih tlangtar a ngeih maw ngei lo ka thei lo. Lai Bible thiang ah hin volhpamh dantatnak tiin tlar. Oh, a ṭha, a ṭha tuk volhpamh dantatnak ti rak ta tar ve a ṭha tuk. Mah hihi practical timi mu. A theory lawng si loin practical a hong langhnak si. Pathian nih phung a ser, upadi nawl a ser i cu nawl kha mi nih a buar tikah zeitindah tuah ding a si timi kha atu hi practical taktak in thil a rak cangmi kong kha a si. Ka van rel hmanh lai. Israel nu fapa a pa Egypt mi kha Israel tefa hna sinah a va kal i cu Israel nu fapa le Israel mi pakhat riahhmun ah an i sual. Israel nu fapa nih chiatserh in Bawipa min a cawh deh i Moses sinah an ratpi. A nu min cu Selomit Derby fanu Dan miphun a si. Jehovah sinin a chuakmi bia hngahnak ah thong ah an thlak. Jehovah nih Moses kha a chawnh i chiatsertu nu chiatsertu cu hau leng ah kalpi u law a hngaltu vialte nih a lu cungah an kut kha chuang in mi vialte nih lung in chek hna seh. Ha. Hihi practical timi mu. Theory le practical timi a taktak. A bia le a taktak thil timi kha a hung biapi ngai ngaimi si. Pathian nih nawlbia a pekmi hi bia sawsawh in a dong bal lo. Cu nawlbia a pekmi cu an zulh tikah a taktak in practical bakin thluachuah an hmuh i asinain cu nawl pek cu mi nih a buar sual a si ahcun a taktak bakin practical bakin dan tat colh an sinak kha hika ah kan hmuh i hika na biapi ngaimi cu Pathian timi Jehovah min timi hi zeitik hmanh ah cawh deh lo ding thangchiat lo ding kha a rak biapit ning kan i sik zong ah i sik ding si ko minung le minung sik caan a um lai i i vel caan zong a um lai asinain kha kan i siknak ah Pathian min chalh hna hi hman ding a si hrim hrim lo ve. A herh lo ah Pathian min kan timi kha hman ding a si lo. Cucaah cun nawlpek pahra kan cawnmi ah khan chin cio. Nawlpek pahra lakah a pathumnak cu Jehovah na Pathian min cu a sawsawh in na hmang lai lo, na chim lai lo. A sawsawh in Pathian min a chimtu cu dantat loin an um bal hrimhrim lo, an luat kho lo. Cucaah cun hika zawn ah practical in kan hmuhmi cu hi a nu cu Israel mi si, a pa kha Egypt mi rak si. Ruat hmanh u. Cucaah kahpiah, mah hi kahpiah pa bak nih hin Pathian min a van cawh deh tikah dantatnak kha a cungah a tlung i lung in an che timi hi fel tein kan hmuh. Le cuticun a, a sualnak he aa tlak i dantat kha a biapit tak. Asinain Pathian nih thah ding le lung i cheh i thi ding i nawl a pek lio ah a tangah 17 dah kan rel lai i mi a thattu paoh cu nan thah hrimhrim lai i saṭil a thattu paoh nih a cham lai. Saṭil caah saṭil. Mi nih a innpa dawh loin a tuah ahcun a tuah bangin a cungah an tuah ve lai. Ruhkhiah caah ruhkhiah, mit caah mit, ha caah ha. Zohchia in mi a tuahmi bangin a cungah an tuah ve lai. Kha hika ah hin zeidah a van chap ti ahcun Pathian a cawh dehtu pa kha lungin thi lakin an cheih an thah tikah mi thah kha a poi rua lo timi kha minung khuaruahnak ah um sual lai tikah Pathian nih a phan caah kha a sual man kha dan an tat an thah asinain a sual lomi minung kha na thah a si ahcun nangmah zong thah na si ve bak lai. Mit caah mit, ha caah ha. Mi na chiatchuah bantuk ma nangmah in chiatchuah ve lai. Cucaah a sualmi thah ti tikah khan a sual lomi a palh lomi thah ding ti a si rua tiah ruah sual a fawi tuk ca hika hin Pathian nih a thar in nawlbia a van pek a van chap ṭhanmi a si. Se atu dal nga kan hung phan i dal nga ah hin chinchiah awk a tlak nga mi pakhat cu a tlangpi ah zeidah a tar lai Bible thiang ah dal nga chungah khan. Dal 20 le dal nga Sabbath kum ti si. Sabbath kum a ṭha tuk. Khakha i kei ka Bible ca i tlang ka tarmi cu kum sarihnak Sabbath. Pathian nih hin a miphun caah thil a rak ruahmi pakhat hi Sabbath timi hi a sullam cu dinh tinak a si ko. Dinh ti bak kha si. Sabbath hi minung lawng nih a ulh i aa dinh ding si loin ram zong nih Sabbath a ulh kha Pathian nih a rak pek. Mai chinchin awk aa tlak. Minung nih niruk chung rian a ṭuan i a ni sarihnak ah aa din tawn. Cu nih cun niruk chung i a hmanmi a thazaang a hman cangmi vialte kha nikhat aa dinhmi nih hin kha a thazaang a hman cangmi vialte kha ai a rawh ṭhan khawh. Cucu Pathian khuakhanmi hi thil mak ngai rak si. Cucaah minung nih cacawn nikhat ni in niruk ni tiang thaba ngai in rian an ṭuan. A taksa ṭhawnnak vialte kha hman. Cu a hmanmi cu ai rawl kho dingin thazaang thar nei kho dingin a ni sarihnak a vun i dinh tikah hin kha i dinhnak nih khan a rak hman ciami a thazaang batnak a van cham ṭhan i thazaang thar a la. Cu bantuk takin kha ram kha na hman i dum asiloah lo na tuah i na lo kha kum ruk chung na hman tikah cuka lo chung i vawlei ṭhatnak vialte nih a rak chuahpimi theitlai kum ruk chung i na na hman tikah khaka vawlei kha a ba ve cang. Vawlei kha a ba. A nun a ṭhatnak vialte kha theipar ah a kal dih. Cucaah cun kha vawlei a bami kha vawlei zong aa dinhnak hnga ding caah a kum sarihnak ah cun loan tuah bak lai lo. Kha. Misur zong kha corh dingin a nge khan an thlam bak lai lo. Ti nawl Pathian nih a pekmi hi khuaruahhar ngaimi thil pakhat a si. Mah khakha Judah mi nih an zulh lo ruangah zeidah cang kan ti ahcun BC 586 kum ah Babylon ah kum 70 bak sal i Pathian nih a tantermi hna kong ah hin kan hmuhmi biafang cu kha kum 70 chung sal an tanmi lio ah khan nan ram nih Sabbath a rak ulh lai i a Sabbath ah nan ram kha i lawm seh ti bak si ko. Zeicahtiah cun minung hi a hak a kau. Pathian nih a kum sarihnak ah nan lo le nan misur nan dinter lai a timi kha an dinter duh ti lo. Ram kha a bat tuk ca Sabbath kha a din an din khan duh ti lo cu ruangah cun kum 70 chungah sal a tanter hna lio ah kha Kanaan ram kha Sabbath a rak ul i ram nih khan ṭhatnak kha a rak chuahter ti kha si. Pathian nih a rak chimmi hi cu sullam cu a rak nei tak. Nihin ah hin kanmah zong hi ṭha tein ruat u law. Atu ah ram thumnak ummi te hna hi zeidah nan lawh thei lo a tam deuh cu cheukhat cu zarhpi ni hna ah i din lo rian a ṭuan men um an ti. America zong ah hin zum lo tu cu tam tuk ve hna ko te. Malaysia hi voi sarih ka kal. Malaysia ka kal tam ngaingai voi sarih tiang ka kal. Malaysia ka kal i ka hmuhmi cu Malaysia cu Muslim ram a si tikah zarhpi ni din lo bakin rian a ṭuanmi Laimi tam ti lo. Kha Sabbath an ul ti lo. Om ti ning an i din ti lo. Khakha anmah duh ruang cun si men lai lo i an boss le hna nih an ti ahcun zeiti awk ṭha. Asinain a si khawh ahcun minung timi hi aa dinh hrimhrim a hau. Pathian nih Sabbath a rak pek timi hi mu a sullam taktak cu kan taksa a ba khomi kha i din seh law thazaang thar la seh ti duhnak ca a si. Cucaah hika ah ram zong nih Sabbath a ulh lai timi cu ram a ba tukmi khi i din seh law ram zong kha thazaang thar la seh ti kha Pathian nih a duhmi le a tinhmi si ti hi hika dal 25 cang khat in cang sarih tiang ah kan hmuhmi cu a si. Chinchiah awk a tlak mi pakhat si. Ram zong nih Sabbath a ul lai ti kan hmuh. Le caang riat in caang 17 tiang kha tlangtar dang a um rua. I Lai Bible nih khan zeitindah tlang a tar ka thei lo i. Dal riat eh, caang riat in caang riat cung te khan tlangtar dang nei maw Lai Bible thiang ah? Jubilee kum tiin tlangtar. A ṭha tuk Jubilee kum bak hi a ṭha nga. ngai. Jubilee kum hi Bible nih a chimmi cu zeidah si tiah cun ka van rel lai i cun Sabbath kum kum sarih cu na rel lai i kum sarih hmun sarih a si lai i Sabbath kum sarih cu kum 49 a si lai. Thla sarihnak ni hra ni ah Jubilee kum cu kha na tum Jubilee muko kha na tumter hna lai. Lungdamternak ni ah muko kha ramchung dihlak ah nan rum nan tum lai. Cun kum 50nak cu nan thianter lai i ramchung vialte ah cukai khua a sami vialte sinah zalonnak kha nan phuan lai. Pathian nih hin a miphun caah thil a rak ruahmi pakhat cu kum 50nak zarh kum kum sarih lengmang in zarh sarih cu kum 49 a si. Mah kha 49 a van dih bak a kum vei kha a kum 50nak tak a si tikah cu kum 50 a tlinnak bak cu a min ah Jubilee. Jubilee sullam taktak cu luatnak, zalonternak ti kha a si ko. Mirang nih hin thil tampi hi an hrawhmi pakhat cu kum 25 Jubilee hna an nei cu mu. Kum 75 hna an nei cu mu. Silver Jubilee hei ti bantuk a min kha an duh duh Mirang nih an but cang. Cucaah cucu Laitlang ah kan i cawn riangmang i kan Khrihfabu kum 25 sinak Silver Jubilee hna an hun ti. Khatia kha an hman. Hi bantuk kha hman ding kha a si hrim hrim lo. Bible a um lomi hi kan ṭawn chom i Jubilee min kan bunhmi hi a hmaan bak lo. Bible ahcun pakhat lawng a um. Cucu kum 50nak Jubilee. Mah cuka Jubilee an tuah ahcun zeidah an tuah? A tanglei kan rel thluahmah i kan van hmuhmi cu zeidah a si? Leiba an rak ngeihmi zong kha an ngaihthiam hna. A luat luatnak si. Cun an ram an rak zuarmi zong kha ram ngeitu sinah an khirh bak ṭhan. Hatin ruat hmanh u. Khatik khan Pathian nih hin a miphun caah thil a rak timhlammi a si. Minung hi kan kau tuk. Kan kaltak ciami kan chim cang bantukin Sabbath dinnak a kan pekmi zong kha aa din duh lomi hakkauh ruangah tampi an um. Atu ah kannih Khrihfa Sabbath cu Bawipa thawhṭhan ni kha si ko. Atu thawhṭhan ni zongah atu ka umnak Halkha khuathar hna hi zarhpi ni ah Kawl pawl cu Pathian an biak lo caah an va on zong ah biak ṭha. Laimi lakphak tidawr a ongmi hi Hakha khuathar in pathum hrawng si. Ka zoh lengmang tik aw Pathian nih a rak duh lo tukmi na din hrimhrim lai ani sarinak a timi kan duh ti lo kan hak ko ru. Mu hihi thil ṭhalo ngai ngai si. Cu bantukin Jubilee kan timi kum 50nak ah cun ram na cawkmi zong na tlai kho ti lo. A ngeitu sinah a kir lai. Sal zong a ngei sinah a kir ṭhan lai. Kha bantukin Pathian nih luatnak timi kha a rak timi. A tim cemmi cu sal zong luat seh, Thil an i cawkmi inn le lo le ram zong luat seh. Luat caan timi hi a biapi tuk ah a chiah caah hi Jubilee timi hi kum 50 si. Kum 25 Jubilee um lo. 75 Jubilee zong a um hrimhrim lo. Hihi minung nih ṭawn chommi si. Kan, kan ṭawn ding a si hrim lo. Bible le hin cu kal ding si lo. Bible a ummi te hi kannih zong nih kan hman khawh si le thil ṭha si timi kan theih a herh nga ngaimi si. Cu he aa pehtlai in mah hi a kal cuahmah i zeidah kan hmuh ti ahcun a dal dih lak nawn hi ahin kan hmuhmi cu kha kum sarih ca dap khannak kan timi kha a tanglei ah khan a van kal ṭhan i hi 25 nak cu ngeihmi thil tlannak kong hna ah khan caang 23 a cungah khan a van chim i caang 35 ah khan zeidah a chim ṭhan tiah cun misifak caah thil nan coihnak kong kha a van chim ṭhan i caang 39 khan tlangtar dang a van tar ṭhan i sal kong i nawlbia ti tiang kha a van chim ṭhan i hi dal 20 le dal nga ah hin Jubilee lawng si loin kum sarih caah dam khan piak. Zeiruangah ti cun a kum sarih in an i din tikah khan kha din kum kha lo tuah lo ding a si tikah zeitin dah si lai timi kong kha minung nih khuaruahnak an nei. Ka din kum bak a kum sarihnak kha lo ka tuah lo in zeidah ka ei lai timi kong kha Pathian nih a tangah a van chimmi si la ee. A kum ruknak ah kan pei. A hlei khun in thluachuah kan pek hna lai cu. Nan i din in kum kum sarihnak i nan ei dingmi kha kan pek hna lai. Nan thinphang lo. Khakha Pathian nih a rak ṭhat ding cu. Cu ruang cun ka ti tawnmi cu atu ah hin kannih zong hi Hakha kan inn hmun hi lamkam a si. Kawl Kawl lei Kalaymyo le kalnak lamkam pi ah Lanmah ci kam ah kannih zong Pathian zaangfahnak in kan um ve. Inn kan sak hlan ah hin dawr khaan khaan li kan rak sak. Mah khakha mi nih an i hlan peng i inn kan van sak i kan van um tikah hin zeikhom man sehlaw a nu kha rian dang ṭuan ding hlei an hei ve lo tikah mah le inn te si dawrkhan man pek zong a hau lo kan ti. Kan dawrkhan a hlangtu pawl kha kha dawrkhan dang hlan ding nan theih si ahcun i chel lo nan theih lo um ko nan theih ahcun kanmah nih hman nan a duh ve cang hi ka ti. Atu hi dawr kan hmang dawr kan tuah le eidin dawr kan tuah. Facang te hna, chiti te hna, changreu a phunphun te hna, cucun Kawl nih a chuzi an timi theiti a phunphun te hna zong kha eidin a simi kha kan zuar. Khakha zarhpi ni ah hin Hakha khuathar cu ka chim cia bantukin zarhpi ni dawr awngmi kan tam tuk caah kan sinah hin an ra lengmang ko. Silo kan nih cu zarhpi ni ah zei kan zuar lo. A ong rim in kan ong. Kan ti kan chim lengmang zong hin zarhpi ni thil an va cawk tuk caah hin cawk khawh hin an ruah pek. An kan rat no. Silo kan nih cu Khrihfa kan si. Zarhpi ni thil kan zuar. Zarhpi ni ahcun kan sinah phaisa zong lut hlah seh. Cun kan neih ciami Pathian thluachuahnak phaisa zong hi thawhlawm ah kan pekmi dah ti lo zarhpi ni hrimhrim ah hin kan phaisa chuak hlah seh ti hi Pathian sinah biakamnak kan rak tuahmi a si. Cucaah cun zarhte ni ah hin zarhpi kan herhmi vialte kha kan herh dingmi kha kan cawk i innchung tu ah kan din kan ei. Zarhpi ni ah zeihmanh kan caw bal lo. A cawk hrim kan caw lo. Zarhpi ni kan chungah kan sin phaisa a lut bal fawn lo. Kan phaisa chuak bal. Zeicah Bible ka coh le pang tikah Pathian hi zumh awk a tlak nak ka hmuh chin lengmang mi cu hi atu kan ret mi kha a kum sarihnak sungah mi din ding a si tikah lo tuah lo ding a si tikah zeidah kan ei lai tiah nan ti khawh men asinain aw a kum sarihnak ca kha a kum ruknak ah khan aw double in thluachuah kan pek Pathian hi a ṭhat khawh cucaah ramcar i an vah lio ah mana tlami zong kha mu Zarhte ni ahcun double in ka tlakter lai i a thaizing Sabbath ni ca zong kha zarhte ni ah nan i ser lai ti a si. Khakha kan theihfian a hau i Pathian zumh timi hi hika zawn zongah hin Pathian i bochan timi kan cawn cu a herh tak atu hi practical bakin kan nih chung zong kan cawn. Zarhpi ni ah zei kan caw lo. Dawr an ong zong kawl pawl nan an zong ah mi dang on zong ah kan caw lo. Zarhpi ni ah lakphak ti dawr zong kan kal bal lo, kan ding bal lo. Zarhpi ni hrimhrim ah kan chaw a chuak lo. Thawhlawm kan pekmi dah ti lo. Khakha kan zulh tikah Pathian nih hin a hlei bakin thluachuah a kan pek ve ti zong hi ṭha tein ka van thei. Pathian cu zumh awk a tlak timi kha kan hmu i cun caang 20 le caang thum in caang 20 caang 34 tiang ah hin ngeimi tlanhnak kan chim cang kha ram an rak zuarmi te hna zong hi Pathian nih tlanhnak caan ṭha a pek hna i mu kha bantuk Pathian nih thil an ngeihmi kha a zungzal in an ngeih lai ti Pathian nih a duh hrimhrim lo. Ram i cawkmi inn in a cawkmi zong sal in a cawkmi zong seh a caan a chuah ahcun kha kha nan luatter lai i a ngeitu sinah kir ṭhan seh. Pathian nih a miphun hna caah khuakhannak a rak tuahmi hi a palh hrimhrim lo i a biapi taktakmi a si. Cuticun caang 35 in kan rel tikah misifak caah coihnak misifak kan coihnak zong ah hin mu hihi a kar i thil lak te hna a rak ṭhat lo ning kannih Dawn khua kong tlawmpal te Dawn khua hin i facang hi tam deuh a ngeimi nih an ngeihmi kha kum khat an ei pin ah hin a hmai kum ca zong ah hin kum hnih ca zong ah kum khat a ngeimi hi rianṭuan kho deuhmi le mei cun an ngeih caan mah kha kha an ngeihmi kha a ngei lomi hna sinah an coih i kha an coih tikah khan facang ṭin khat an coihmi kha hmai kum i an cham tikah cun ṭin hnih nan cham lai hiti bantuk a karh kha bantuk kha i dawn zong ah hin a rak um bal i asinain hiti Pathian rian ka ṭuan hnu in fakpi in mah kha kha ka chim. Hi Baibal nih a duh bak lomi si. Mi ei awk an ngei lo ruang i an coihmi kha a kum vei ah a double in ṭin khat na lak bia ṭin nih na sam lai ti cu a phung hrimhrim Baibal nih ka a duh bak lo. Cucaah cun a karh in mi thil coih timi Pathian nih a miphun hna sinah a sian bak lomi cucu philh lo dingah a biapi taktakmi hi 35 hin ka van rel ta lai. Na unau a si a fah i na sinah um ahcun na rak zohkhenh lai. Na sinah a ummi khual bangin na um na umpi lai. A sinin phaisa siseh, thilri siseh, a karh in la hlah. Sifah ruang hi sin ummi a karh in thil lak timi hi hmailei a tam deuh cun na ka sam lai timi a hmaan hrim hrim lo. A karh i phaisa i cawih hna hi mu a rak ṭhat lo ning a rak ṭhat lo ning cu Dawn khua i pastor rian ka ṭuan kum ah hin biakinn saknak ca an ti phaisa an neihmi kha Thantlang khua i sadawr a kaimi pakhat sinah an Khrihfabu phaisa kha a kar in an rak pek. Kha pastor ka ṭuan kum ah ka van theih. Ziah Bible ah phaisa kar hi a duh lo tuk mi ziah nan rak tuah ee ka ti. Oh, biakinn sak kan duh ṭung i kan biakinn saknak phaisa sem kan ngai tuk i ti chia sawsawhnak cun sadawr na rak kar ah ṭha tuk kan ti cu deh. A se a poi tuk a ka ti. I hi thil nan rak tuahmi tluk a poimi um lo ka ti. Cucu aw luklak ah Kawlram phaisa an van thih to zan i phaisa thihter tikah phaisa kar an coihmi pa kut i an chiahmi zong kha phaisa kha thi ti a karh cu van chim loin a zin zong mu ti kan Khrihfa Dawn Khrihfabu zoh u kha hi pei ka chim cu Bible nih a rak duh lo tuk mi nan tuah ca tiah ka ti. Biakinn saknak zong cu an sem ngaih tuk ruang i a karh bak in phaisa Khrihfabu phaisa Thantlang chawdawr a tuahmi si an rak timi ca a zin hmanh an Cucaah cun phaisa karh kan timi hna hi thil poi, thil ṭhalo tak tak a simi kha kan hngalh a herh i caang sawm dal sawm thum caang 39 nak in a dong tiang ah hin sal kong si. Sal kong hi cu zei khom hmanh sehlaw ka ti tonmi cu kannih kan ram atu kan chan ah hin sal kan nei ti lo i ka ti tawn i. Biakam hlun ah Pathian miphun hna nih sal kong ah an rak buai ngaingai. Le Pathian nih a sian bakmi cu miphun dang cu sal ah nan cawk khawh lai, nan ngeih khawh lai. Nanmah miphun chung hrimhrim nan unau chung sal zeitik hmanh ah nan ngei lai lo ti hika ah Pathian nih a miphun hna sinah nawlbia hi a rak pek i America hi sal sa kum saupi sal a rak ngeimi ram a si. Minak Negro pawl sal an rak zuat hna. Mah khakha America President 17nak a simi Abraham Lincoln nih minung nih a minung hawi sal i zuat hi a ṭha lo a ti. Cucaah Luatnak pek a rak timh lio ah America ram ah Civil War timi tualchung ramchung ral timi a lianngan a ngan taktakmi tualchung ral a rak thawhnak cu Abraham Lincoln nih sal pawl luatter timh a rak timhnak an si. Cucaah cu sal ngeih hi Baibal nih hin a rak onh lio caan hi a um ko nain a miphun hna sinah sal nan ngeih dingmi cu nan pawngkam miphun hna ngei u. Nanmah le nanmah sal ah i ngei hlah u ti ṭha tein a rak ti. Biakam Thar Baibal ah hin Filemon timi khi khi cauk khi sal kong he aa pehtlaimi cakuat si. Cu zong cu kan theih chih a herh i a herh chan ni nikhat cu a zoh zong kan zoh te lai cu. Kha a si ahcun dal 20 le dal ruknak ah hin kan kal lai i dal 20 le dal ruk ah hin zeidah a um tiah cun a tlang a ta Lai Bible thiang zeidah tlang a ta? Pathian nawlngaih thluachuahnak ti. Pathian nawlngaih thluachuahnak. Cu lawng cu a tar. Oh, mah lawng Dal 20 le dal ruk chungah hin tlangtar dang a um maw? Um. Pakhat um rih. Kai Cang, tha. cang 14 a cung zawn ah khan nawlngaih nawlngaih lonak theitlai tiin tar ṭhan. Oh, kha a ṭha, kha ti a tarmi kha ṭha. Hika ah hin chinchiah awk biafang pakhat cu ahcun timi hi si. Lai holh ah ahcun timi. Dal 20 le dal ruk ah hin ahcun pahnih a um i ahcun phun hnih a um tinak si cu. Ahcun phun khat cu zeidah a si tiah ka nawl nan ngaih ahcun ha Nawlngaitu cung i thluachuah a tlung laimi a van chimmi cu aa dawh tukmi a si. Caang linak te ah nawl nan ngaih ahcun a caan te ah ruah ka surter lai. Caang nga nan phurhi facang mitsur lawhnak kha nan phurhi nih a caan kha a nguh lengmang lai. Mu. Nan ral kha nan dawi hna lai. Nan tei hna lai, nan uk hna lai. Nawlngaih ahcun thluachuah. Hi ahcun biafang hi Mirang ah if ti si. Mah if Mirang nih an timi Laiholh ah ahcun kan timi hi khuazei ah dah Bible ah a hmasa bik kan hmuh ti ahcun kan cawn ciami Genesis timi dal hramthawknak dal hnih ah khan Pathian nih Adam sinah zeidah a chim? Hi chiaṭha thleidannak thingthei hi na ei hrimhrim lai lo. A van ti hnu ah a tangah na ei ahcun ahcun timi nih hin zeidah a sawh ti ahcun Pathian nih minung ah a chiahmi duhthimnak hi Pathian nih hranhram loin a tlai bal lo. A sining tak ahcun Pathian ralchanhtu khuachia zong a tlai fawn lo. Hranhram ka timi ana. Pathian nih ana in minung duhthimnak a hruai bal. Satan zong nih ana bak in minung duhthimnak kha a hruai kho ve. Minung duh thimnak hi zeitluk in dah a rak bawi timi hi biafang ahcun nih hin a chimmi si. Cucaah cun hi dal 20 le dal ruk ah hin ka nawl hi nan ngaih ahcun mu zei bantuk thluachuah vanluhnak dah nan hmuh lai timi hi ṭha tein Pathian nih bia kam hna. Cu hnu ah cun minung cungah khan za ah za in ai ṭhum cang. Nawl an ngaih tikah zeitluk thluachuah vanluhnak dah an hmuh lai. Ruah caan hmaan te ka surter lai. Nan rawl nih khan hmaikum ca nan ei dai limi kha a phak zungzal lai. A karlak ah khuaruahhar vansang in nan um lai lo. Nan ral nan tei zungzal lai. Zeitik hmanh ah ral nih nan cungah nawl an ngei lai lo. A van ti. Asinain a tanglei ah dal hlei cang hlei linak i a van chimmi kha ahcun pakhat um ṭhan tik mi zei ka nawl hi nan ngaih lo in nan buar ahcun cang hlei nga donghnak ah kei ka hi ka biakam kha nan buar ahcun nan ngaih ahcun nan ngaih lo ahcun hika ah nawl an ngaih lo an cung i a tlung laimi a chimmi lakah khan mu cang 20 le cang ruk nak te ka van rel hne. Cang 20 le cang ruknak. Cang 20 le cang ruknak. Cun nan i rinhchanmi rawl kha ka chah tikah nu pahra nih changreu rawhnak pakhat ah nan changreu cu nan rawh lai i nan changreu cu a khing thlai tein pek ṭhan nan si lai. Cun nan ei lai i nan i khimh lai. Ah. Nan rawl ka chah lai ti bak si ko. Hika ka lehmi Bible ahcun nan nunnak hram a simi nan rawl kha kaan chah piak hna lai. Nawlngaih nih cun thluachuah a pekmi cu nifatin minung nunnak nih a herhmi rawl. Khakha dong set lo in nan hmu lai. Nawl nan ngaih lo bak si ahcun mu nan nunnak hram a simi nan rawl kha ka chah lai. Cang 20 le cang kua nak van rel hmanh ṭih a nung bakmi cu nawl ngaih lo a ṭih a nung cemmi pakhat a simmi cu. Nan fapa le sa kha nan ei lai i nan fanu le sa kha nan ei lai. Manu kha rawl a chah piak hna tikah rawl ei ding an nei lo tikah an chung chuak an fa tiang an ei lai ti. Kha kha an ei taktak maw? Ei e. Samaria khuapi kha Assyria nih an dum lio ah khan nu pahnih nih nang na fa thawh law kan ei lai ti an thawh in ei i na fa thawh ve cang ne tiah a thawh duh lo i cu ruangah cun nu nih khan siangpahrang sinah complain a tuah i hi nu nih hin na fa thawh law kan ei lai ti kan ei i atu an fa thawh ve ka ti tikah duh ti lo ei awk kan nei ti lo te siangpahrang sin an chim tikah siangpahrang Ahab nih aw ka ukmi ram ah hin minung nih a chungchuak fa tiang a sa ei cang mu ti kha Ruat hmanh u. Pathian nawl ngaih cu thluachuah vanluh si. Pathian nawl ngaih lo hi chiatsernak si. Cu lakah a biapi bikmi cu nunnak he zeihmanh a ṭhen awk a ṭha lomi hi rawl si. Cucaah cun cauk ka ṭialmi zongah kal kho lomi tahnak pathum timi cauk hi atu ah ka ṭial. I a cauk ah ka chuah kho rih lo. Le phaisa tlawmpal te kaa daih lo, ka chuah rih lo i. A cauk cu ka lim cang. Cuka ah ka ṭialmi cu a nungmi paoh cu thaw chuah lai. Pakhat. A pahnihnak a nungmi paoh rawl ei lai. A pathumnak a nungmi cu a cawlcang bak lai. Nunnak he aa ṭhen kho lomi thil pathum. A nungmi thaw a chuah lai, a nungmi rawl a ei lai, a nungmi a cawl lai. Kha cauk kha tu hi ka ṭial i nunnak he zeitihmanh in ṭhen awk ṭha lomi cu rawl si. Kha rawl kha ka nawlbia nan ngaih ahcun mu donghcat loin nan buk a khat lai, nan misur thei a chuah zungzal lai. Asina ka nawl nan ngaih lo ahcun mu nan nunnak hram a simi ka chah lai i nan ei ding a si lomi nan chungchuak nan fapa le nan fanu tiang nan ei lai. Hi an rak ei. Cucaah cun Pathian nih hin a miphun hna sinah bia a kammi a taktak bak in a rak tling ko. Cucaah cun hi dal 20 le dal ruknak ah hin a dihlak in a dal an si ko. Nan ṭih bikmi nan ral nih an in uk hna lai timi hna hi mu. Ka ruah lengmang atu kan ram dinhmun hna ka ruat i aw kan ṭih bikmi minung hlan ralkap nih an kan uk ko mu. Zei ruang dah si hnga ti hna atu hi khua ka ruat ngai ai zei bai kei cu Bible lawng lawng ka khuaruahnak hram a si. Bible ka rel tikah atu dal 20 le dal ruk nak hi ka rel dih tikah ka hmuhmi cu mu ṭih a nung bikmi cu nan ral nih an in uk hna lai. Nan duh lo bikmi nan ral nih an in uk hna lai. Nawl nan ngaih lo ahcun. Timi hna hi ziah Pathian nawl kan ngaih lo ruang maw si atu i hi kan duh lo bikmi kan ral nih an kan that cuahmah an kan uk rih ko mi hna hi tiah ka ruat. Pathian sin thla ka cam zong aw Pathian zeitin dah khua na khan. Zahan cu kan ih lai te ah kan inn pawng taktak ah khua chung ah an i kap i a sau lo nain kan inn pawng bak a si ko. Kha bantuk tiangtiang kha tu cu kan dirhmun ah hin thil a um i kha zei khom man selaw dal 20 le dal ruk hi khati khan a dihlak in thil a hong si timi kha kan hmuh a herh ngaingai mi a tlaitu biafang pahnih lawng si ko. If you do, if you do not do, mu na zulh ahcun, na tuah ahcun, ka nawlbia hi na ning te na tuah ahcun thluachuah na cungah a sur lai i ka nawlbia hi na zulh lo, na tuah lo ahcun minung ah Pathian nih a chiahmi duhthimnak hi zeitluk in dah a rak biapit. Cucaah thluachuahnak hi kanmah ah a hram Pathian nih a bunh. Kanmah ah chiatserhnak zong a hram a bunh. Pathian cu thluachuah petu a si nain Pathian i chiatserhnak petu zong a si. Kanmah ah a hram Pathian nih a bunh i cun timi if na zulh ahcun, na zulh lo ahcun timi hi dal 20 le dal ruk a dihlak i kan hmuhmi si. Dal 20 le dal sarih ah hin Pathian nih a miphun hna hika tlangbawi rianṭuannak he aa pehtlai in a van chimmi cu minung tlanhnak kong a van chimmi hi a ṭha kha. Kha hi minung hi mi pakhat khat nih Pathian sinah biakamnak a neih i minung kha Pathian sinah a pek ahcun ti si kha. Minung kha Pathian sinah pekchan. Thilri silon minung kha pekchan. Asinain minung a pekchanmi kha kha minung kha zeitindah Pathian ca pekmi a si kha san a tlaih khawh lai ti ahcun tlangbawi nih khan ṭuanvo a rak lak lai i mah hihi ka pekmi a si tiah pakhat nih a rak ti le es maw khoi na pekmi minung cu ra seh ti a ra i a kum le a upat ning le a ngakchiat ning khan tlangbawi nih khan a rak zoh i cucaah hin hika kan hmuh mi cu pa kum 20 in kum 60 karlak mi a si ahcun hmunthiang sekel 50 ah a si lai, nu a si ahcun sekel 30 kha tlangbawi nih khan a man a rak khiah i kha minung Pathian sinah an pekmi kha a man kha a hal hna i tlangbawi nih. Cuticun tlangbawi sinah khan a man kha sekel 50, sekel 30 an pek. Pa si le 50, nu si le 30. Cucun ngakchia deuh si le a kum he aa tlak paoh khan tin a man kha a rak lak an rak lak i kha a man phaisa kha kha Bawipa ram caah rian a ṭuantu tlangbawi nih khan kha kha an rak hman i anmah tein kha an rak tawlrel. Kha kong kha hika a donghnak dal ah a van chim i cuticun tlangbawi tlangbawi sinak timi Leviticus cauk a donghnak ah zei nih dah a donghter tiah cun cheuhra cheukhat kong in a hung dong. Cheuhra cheukhat hi Bawipa ta a sinak kong kha fel tein kan hmuh ṭhanmi a hung si. Caang 30nak ka rel lai i ramchungmi ramchungmi cheuhra cheukhat vialte lo i a chuakmi thil zong theitlai zong Jehovah covo si i Jehovah caah a thiangmi si. Mi nih cheuhra cheukhat chungin a zei paoh hi tlan a timh ahcun cheu nga a chap lai i cheuhra cheukhat kan pekmi hi a petu nih tlan a duh ahcun a chap bak lai timi tiang kha phung a thar in a ser. Le cheuhra cheukhat cu Bawipa ram ca ta Bawipa ta si ti tikah hin naite ah khan Facebook ah hin ca ka ṭial i nawlbia timi hi kan nih Biakam Thar chan ah a dong cang. Jesuh Khrih a nawlbia dong timi kong kha Facebook a ṭial i cuka ah biahaltu pakhat nih a sia siapa cheuhra cheukhat a dong cang sia eh nawlbia dong cang sin zei ruang dah cheuhra cheukhat hi Khrihfabu nih kan hman timi kong kha a rak ka hal. Cuka ka lehnak cu cheuhra cheukhat hi nawlbia si lo ca si ka ti. Har tuk cang i a rak lehmi cu cheuhra cheukhat nawlbia a si lo tiah chimmi hi nangmah ka lo lawn ka thei i ka khuaruah har tuk. A si lo nak kong rak ka sim ṭhan ve chim e ka ti. Cheuhra cheukhat cu a hmaisa bik ah a petu cu Abraham si. Cucu Genesis dal 14 ah kan hmuh. Khakha Abraham nih cheuhra cheukhat a pek lio ah khan nawlbia timi cu a chuak rih hrim hrim lo. Kha Abraham nih cheuhra cheukhat a pek hnu kum 500 a liam hnu ceu ah pei cheuhra cheukhat cu chuak nawlbia cu chuak cu zeicah Egypt ram ah kum 430 sal an tang. Abraham kum a van tuak tikah Abraham nih a rak pek lio a tuak tikah khan a tlawm bik ah kum 500 Abraham nih cheuhra cheukhat a pek i kum 500 a liam hnu ah nawlbia a chuak hi kha. Cucaah nawlbia a chuak hlan kum 500 ah cheuhra cheukhat pek rak um cang. Cucu a petu cu zumhnak ah kan pa Abraham si. Cu cheuhra cheukhat pek hi nawlbia si lo. Tu tiang Khrihfa i kan tuahnak hi nawlbia si lo caah si. Cucaah Jesuh zong nih cheuhra cheukhat pek kha a rak ṭhohkhannak Matthai 23 ah kan hmuhnak cu zeidah a si? Cheuhra cheukhat cu nawlbia si lo. Nawlbia a chuah hlan kum 500 ah tuah cangmi a si. Cucaah zumhnak hi kan pa Abraham keneh kan zulhmi si tiah FBS in ka fianter. Mah hi tuzing ah hei kan cacawnmi kan caan a hong dong cang i nazi 8 kan phan i Leviticus a donghnak cu zeitindah a dong tiah cun zumhnak hi kan pa Israel mi nih taksa in an pa an pu bak a simi Abraham nih a rak tuahmi kha Sinai tlang cungah kum 500 a liam hnuah Pathian nih a rak fehter i nawlbia ah a fehtermi si kha hlan bia cheuhra cheukhat pek cu kum 500 a rak um cangmi kha atu hi Pathian nih a miphun sinah a van fehter ṭhan i cheuhra cheukhat vialte cu keimah ta si. Cucaah Pathian ta a simi cu Pathian sinah pek ding a si ko i Jesuh sinah ngunkhuai kan pe lai maw, tax kan pe lai maw tiah bia an hal lio ah, ah khoi nan phaisa cu ka hmuh sak ne ku tiah an van hmuh ter i aho lu aho hmanthlak dah si, aho lu dah cuang Caesar an ti. Eh, Caesar ta cu Caesar sinah pe u law Pathian ta cu Pathian sinah pe ko u a rak ti. Cucaah cheuhra cheukhat cu Pathian ta a si caah a ngeitu sinah pek. Khakha atu i Leviticus kan cawnmi a donghnak dal ah le a caang donghnak ah a van hmanmi kha a si caah kannih zong nih cheuhra cheukhat hi nawlbia a si ruangah si loin nawlbia a chuah hlan i zumhnak i kan pa Abraham keneh zulin atu zong zumhtlak tein cheuhra cheukhat hi Bawipa ram caah kan pek hi a biapi ngaingai a si. Hi kha tuzing ah kan donghnak siseh law lawmhnak tampi ka nei. Kei zong ka lawm taktak. Leviticus cauk kan cawn dih khawhmi cu sunglawi ngaingai. Cuticun ka chim cia bantuk khan Pathian hna tlak si le kip zan tu in Hebrew ka cakuat kan cawng lai i atu hi Hakha khuahlun ah crusade kan neih lio si. Nizan khan kan thok cang. Asinain crusade kan neih lio zong ah hi Bible siang Bible cawnnak hi pe ko sih ka ti. Crusade kan neih ruangah ngol kha kan siang lo i Bible cawnnak cu ka rian bak si, Pathian nih a ka pekmi rian pakhat si. Bible cawnpiak hi ka rian a si caah ka rian a simi Pathian khinhmi ka tlolh cu ka duh hrimhrim lo caah crusade zong atu hi a rauh hlan ah crusade tuahnak ah keimah zong kal ding ka si colh ko. I le kan i tong ṭhan hna lai. Zeikhom hmanhsehlaw zingka cun Pathian nih ram dih cun lawmhnak tampi ka nei i Bible a cawngtu vialte ca Pathian nih thluachuahnak a thar in in pek ko hna seh. Amen.